Чё там, jeke, bárshege assalawma áleykum. Qalaysızlar, amansızlar ma? Так, чё там, erte. Ne xabar, jeke, jaqsı jetpedińder ma? Ózinde kesh bolsa ǵoy, нормально. От души, eba, уже 28 layk, raxmet. Так, erte baslawımız kerek. Prag, bárin oynawımız kerekpiz, jeke. Ne isteymiz? Barlıǵımız barmız ba? Prag jiberemiz ba, bootcamp pa? Komandalardan, yaǵnıy klan igroklarınan TDM jiberemiz ba? Ne jiberemiz? Tezirek qızdırayıq, tezirek baslayıq. Endi kelip atqan bárshege, jigitler, assalawma áleykum. Prag degeni turnir ushın tayarlıq. Skoro turnir. Turnir qalay desek, úzilip qalıppız ǵoy. Vitya, salam. Densawlıq, beton, jeke. A tak, tayarlandım bar ǵoy, uyıqlap tayarlandım. Sizler qáleseńizler, до утра, jeke. Salamat jatıń. Vitya, endi kúnde hár kúni atı túrli eken. Jigitler, kórdińler ma? Lavinadan kelip tur ǵoy. Sadıq ǵoy bizlerge, Vitya. Vauǵa, vau, vauǵa jigitlerimiz házirgi, menimshe, kóp shıǵar. Уже kórip tursızlar ǵoy. 16 minuttıń ishinde 36, 30 layk. Qayaqtan kelip qaldı, eba? 30 layktıń ózin kútken joqpan men. Awzımızdan bir hárip shıqpay tur. Layk basıpsań ǵoy olar. Чё там, чё там, jigitler, bárine tayınbız. Mine, qara. Чё там? Sende qalay, model joq? Salamat. Má, model. Kettik pe? Ne oynayıq, jeke? У меня всё хорошо, от души. Витя. Mende densawlıq boldı. Kelip tursań, biz quwanamız. Jibereyik. Так. Usı 60 adamlıq WoW dey me? Qatıradı. Qáne, 60 adamlıq WoW oynap kóremiz. Бля, endi hár qaysısında endi karta загрузка dep otıramız da, azan menen, ya. Sonday jer. Oy, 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 qanday? Ashıp kóreyin, qáne, ashıp kóreyin. Karta загрузка dep otıramız. Так. Karta загрузка dep именно házir maǵan aytsa, но oynamaymız sonı. 1,3 megabayt eken, ya? Размер команда. Tórt komanda dep turıptı ǵoy ózi. A? Tórt komanda dep tur ǵoy mınaw. A, segiz komanda. A, tórt igrok, segiz komanda. Так. 32 igrok, ya? Чё там, kettik. Oynap kóremiz. 389 51 62. Kettik. Wow, sizlerge. Wow. ID. Assalawma áleykum, brat, qalay jaǵday? Jaqsı, Kasim, чё там? Aman ba? 389 51 62. Oynap kóreyik. Isenimli balalarımız ǵoy, ózimizdiń. 389. Eger usı jaqpay qalsa, ulıwma oynamaymız sodan keyin. Так, 20 00. Так. Jeke, kettik. Так, joqarıda детали degen jeri bar, ya. Sol jerge basıp, так. Bul jerge basıp. Mınalar. Загрузка ete berseńiz boladı, 1-2 megabayt jeri bolsa, ya. Чё там, Мисочек? Sonday emociya menen kele qoysań sen, a? Jeke, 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 давайте. Dawısım shıǵıp tur ma ózi? Basıldı. Dawısım barıp tur ǵoy. Так. Assalawma aleykum, assalam. O, bolǵanda basqasha ǵoy, jeke mınaw. Men ózim de oynap kórmegenmen ǵoy, это подарка. Qızıq boladı dep otırıppan. Sizlerge jaqsa, usınımen dawam etemiz. Jaqpasa, prag, igroklarımızdıń kóbeyip baratsa, prag srazu. Mına Navowdı qızıq degen usınıslar kelip atır, jeke. Kóp kelip atır. Sol ushın usınıp qoyıp jiberdim. Let's go, let's go. Kettik. Русский есть? Русский, birtalay bar. Budayan. Дохуя русский. Так. 189, 51, 62. Wow degeni, Erangeldiń kishkentay kirse, tezirek tawsıladı degeni, jeke. Qızıq boladı degeni. Bes raund boladı. Bes raund, bes raund ház etip oynaysızlar. Shaqırıp bereyin be balalardı? Tez, tez. Iya, pompa. Mine. Jańaǵı дохуй adam. Bizler de sonday da, Salamat, prag oynaydı kóbisi. Bizler de prag oynaydı. Barlıǵı prag oynaymız dep kelip otırǵanlar bar. Sol prag oynaǵanımız jaqsılaw shıǵar. Wowdı bilmeydi kóp adam. Вообще, wow dese, прямо отказ etip jiberedi bizlerdi. Mına qara. Karta загрузка etpegen da. Detalıydı bas, загрузка etińler, jeke. Bir wowdan úyrenińler. Bolmasa, ne qılayıq bir? Mına отказ etip jibereyin ba? Házirden. Kettik, prag, prag qılayıq. Ele hám waqıt bar, jeke. Prag qılayıq. Prag, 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 prag. Sizlerdiń jaqsı kóresiz, kóbińiz jaqsı kóredi. Wowdan jeke. Bul waqıt ketpedi ǵoy, 3-4 minut waqtımız ketti ǵoy oǵan. Pragqa kire qoyıń, вообще. 391, 86, 86. Kettik. Prag. Waqıttı jibermey, búgin kóbirek prag oynayıq, aldınǵılarǵa qaraǵanda. Birinshi match. Erangel. Adamlardıń kókesi mıyaqta ǵoy. Erangel. Házir kóresizler. 391, 86, 86. Parol. Bir. Start. 20 08. Jeke, kettik. Mınaw prag qılıp jiberdim обратно. Prag, prag, prag. Ol da отмен qılıp jiberdim, jeke. Ol da oynamaydı bul jerde, olar. Otırsın. Ne zat deydi ol dese. Hámmesin túsindirip alayıq. Bolmasa, strimnen keyin oynaw kerekpiz. Tak, tak, tak. Ket, ket, prag, jeke. Endi shaqırıp keledi ǵoy barlıǵı. Qosılamız arqalı birge. Onı alayıq. Qáte deydi. Qáte? Há, 391, 86, 86. Aytıp tur. 86, 86. Mında ǵoy, kirip otır ǵoy bári. Parol bir, jeke. Parol bir. Bunda ǵoy, kirip otır ǵoy bári. 91, 86, 86. Qalay qáte boldı? Qáte emes, отказ etip jiberdim. Jeke, jeke. Qáte emes, durıs ǵoy. Mında ǵoy barlıǵı bir de. Bizler ne zat oynayjaq edik jańaǵı? WoW oynayjaq edik. И потом ol da отмена qılıp jiberdim. Bizler kireyik, qáne, mınanday поддержка beremiz. Я то, что там? Let's go. Ninja, kir, братан. Tekst, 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 mınanday ǵoy. Mınday, mınday, mınday. Let's go. Что там, odan keyin jigitler, bizde eń arzan, eń tez, eń berekeli bizde. Смело kele berseńizler boladı. Tak, mınday, mınday bola bereyin. Tak. Boldı. Нормально. Tik, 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 tik. 17 игрок. Let's go, let's go. Dawıs kelip tur ǵoy, á? Нормально. Evet. Hesh qayǵırmay-aq qoyıń, jeke. Neshe adam bolsa hám baslaymız. Búgin erte basladıq ǵoy. Birewler jumısların bitirmey turıp hám kelip, o, baslanıptı ǵoy, házirshe layk basıp qoya bereyin dep, házir aylanıp kelemen ǵoy dep. Sóytip qollap-quwatlaǵanlarım bar. Raxmet. Basta irkilip qalatın sebebi, jeke, men barlıq jaqqa, TikTok, Instagramǵa, barlıq jaqqa strim baslandı dep xabar taslap qoyataman. Sol jaqtan kelip atqanlarım bar, tuwrı ma, jeke? Jekejanlar. Ну, нормально. Чё там, стрим tez baslamadıq pa? Na, yaq, baslamadıq ǵoy. Tez. Túsinbeysiz ba? Там, ket, ket, ket. Basa, go. Waqıt 20:08 de ǵoy. Waqıt, jege. Почти 3 minut qaldı, ya. Ket, kireyik, qáne. Sebebi barlıq ele jumısta. Ele kirip úlgergen joq. Ózim de kirip jayǵasaman. Mine ǵoy. Mine kirdim ǵoy. Mine, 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 mine. Tak. Бля, layk pa? Men sizlerden layk soramadım ǵoy, бля, jege. Laykti awzıma berasızlar ǵoy. Má, layk kerek pe dep. Sen strim ǵoy, boldı dep, á? Bilem, bilem, jege. Házir. Solay. Dawısım barıp tur ma? Awzım tınbay, kópirip sóylep atırman ǵoy. Tak, tak, tak. Bári jaqsı, á? Jazsaq men. 34 игрок, 2 minut waqıt qaldı. Tak, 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 tak. Bári jaqsı. Bizge joybar ma? Bar ǵoy, kire beriń, brat, потом. Neyse, нормальный balalar ekensizler ǵoy, ya? Aw, sógine bermeń, hár kimge itibar bere bermeń, jege, red. Нормальный balalarsızlar ǵoy, negizi, ya? Ózbek, qaraqalpaq, ózbek, qaraqalpaq bolasızlar, brat. Ne keregi bar ol zattıń? Men qashan ayıraman, sonday qılıp sizler hám otvet qaytarıp erekseńizler, men de izińizge túsem. Bolmaydı, ya, jege, zat, sol ushın. Oyınǵa tóre bereyik, red. Sizler Ózbekstannan kelip, sıylaw atpan ǵoy. Shaqırıń qáne ózbeklerdi qayta. Oyında qırılayıq, oyında erekseyik. Baslanbay atırıp erekseńizler. Red. Oyında kórseteyik, oyında. Bılayınsha dos bolıp júre bereyik, á? Jaqsı boldı. Aǵa-ini bolıp júre bereyik mına jaqta. Ну, oyın esabında qırılsańızlar boladı. И atısayıq, давайте deseńizler, atısatın komandalar hám kóp. Let's go, let's go, jege, давайте. 43 waqıt boldı. Boldıq pa kirip? Mine, bári kirip boldı. Faza. Birew. Muǵallim bolıw zárúr eken, ya? Muǵallim bolayın ba? 41. 43. Хотя 50 bolsın, jege. 44. Bá, biziń Qarekeń постоянно keshigip keledi ǵoy. 42. Ha, men layk sanap júrippen ǵoy. 46 mıyaqta igrok. Kettik, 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 jege. 46 igrok. Хотя 50 bolsa, bizler start beremiz. Но birinshi matchqa, matchqa, matchqa. Birinshi shıǵıp ketti. Házirde dep, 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 поддержка kerek balalarǵa. Kiriń, kiriń. Bizlerdiń balalar 9-ǵa úyrenip qalǵan ǵoy. Strim 7-de baslanıp ketetin qayaqtan bilsin. Так. 53 igrok. Хотя 60 bolsın ba? 60 boladı, easy boladı. 54 igrok. Но. Kir, kir, kir. Tez. Sóytip qarasıp, arqasınan qarasıp, tura ǵoy dep shaqırıp alatın strimer qayaqta bar, á? Men ǵoy solar. Jege, от души layklardan gúmbirletip jibereyik, qáne, 42 layk bolıptı. Sonı 50 qılıp taslayıq. Al, bizler itibardıń barlıǵı oyınǵa qaratamız. Biziń jegejanlar ózi layklardı basıp taslaydı. Men bilemen. Давайте, давайте. 55. Kettik pa onda? Goma, jege, chatta izlep baslay beremiz ba? Baslap, baslap taslayıq, qáne. 1-2 minut ne beremen, suw iship qaytaman, suw iship qaytqannan keyin сразу baslap jiberemen al onda, jege. Soǵan aralıq 57. Soǵan deyin joq, 70 igrok boladı. Má, ayttım ǵoy, sonday. Birew keshigip qaldı dedim-aw ózi. Так, jege. Но, men keldim. Уже ID taslap kirip bolmayaptı. Ma, sizlerge ID taslap beremen. Prag birinshi match, Erangel, 391 86 86. И sizlerge fishka, jigitler. Barlıq jaqta qarap, strimde qarap júrgen bolsańızlar, ID parol joqarıda kórinedi. Parol постоянно bir boladı, jeke. Parol qáte emes, 73 júgirip qayaqtan kirdi dep otırsızlar. Bizde CS kirip bolsa boldı. CS kirip boldı. Strim jaqtırmay qaraymız. Но, birinshi matchqa bizler de baslap jiberimiz kerekpiz. Waqıt. Kesh basladım, jeke. Sizler kirip bolsın dep sizlerge qarasıp, ya? Al, endi baslawımız kerekpiz. Let's go. Bárshege áwmet, sulıw oyın kútemiz, ya, sizlerden de. Но, mıyaqtan bir-eki balaǵa поддержка beremen. Jeke, usıdan keyin ulıwma поддержка beremen. Sebebi kirip úlgermeysizler ulıwma. Друзья qabıllayman. Mıyaqtan da qabıllayman. Так, isko mıyaqqa taslapsıń sen, e? Так. Bizde bılay. Al, oyın baslandı. Kesh baslaǵanım ushın bársheńizden keshirim sorayman. Bársheńizge qarastım. Kettik al. 75 igrok penen birinshi match. Saat 8den 15. Aseke maǵan 15 desek te anıǵıraq boladı, ya. Бля, до утра jibere alamız ba eken, ya? Qoldan kele ma? Qalıp qalatın shıǵar ma? Mikrofon, RTX Voice. No, bári jaqsı. Uuu, samolyot kimdiki? Oǵan deyin ja. Молодец. Bárshege áwmet. Krak. No. Tak, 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 tak. Tak. Свет, не того? Свет? Mende jaqsı shıǵar, ya? Mende jaqsı, jeke. Sizlerdi bilmeymen. Mende bári jaqsı. Mına shep jaqta komandalar avatarkası ózgerip tur ma? Siziń ashıq joq jerde siziń avatarkańız da bolıwı múmkin edi. Áy, чё там, qaysı komanda joq? Bizler usı jerdemiz ǵoy deseńizler. Boldı. Сразу ana jerge. Taza avatarkalar ózgerip tur ǵoy. Это любимый команда degeni ǵoy. Сразу qosıladı sizlerge. 24 komanda, 70 игрок. Al. Fight. Fight, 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 fight. 75 igroktıń ózinen de нормальный oyın shıǵadı. Ámiwdárya komandası. Bizlerdiń любимый komanda. Úlgerdi. Sizlerge sonı aytıp kórsem. AT komandası, AT, это Ámiwdárya, Jege Dragon, General, SUWF, Psix ta. Mine, atlarıńız ne, jege? Qıp-qıyın qılıp qoya berseler. Kamron, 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 Kamron. Bul jerde Red. Atı. 103 komandası da bar. 103 komanda. Úsh komanda bar, da? Tak. Kórip tursızlar ǵoy. Kamron. Niyaz. General. No. Kamron, давай, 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 давай. Qolda дробовик. Oy, Kamronnan túsedik. Degen menen, at General da eń jaqsı igroklarımızdıń biri bolıp úlgerdi. AT komandası igroklar. Psiya. Kamron, 15-komanda ústinen jeńiske eristi. Давай, давай, давай dep tur ǵoy. 15-komanda, 103. No, давай. Keyingi fight. Red igroklar menen birge. 15-komanda KR hám de Red. Red jatıptı, Red. Kórseńizler boladı. Уже kapitan. Tamam. Keldi, kapitan. Knyaz da keldi, komandalası. Давай, давай. Let's go. 3-ke 2. Kapitan ashıqsha oynap, ózine obal. Óz obalı ózine. Nok, Knyaz hám de Tornado qarap turmasa kerek. 2-2, kúshler teń. Úsh komandanıń basqa oyınshıları bar. 103 KG. Tosya. Tosya. Tornado. Kamron nok. Jańa ǵana bizlerge jaqsı oyın kórsetken Kamron nok bolıp qaldı. No. Úshinshi komanda óz komandalası nok bolǵan jerinen turǵızıp alıp, o da успеть etti. Bul jerdegi máseleni Tornado ózi sheship tasladı. Al, 25, Rami. Qayda barasız? Ya, ótip baratqan mashinada iyisinen sezdi ǵoy. 33, dawısınan sezbese de. Há, búgin men tilge batıp alǵanman ǵoy, ya. Rom bar, túyip qalıp jiberme, срочно kerek boladı. Baydılar, túyip qaldırıp atsın, mine. Sol ǵoy. Давай, давай. Ha, пока, пока. Salam, salam. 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 103. Так, bizge qayaqta fayt boladı? Уже 41 igrok qaptı, 18 komandadan. Починки. Понятно, сектор 4. Бека. Бека, бека. Shexiyata. Так. Я то, я то. Вот он. Бэха. Má. Mınanday mashina menen shıǵadı dep kim oylaǵan, á? Qaraqalpaqsha. Tak, biz tekserip atırmız, qayaqlarda fayt boladı. Tutam, jigitler, kimdi kórsetemiz? Qaysı komandanıń faytları bar? Qaysı komanda qızıq sizlerge? Tak. Yo'q. Что там? Давай, давай. Yo'q. Ghost. Это tema. Panterstıń qalay háreketlenip atırǵanın kórip atırsızlar. Ghost, jáne de bir qansha komanda igroklarımız toqnasıwı múmkin bir-biri menen. Hero, Killer. Что там, jige, от dushinan. Fire, DH, давайте. Etpe, barmısań? Barman, aqır, jalınmasar, kórinbeysar, aqır, ózińiz. E, bir arqayın bir kep qollap ketiw kerek qoy. Toǵız. 50-layktı kim basıp eken, á? Kim basıp eken? Oy, mıyaqta fayt bolıp atır, e. Úlkenlew kadrın alıp beremiz. Ghost! Oy! 23-komanda. Dad. Kimlerdi minus qılıp tasladı mınaw? Keldi, Celza, Team of Hunters. Má, endi qızıq boladı. Endi qızıq boladı. TH sorap atqan. Házir ǵana YouTube'ta Ilham soraǵan TH, Team of Hunters ózimizdiki. Fire. Fire'dıń da oyının kóremiz, biraq Fire házir kórip baratqan barısımızda Fire klanı kózge ilmedi. No. Team of Hunters, Killer, Nok. 20-komanda bul. Ol jaqta Graf, это Nukus Family. Bul jaqtan Paniak, Paniak pa? Paniak pa? Qalay? Tak. Чё там, чё там, чё там? Graf. Minus Graf. Paniak. Jalǵız. Oy, birge eki, oy, Tiyamo Panterske qarsı óytip oynamaq qoy. Ne isteyin dep ediń, ne isteyin dep ediń? Хорошо. Tak, jáne de qaysı komandadan fight kóremiz? Lil Art, Brat, no, Brat komandası, ya? Tak, Niyaz. Jáne de. Yes, Harok. Чё там? Úyde jena soǵan ǵoy. Mashinanıń barın ayt. Tak, Knyaz. Yolar. Oy, no, Knyaz. Endi. Willard. Jaqın baradı Knyaz. No, 11-komanda bir nok bar. Ave Insane basıp barıwda. Insane. No. Уже minus. 16-komanda. Usı jerde oyın toqtattı. 16-komandadan jeńis. No. Tak, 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 tak. Tak, kórip turǵanıńızday, barlıq komandada ara qashıqlıq bar. Hámme de óz poziciyasına iyelep aldı. Degen menen, Tiyamo Panthers fight qılıwdan sharshamaytın sıyaqlı. Kúndegi júrdi. Toqtawsız júris. Fight qılıwdan háreket. TH 769. Assalam. Búgin erte alǵan ba? E, búgin erte taslap ketken jege. Saat neshe? E, 8:30 eken ǵoy ele. Má. Men 9da baslayman dep atır edim ǵoy. Má, birinshi match 9dan dep atır, biraq 8:32 saat. Ещё strimge до утра dep jazıp jibergenmen ǵoy. Má. Insane. Чё там? Endi. Ha, fight, elesi fight. Red. Death Hero. Tiyamo Panthers penen fight. Oy. Oy. Mafiya. Minus. TH. TH edi. Bul júrip taslaǵan. Júre beredi. Úshewi nok bolıp qalǵanda sógetin edi, úshewi aylandırıp qoyıp. 9ǵa deyin ba? Layk basamız, aǵalar. Layk baspasańız. Qorqıtayın ba, óshirip taslayın ba? Arqayın oynayıq, jeke. Layk ózińiz bilip basa beresizler ǵoy. Men oyınǵa qarayın. Tak, ketsin be. Bas. Red kapitan, это Ózbekstan. Kórip tursızlar, jege. Makaka, Toqalaq, Insane, Lillard, это Tiyamo Panthers eki jaqtan qısıwǵa háreket. No. Insane. Degen menen 69 podarka bolayın dep turıptı. Tiyamo Panthers igrokı. Oynamańlar, jege. Tiyamo Pantherstiń hár bir igrokı altın. Óz ornına iye. Bir sulıw oyınlar kórip qalamız degen úmittemen 69-nan. Tiyamo Panthers igrokları batıp kiriwde. TH. Tiyamo Panthers. Seyazda bot kishkene kamerada kórinip atqan Toqalaq. Oy! Eyva. Seyaza. Lillard. Rossiya. Óz oyının kórsetiwge boladı. Young Panthers игрок Siazadan granata. Oy. Но, 3-ke 3 desek te boladı, sebebi bir nok bar уже Young Panthers igroklarında. Turǵızıp ala ma? Turǵızıp ala aldı. Ne, turǵızıp ala aldı, aptechka urdı. Но, basım Young Panthers igroklarında. Sistema, это Young Panthers igroklar óz ústinde islewde. Mafiyadan nok, Snaynan nok, eki nok, Insane jalǵız. Insane. Так. Nokits. Oy. Aqırǵı úmit Mafiyadan úsh igrok. Oy, jáne bir igrok bar. Kim bul? 69. Aqırǵı igroklar barlıǵında. Insane bolsa janı az. 69. No, DPS quralı menen jaqsı oyın kórsetiwde Insane. No, 69. Aptechka urıp úlgerdi. Birge bir. Kóremiz oyın sheshiwi. DPS. Uqlap atırıptı, sezinip. No. Turǵıza almaydı komandasların. Oy, Insane paydasın sheshildi. No. Minus full squad, Insane tárepinen. Ya. Молодец. Так. Keyingi faytlardı kóremiz. Sulıw oyın kórsetken ushın barshańızǵa raxmet. No. Ilham. Kórset, neni kórset deydi? Qızıq live. Так. Next Ilham. Keli. Sizlerge kelgenin kórseteyin sol. 2008 sila. 2008-ler sındırıw bendesine emes. Так. Mına jerge qoy, mına jerge. Sila. Sila. Kóremiz. Má, sonı sila ma deydi. Birge tórt. S12 qural jaraǵı menen. Qoydı. Minus. Tórtinshi komanda. DS igrokları menen minusqa shıǵarıldı. Next Ilham. Sabır, Quwan, Fayzulla. Rakuzem. Rakuzem. Уже killlar sanı neshe bolıp ketken jeke? 15 kill. Má. Так. 103. 103 igrok ne islep atırǵanın kórseńiz boladı, kishkene kameradan. Так, DBS penen oynap. Bilemen deymen. A, basın sen. Da. Sóytip ballap otırman, jeke ózimizdiń igroklar barlıǵı. Так. Layklar sanı 100 qılıp taslasańızlar, вообще jigitler quwanıp qalaman ǵoy. Eldar Akupbaev. Kishi. Что там, jeke? Но, aktiv bolsaq, reyd hám qılamız. Любой strimerge. Любойnı. Любойnı chatına alıp qoyamız. Qaraqalpaqstan dep. 15 kill. No. Úsh komanda bizde. 103. No, birinshi nok. E, kútken joqpız ǵoy. Ekinshi nok. Má. Há, killerdi urlap atıptı. Al killińdi tez. 103 kill igroklardan. Уже eki komanda, tórt igrok, birge úsh jáne qalıwda. Kútsek boladı eken. Kútiwge arzıytın komanda. Minus. Da, kórip tursız ǵoy, qashıp úlgermedi. Fazılbek, Shımbay, Sháryar, igroklarımız top oynalıwın kim kútedi? Assalawma aleykum, wa aleykum assalam. Barshege assalawma aleykum. Jege, endigi atqan qollap turamız. Sizdiń kómek jashań, raxmet. Fazılbek, Shımbay, Sháryar. Tórt kill. Raxmet, Fazılbek, Shımbay, Sháryar. Zor. Kamran Dosov 103, altı kill. 103 вообще ayırıp jiberdim. Fayzulla, Bakuzem, Ilham, Saparbay, Quwan. Bular da вообще oyınnıń iytin kóterdi, olar da 15 kill, ya? Jaqsı. Lil Art, Makaka, Insane, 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 raxmet, toǵız kill. Так, 13 kill, ya, вообще. DS igrokları kill joq. Neo Panterskiyden raxmet. Tórtke sol oyın kórsetti, altınshı orında toǵız kill. Ghost, Dead, úsh kill. Neo Pantersten keyingi oyında ózine tikleniwin kútip qalamız. Eki kill, DS Hero, Z, Upking nol, Rayne, Sherfiato, Batu, Sayt tórt kill, Qaraqalpaq Knyaz nol, Fire, Kaptan, Simple, Strach, William. No, sizlerdiń sorap atqan komandası mında, jigitler, bir kill, Fire komandası. Erterek tuwılıp ketken eken, á? Siz soraǵan waqıtta ótip ketken, biraq tawılmay qaldıq ǵoy. Panek, Barbi, Ajaǵa. Segiz kill, Panekten. Чё за, ey? Segiz kill. Graf, Killer, Nukus, Arabskiy, Aus, Beka, bir kill. Pablo, Gurlan, Islam ake, Islam bra, Gurlan deydi. Xorezmnen de oynap bolsın ózleri. Nol kill. Sektor nol, Sektor 4X nol, Maninja, Baton, Batu, Egas nol, Atı, Drakon, Psix, General nol, Next, Miron, Abat, Troll bir kill, Qaraqalpaq, Kitty, Islam eki kill, Ruslan, Isko, Supreme, Madam nol, Saman, Pencil, Zero nol, Manaq nol, Shıǵazbek, Shımbay, Sháryar tórt kill, top один solar. Go, ekinshi karta, jege, házir baslanadı. Ava Insane. Eń kóp kill qılǵan igrok Insane. Házirgi matchta, Mafiya bolsa eń jaqsı igrok. Bul jańa Panteris penen birge oynaǵan igrok. No, kórdińler, qansha reakciya shoular kórsetken eken. Shımbay eń aqırı kill iyesi. Komanda ushın top aynalıp berdi. Чё там, jege, давайте, sizlerge azǵana ózińizdiń qolıńızdan keletin zat, umıtıp ketkenlerińiz bar ishińizde, bilemen. Давайте, házirden baslap layklar sanı basta kóp bolsa, júdá jaqsı boladı. Но sizlerden layklar soramawǵa háreket etemen. Endi sizlerge esletip qoyǵanım, jigitler, ózimizdiń oynamız, shet eldegiler hám kórsin, shettegiler hám. Хотя Ózbekstannan kelse hám bizlerge jetedi ǵoy. Durma. И так ta kórip atsa, jigitler. Даже kettey rekke shıǵıp ketsek, qaraqalpaqlar joq bolıp ketip atırıptı. Rekke shıqpasın dep te emes pa? Давайте, jege. Layklar sanı какой-то bir 70-ke jetkizsek, jetedi, jege. 70-ke jetkizsek, jetedi. 59 ǵoy. Bilesizler ǵoy, qaytıp kóbeytiw kerek eken. Но sizlerge сразу keyingi matchtı ashıp beremen. Búgin до конца oynaymız. 59. Bir jaǵınan esap-sanaq. Boldı, boldı, tamam. Tamam. Sizlerge mına akkauntqa taslań, ya? Mine, jege. 62, 70 qılsaq boldı, jege. От души. 70 easy ǵoy sizlerge. 62 layk. Toǵız ele bolǵan joq, bir match tawıstıq. Сразу tawısılıp qaladı, bilesizler ǵoy. 62 ma? 70-te сразу sóylemey, сразу matchtı ashıp jiberemen. Growing pack, growing pack. Kórsetik. Nege onday? Nege? Mınaw, jigitler, mına kristal 30 mıń som bizde. Mına skovorodkanı alıp bereyin be, jege? Sorry. Jege, 68. Má, raxmet, jege. 69. Layk dese, awzıma urasızlar ǵoy, ya. Raxmet, raxmet, 70. Má, jigitler, sizler sıylaǵan artıq sóylemeymen. Что там, что там, dep, a? Má, kettik. Taǵı Erangel ma, Miramar ma? Jege. Erangel, Miramar. Qoydıq. Go, basa. Norik, что там? Erangel, Miramar, Erangel, Miramar. VCF Snake. O, VCF Snake, keshe sen druzyadan shaqırıp júrmen. Barsań ǵoy druzyadan. Erangel, Miramar. Что там, tayın turman, kórip tursızlar ǵoy. Erangel, Miramar, Erangel, Miramar, jege. Miramar qılıp kóreyin ba? Erangel da. Erangel oynaymız ǵoy, a? Usıdan keyin Miramar qılıp kóremen, á, jege. Tayın otırayıq. Miramar boladı. Keyin karta Miramar dep jazıp qoyayınshı ana jerge. Be, bárisi Erangel ǵoy, bilemen ǵoy. Boldı, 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 bilem, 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 jege. 420 04 56. Kettik, biraq, ekinshi match. Давайте aktivti kóteremiz и сразу призовой. Tilim sheship ketti. Erangel. ID. Biraq Erangel. Erangel 420 04 56. 420 04 56. Parol. Bir, start. Neshe? Ya, 20. 59. Kettik, jiger. От души, ема, 76 layk. Raxmet. Men 70 demen bir. Men aqırǵı gezleri sózimde turatın bolǵanman ǵoy, a? Ket, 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 ket. Так, ana jaqqa waqıttı qoyayın. Так, Sigma. Mınday, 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 mınday. Let's go, let's go. Уже 12 игрок. Waqıtqa qaramań, jege. Tezirek tolıp qalsa, tezirek baslay beremiz. Tak, tak, tak. Jigitler, oyında ne qılmaymız, ya? Sóginbey, qırılmay, tek oyınımızdı oynap shıǵayıq. Oyınnan shıǵıp ketkennen keyin umıtıp keteyik. Ya? Emociya berip, hár zattı ayta bermeyik odan keyin. Bul oyında aytılǵan zat dep, ya? Ya. Qattı emociya berilip bir zatlar aytıp qoysaq, keshirim soraymız, ya, bir-birimizden. Sotan, bolmaydı ol zat. Ózimiz benen ózimiz qırılıp qoy házir. Erteń kim kepil dep qoyadı. Давайте, ket, ket, ket. Raxmet, raxmet. Ereke, чё там? Kóp jaqın, чё там? Ket. Waqıt уже, má, saǵan 27 игрок pa? Men kútken joqpan ǵoy. Tak. Let's go, let's go. Призовой ele qoyılǵan joq deydi. Men hayran qalıp atırman. Mensiz qalay stream atır? Ya, ayttım ǵoy, sensiz bolmaydı stream. Kesh, ne istep júrseń sen? Seni izlep otırıppız ǵoy bizler mına jaqta. Qashan keledi eken dep. Давайте saǵan shtraf. Yaqshı, qolınan keledi ǵoy, bes layk jetedi, yaqshı. 50 layk desem ǵoy, shıǵıp ketersiń. Má, Extraction bratan shaqırayın. Kele ǵoy, bratan. Keldim dep qoy. Let's go. Shıǵıp atırman, shıǵıp atırman, ket. Связь baslap qoymadım ba, strim? E, baslay qoysay. Связь. Ya, shaqırıp júrse, házir kirem. 78. Ha, 78-ma? Bile. Neshinshi jıl bolıp, layktıń nomerin de bilesizler, ya? Ha. Уже 44. Joq, tam, связь kir. Sen joqsań ǵoy mınanıń ishinde. Nokautqa taslap qoyıptı. Izzet. Let's go. E, jige, klanǵa hám запрос taslap qoya berińler. Endi уже sezon kiyatır ǵoy, tórt kúnnen ba, bes kúnnen. Прям birinshi júzlikte turamız ǵoy, birinshi orın demey-aq qoyayın, mirovoyda. Júzlikte turamız. Tınbay basıp kiyatqanlar, qur oynap, qur oynaǵanıńızdıń ózi jetedi. Solardıń ishinen eń jaqsı igroklardı alıp, basqa jaqtaǵı turnirlerge, jigitler, slot áperemen. Slot áperiw easy. Ózimizde hám oynaysızlar, basqa jaqta hám oynaysızlar, qattı kúsheyip baratqan bolsańızlar, tınbay slot áperemen. Há, tam qoyshı endi, Ilham. Ózińdiki ma anaw? Ózińdiki ma? Ózińdiki ma, Ilham? Так. Shaqırıp júrse házir. Qayaqtan shaqıramız, sen qatırasań. Bizlerdiki aq bolıw kerek. Ket, ket, jege. Sen pisligin haram qazaqlar biledi, сука. Ey, apań pisligin qaraqalpaǵıńa da qotaǵın. Á, bolmaydı mınaw, áy. Ne zat mınaw, ne zat mınaw? Let's go, jege. Так, bılay поддержка berip qalıq ǵoy. 5 minut 29, mınaw. Уже 69 jegen, tezirek kireyik. Tez strim baslasa. Oǵan bar, Mehmet, raxmet. Edi, qanday? Dáw, durıs, taba almay atırman. Á, ID mında, jege. Men IDdi qadamadım ba? Joq. Qadap qoyıppan ǵoy. Bári jaqqa qadap qoyıppan ǵoy. Ну, нормально. Baslamay tur. Давай, давай. Lox, baslamay turman. Á, ID mınaw meniki, jege. 77, 78 игрок. Shortan. Miramar, Miramar, usıdan keyin oynayıqshı, jeke. Ózgerteyikshi kishkentay bir zatlar. Bir jalǵap ketesizler bar ǵoy. Qaraqalpaqshalar. Bunday. Qabıl aldım ba? Qarap kórińler. Klanǵa shaqırsańızlar, обязательно usı jerde Azmataydıń ishinde turasızlar, ya? Let's go. Men basqa akkaunttan shaqırıp atırman ǵoy seni. Qatırasızlar. Ya, lobbiga shıqqan ol basqa akkaunt, jeke. Alasızlar ma? Qızıǵıp tursızlar ma? Mınaw satılatın akkaunt pa? 84 игрок. 84! No, klanlarıńızdı birdey qılıp komanda bolıp alıńlar, jeke. И skoro turnir bolǵan gezde ID tolımın qıynalıp qalasızlar. IDlarıńız bar gezde ózgertip, ózgertip alıńlar. Mine, VCF, AT, 95 degen komanda uqsap, ya. TH bar, VIP bar, Fire bar, Ena, Kent, Kenji, tayın turıptı, kórdińler ma? Dos bar, TH, да, всё, tayın. Des, tayın. Night. Night ta tayın. Сразу biledi Night oynamasa. Enix, VCF. Boldı, boldı. 84. 100 layk bolıp ketse, ya. Jigitler, 100di qılıp jibereyik, tamam, layklardı. Yoq, tamam. Qashan kóreyik? Kóreyik pa? Skoro. Sizler kire almaysızlar ǵoy, jigit. Praktı ózine zorǵa kirip alasızlar. Men ózim zorǵa strim baslap atırman. Baǵana anday ne bar, ayta almay atırman. Tak. 92. Al, bizde 59. Normal bolsa, klastaǵılardı shaqırıń. Bolsın. A, boldı, boldı. Klanǵa da, prakqa da keminde 200 slot alıp aladı ǵoy bizdiki. Da, srazu aladı jeke. Bizde de 9dan burın baslap jiberdik ǵoy, уже ekinshi prak baslap jiberdik. Mine. Mına dep shaqırmay atpan ǵoy, qayta. 93. Jeke, jeke, aǵza bolıp qoyayıq kanalǵa. Qızıl bolsa, sen bir basıp aǵartıp qoyasızlar ǵoy. Sol gezde bári jaqsı eken. Jeke, starting boldı, baslayjaqpız. Keminde boldı, boldı, jeke. Ereke, mına jaqqa kirip, jigitler, mına jaqqa kirip, bir-bir layktan basıp jibereyikshi. Mınaw kishkentay short video ǵoy, biz. Erteń treyler ma, basqa bir basqa zatlar islep qoyaman. Kirgende srazu kórinetin qılıp, sol gezde reydke shıǵamız. Mına házir kishkentay. Bunday qılıp tórtew kúnde islenip barılsa, zor boladı. Zor boladı edi. Уже waqıt boldı. Bir-bir layktan basıp qoyayıq mına jaqqa. Qáne, mine bir. Jańadan kishireyip ketken. Bastım onda. Boldı, boldı. 86 layk bar mına jaqta. 98! Mına. Jaqsı. 98. Yaza, Ereke, Yanabo. Так, kettik. Ereke shaqırdım ǵoy. Klanǵa hám запрос taslap qoyıń, jeke. Сразу qabıllap jiberemen klanǵa. Boldı. 86 ma? Kettik. Match baslandı. 1 minut kesh basladım, ya. Qarekeńiz ǵoy. Áwmet al, jeke bárshege. Tak. Задержка 17. Hesh qanday ma? Hesh qanday ma? 17 sekund emes. Всё, всё. Каракалпаки, Каракалпаки degen jerdi kórgińiz kelip tur ma, jeke? Mine, barlıǵı. Mında, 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 mında. Mında. Bárshege áwmet. Bárshege áwmet. Tak. Mınanday ǵoy. Ну да, biziń internet слабый eken. Sonday shıǵar. Чё там? Чё там? Чё там? Assalawma áleykum, brat. Sharyar, Táńirbergen. Wa áleykum assalam. Bárshege assalawma áleykum. Bratan, Sharyar. Ne, keshirttiń ǵoy sen? Mınanday ǵoy. Tık, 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 tık. Tık, tık, tık. Tık, tık, tık. Чё там, чё там? Пазбek penen Shımbay. Set quwıp ketti, menen shıǵıp ketti deydi. Pazbek penen Shımbay soǵıp atqan shıǵar. Soǵıp atqan shıǵar degen qalay kettik? Pazbek sen ba? Ну, нормально. Monax. Mına qayaqqa baratır Monax? Parashyut ashılıp ketti ma? Parashyut ashılıp ketti, ya? Á, oń basım. Layk baspaǵansızlar ǵoy sizler. Assalawma áleykum, Murat, чё там? PUBG, чё там? Keldiń be? Á, selam, keshe tezin júresiz. Adamlar lutlap júr, bular qańǵırıp. Túse almay. Jigitler, kórdińler ǵoy, usınday layk basıp, bári bir kúshli komment jazıp, «Чё там, jege», dep, barmız ǵoy dep. Jazıp ketpeseńizler, usınday parashutsız ashılıp ketedi. Zorǵa tústi ǵoy bir waqıtları. Adamlardıń qolları уже úshlik bronya, úshlik kaska. Kózdiń aldısı menen bar ǵoy. Ayaqtıń úyleriniń toyların kórseteyin. Qızlardıń oyının kórseteyin ba, jege? 555. Tıń, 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 уже tóbelesip atır olar уже. Taslasıp atır. Resh minus. Eba, minus qaldı. Ya, Panthers. TH. Cezar. Ashıwı kelip atqan shıǵar aldınǵı oyınnan keyin. Ekinshi karta. Ekinshi karta, awa. Oy! 555 qanday igrok mınaw, ey? Killshot UMP men. Mına, Ilham сразу. Уже Cezar minus. Bolmay qaldı. Ilham ǵana qaradı tek. Bir ózi qaldı Ilham. Bárin Insane. Jáne Insane menen gezlesiwde eken. Team of Panthers. Ne Insane 555. Insanlar. Bul jaqta barlıǵı. Mına turǵızıp ala aladı. Oy, úsh nok bar edi, bir emes. Team of Panthers hám de Insane. 10-shı komanda. Endi 10-shı. Tentek, Team of Panthers. Tak, jáne de bul jaqta basqa komanda kórinip turıptı. Ento, hám de Kargo Paksal. Bul jerde kóriniske boladı, 9-shı komanda, 17-shi komanda, 19-shı hám de 10-shı. Úsh komanda. 555. Insane, Insane knock. Ya, Insane joqarıda. Jalasıwda. Cezar. Insane. A, уже Ilham bul jaqqa ótip ketken, poziciya ózgertiwde. Bir nok 10-shı komandadan jáne bir márte. Insane. Eki nok. Insaneniń barlıǵı nok. Team of Panthers. Basım, basım. Basım qılıwda. Уже juwap aldınǵı oyın ushın. No minus. Panterlerden. Уже juwap qabıllap aldı. Aldınǵı oyın ushın. Panterler. Óziniń klanına qarsı jáne de Pochinkide oyın kórsetedi. Уже kambek penen baslap berdi. Panterler. Aldınǵı oyında bular óz-ara gezlesken komandalar edi. No. Qayta-qayta, na qayta dep. Bizler Sevenide kórsemiz. 95 region. Kajime, Jazlı, King, Barbi. Neshe taslar aqır? Janlımızlar? Janlı, janlı oyın kórseteyik, 95 region. No. Neshe teńdesler aqır, ey. Ne bar edi, ne bar edi? Yato. Ol da ózi patron joq ta je. Da. Tórt evrokqa jetetin patron joq degen menen. Boldı, dravayik bar. Eki oqla. Uron jaman. Yato, Yato. 95 region. Evropaǵa qarsı уже tiklenip alǵan komanda. Yarım tiklenip alsa hám. Ey, что там, jege, ish pisip ketti ǵoy, sóylep otırayıq. Ena kako, Evil Util. SMS region qaytqan endi. Yatodan ayırılıp qaldıq. 20 komanda, 64 игрок. Kako. Keyin. Что там, oqıwǵa barıp atqanlar, kelip atqanlar úyrenip salıppız ba? Qalay eken oqıw? Kettik, kettik. Ay, jaqsı, sol azanda mektep. Так, bizler de sol etip taslappız ǵoy, sizlerge jaqsı bolsın dep. Так. 18 komanda, 57 игрок. Azaytayıq, qáne. Игрокlarımız ortaǵa irkip salamız házir. Wa, ólip atır. Nursayıt. Jigitler, mına jaqta hám bar eken fayt. Kardinal? Kardinalda mashina joq. Пешком. Минус, что за? Эзо, Бека, Снайк. E, sizler minus bolıp ne istep júrsiz? Да. Так. Bu jaqta hám fayt bolıp atırıptı. Mayda-mayda fayt bolıp atırıptı. Barlıǵın da alıp berip háreket etemiz. Bratan. Ne isteyjaqsıń? Bek Sultan, Ájal, Vizarova. Что там, ózbek pa? Mında baqlap turǵan komanda igrokları. Má, Bek Sultan, Jeniń iyti. Kórip turǵan bolsańız kerek, Jerjipulda fayt. Ближний Казахстан, где? Konteynerda. Fayttıń iyti. Aw. Tura almayman. Bek Sultan da komandalaslarına jetip kelip atırıptı. Degen menen bayqap atqan joq. O, G Azeke. Ha? Zona óz tásirin bildirip atırıptı. Algebra menen English. Algebra menen English degen qalay ketti? Sabi. Что там, e? Hámme jaqta anday gúldirmama ne qılıp atpa? Jawın jawın dep atpa, jege. Toqtamaytın jawın ǵoy, asli, ne jawmaydı, ya qoymaydı. Bek Sultan, давай, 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 давай. Удар, найт. Sel. A? Удар. Найт. Sel. Kiyimniń razmerin dep qoyıp alǵan ǵoy. Gaz eken. Ekinshi komanda. Eki igrok taptı. Udardaǵı hám de Panik. Aldınǵı oyınnıń top igrokı Panik. 8 kill qılıp edi. Júz bolsa. Nege men házirde minus bolıp qalǵan? Ay, atıspaysız ya qoymaysız dep ketiwi, ketip baratın túri. 22-shi komandanıń. Mına, mostta. Rolex Avion otıyor lan. Nok! Mırza! Mırza, Mırza da ayırılıp qaldı. Avion otıyor lan. Ha, Erike, BCF Sport, 25-komanda. Fayzulla, Rolex. Lunoy komanda kire ala ma? Lunoy komanda kire aladı, jeke. Qayerde turasız? Ákeń, patrondı aldı. Ha, boldı, boldı. Yat ol. Qayerde turasız? Qaraqalpaqstanda. Qaraqalpaqstanda turaman dep прям aytaman, jeke men. Yana. Áyde, lot yolan. Ya, barajaq mınaw, e? Oylan, biraq. Házir, jeke. Kelem. 100 layk bolıp tursın, ya, házir kelemen degenshe. Так, jege, kim? Rolex. No. Qızıqtan qap qoyıppız ǵoy, á? Jege, sizlerge mınanday kórsetkim keledi. Komandalardıń jaylasiwların. Grosslarǵa zona qayaqta. Five Sunshine zonada. Night Flash. Kiyar Ospan. Hámme jańa tamaqlanıp qoydım. Tak. Beksultan. Má, nok, Beksultan! Buradan. Mizaro. Endi kapshın. The best. Ekinshi komanda full. Nok. Oy, bratan, jaqsı oynadı. Yana Volk, yana Rolex tómende jaylastı. Yana Volk, Rolex, nok, tórtinshi komanda. Eki nok, 22-shi komanda. Bizlerni kelip aladı. Zona, nu, motor qolda. Zona kiriwdi jón kórmegen sıyaqlı 14-shi komanda. Degen menen, ещё jáne olar qıyın sınap turıptı. Five Star Sunshine. Kireberis menen minusqa ushıradı usı jerde. Killer. Ya, Frontierste 59 hám de Ceza. Ilqam menen Mafiyam. Уже. Jimmy. Killer. Jaqın tarafta. Kórip turǵanıńız. Áste-aqırın barlıq igroklar zonaǵa kirip barıwda. Ya, Fantes izlewde. Etas. Stream Snipers emes eken, kórinip turıptı. Á, solay qılıń da. PR, Night, Monarch уже zonaǵa kirip barıwda. Paket, Genji igroklardan zonaǵa kiriwde. Bizlerde zona qızıq emes, igroklar bar eken. Sultan, 22-shi komanda. Da, mashinası bar edi. Qorqpasa boladı, degen menen. Zona óz kúshin kórsetedi. Smelo. Oy. Ózi jańa ózine kelip atsa. O, gazeke de qoymaydı eken ǵoy. Tak. Nok. 22-shi komandada jeńis! Uqlap qoysańızlar boladı. No. Altı komanda, toǵız igrok. Komandalıq oyın degeni. Hár bir komanda minimum, ortasha úsh igroktan bar degeni. Islam Kenji. Endi fight kóremiz. Aytsay, KR komandası. Aysay eken ǵoy, á? Aysay, Makri. No. Aytsay. Ne? Islam. Biraq qatısıw tegin ba? Tegin, tegin. Suwdan tegin bolıp tur házir. Keshe uyqılap qalıppan, jeke. Búgin shtraf bolıp atırman ózime. Ya, rası bar ǵoy, salmaytın. Jigitler, bárshege salmaytın. Chatta qarap atırmız ǵoy. Keshe uyqılap qalıppan ǵoy. Aysay, aysay. No. Tegin ǵoy, tegin. Qatnasın. Kent, Kenjiden oyınnıń iyeti. E, qayaqqa qashıp ketsiniz? Saǵan sen otsa. Islam! Jigitler, kórip atırsızlar ǵoy, shubatılısıp atır ǵoy. Fox! Mashinanıń iyti menen júr ǵoy. Aysulıw, jeke. Álbette, kelip keyin jigit qara. Oy. E, mınaw nerealnıy ǵoy, e. Qızıq emes ǵoy, terektiń artı bolsa hám. Mine, mına adam uslap alıp qaladı, qarap turıń házir. Nok, ayttım ǵoy. Ey, sál dem alıp, dem alıp alıp ketsizler ma? Oy, mına kelip qaldı. Makvin. Atına Masterovich oynap qoydı, молодец. Makvin. Pero Makvin. Makvin, no. Islam. Forever. Minus уже kerek igroklardan. Ya, kerek igroklardan bir. Shashlap ketip qoy. Что там, pozitiv oynayıqshı, ya. Má, Ceza, Ceza, Ceza. Ceza, jigitler, Ceza hám qıyın ahwalda qaladı. Komandalaslarsız 14, 15, 18 kill. Ceza. Siz bilgen, biz bilgen Ceza. Oy, nok, Cezadan. Má, Night Flash ne isleydi bularda? IQ qalay isleydi eken, kóremiz. Birge eki, á? Ceza tema Panthers igrok. Уже aylanǵan. Keldi. Sezindi. Oy, azǵana seniń janın jiberdi. Bul skvadqa qarsı. Bul tolıq oyınshılarǵa qarsı. Tema Panthers igrok Ceza. Mına, birew tómennen ketti. Bir bastan eki bas jaqsı dep, biraq bul jerde tórt basqa bir bas bolıp tur ǵoy. Flash. E, má. Ne boladı eken, e? Ceza jawıp ketse, e? Zona keldi. Уже Ceza sezindi. Mine, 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 mine. E, shabdal. Shabdal boldıń sen. Flash. Ospan, birge bir. Oy. Ceza zonada, e. Ya. Bul jaqta Islam, Cat Kenjiro qara. Óziniń oyın stili solay bulardıń. Kartamızda kórip turǵanıńızday, jigitler. Bir duo. Úsh solo. Jeke tórt komanda. Evil Nutyolan, Rolex, Volk, Islam, Beksultan, Makvin. Qaysı komanda utadı, jeke? Tegin, tegin, jeke, bárshege assalawma áleykum, men dep atqan. Давайте от души. Sizlerge aytayın ba, usınıs berip kóremen. 120 layk bolsa, sizler smelo qıla alasızlar. 120 layk bolsa, smelo keyingi match сразу ID parol, сразу taslap beremen, jeke. Hesh qanday esap kútpeymiz. Búgin maksimalniy oyın ótkizemiz. Что там? Minimalizm negizi. Usınıs boldı ǵoy. Tak. Rolex. Barlıq igrok, barlıq komandalar kúshleri teń, teń boldı, sebebi bir nok, Degen menen onı turǵıza almaydı. Beksultan bul jaqta qanday háreketler islewde? Ena Vok komandalasın turǵızıwǵa tırısıwda. SKS Brownnan dawıs shıǵıp atqan bolsa, bul Volk edi. Что там, turǵıza ala ma ne? Yaq, Islam turǵızıwǵa jol qoymasa kerek, sebebi full ashıq. Islam bul jaqta. Oy, Rolex, Islam. Ayttım ǵoy. Islam bildi ǵoy bar zattı. Kúshler teńge-teń. Tórt komanda. Tórtewi de solo. Bunday jaǵday az gúzetiledi bizde. Hero Makvin, Beksultan, N Afolk hám de Islam. Hám chatta aktiv bolǵanlar ushın model beriledi bizde. Kórip turǵanıńızday, bizde model sanı oǵada kóp. Volk. Sultan. Islam. Что там, Islam? Движениеge ılayıqlı. Sulıw oyın kórsetemiz. Hero Makvin. Bizde taza igrok. Beksultan. Pragqa qatnasıw besplatno, jigit. Просто kiresiz, oynaysız, boldı. Hesh qanday shárt joq. Просто так qollap ketseńizler, biz quwanıp qalamız. Это лайк бесплатно, коммент бесплатно, подписаться бесплатно. Mına sizlerge qosımsha ráwishte. Tórt komanda, tórt solo. Islam! E, ol jaqta Makvin bar. Islamnıń qáte júrislerinen biri bolajaq. Oy. Minus. Ey, sen bul jerde oyın toqtatatuǵınıńdı kim bilgen, Islam? Suwımaytınıń óziniń qurbanına aylanatının kim bilgen? Islam. Oy, kettiń. Volktı qalay kórmeyseń sen? Mine, Beksultannıń tıǵılıp atqan jeri. Yadlap alıńlar. Qalay keliwi múmkin? Makvin. Makvin hám de Beksultan bizde az-azdan oyın aqırına shekem jetip kelmegen igroklarımızdıń biri. Makvin. Makvinniń топ-1. Sulıw oyın boldı. Makvin стоит edi bul jerde. Makvin, sulıw oyın, raxmet. Что там? Shıńǵıs Baqıtov, qalay qosılamız endigi oyınǵa? Qalay qosılǵanda, házir matchtıń rezultatların tanıstırıp ótemiz. Soǵan deyin bizlerdiń jigitjanlarımız 120 layk jıynap taslaydı, oǵan biz de isenemiz. Bizler сразу matchtıń ID paroli usı chatqa jazamız. Eger chattan taba almay atqan bolsańızlar, oyınǵa hámme kirip atqan bolsa, eger lobbiǵa, sebebi házir igroklarımızdıń barlıǵı tayın turıptı startqa. Joqarıda ID parol kórinedi sizlerge bir fichka. Oyın baslanǵannan keyin meniń aytıwım shárt bolmay qaladı. Sebebi men jasırmayman, jege. Joqarıda ID parol qadalıp turadı. Qashan jasıraman? Sizler layk baspasańızlar. Házir, jigitler, esittiremen. No, nastroy bolmay qalǵan waqıtlarda jasıraman ǵoy, jigit. Biraq men sizlerge isenemen. 120 layk boldı. Сразу kettik keyingi matchqa. Easy ǵoy. Hero McQueen, Miyanda Aysay, KR Forever, Ruslan Negr. Bul jerde McQueenniń sulıw oyını esabına komandası menen jeti kill, McQueenniń ózinen tórt kill. Oyınnıń aqırındaǵı jaqsı killer esabına, sulıw oyın esabına McQueennen top 1 kórdik. FS Ajal, Bratan, Twizaro, PM, Beksultan. Altı kill, top 2-de, top 3-te bolsa Fayzulla, Caption, Rolex, Volk. Bular heavy model, tórt kill. Erangel ma, Miramar ma? Чё там, Erangel, Miramar? Jege. Kettik, jege, 200 layk ǵoy. 200 layk qashan boladı, jege? Kenshi, Jaxa, Islam, Fox, Karakalpak, altı kill. Top 4-te Miranbek, Ospan, Flash, Monax, nol kill. Top 5-ke shekem nol kill, nol kill me kill. Ańsat emes, jege. Ilham, Ceza, Mafiya, 69. Cezadan da sulıw oyın kórdik ta, 69dan da sulıw kórdik. No, oyın bası menen baslap, Temo Panthers búgingi házirgi matchtıń топовый komandası desek boladı. Hár bir matchtıń óziniń топовый komandaları boladı, jeke. 21 kill. Temo Panthersten men hayran qalıppın. Ceza, 69, 9, jaqsı tandem boldı, ya. 21 kill. No. Panek, Udarnayt, Azeke. Jaǵa. Panekte 8 kill kórip aldınǵı oyında. No, házir уже jetinshi orında. 1 kill. O da Azeke. Sultan, Joxa, Z Killer. 4 kill. Sunshine, Rakuzem, Sabir, Sabray, Sabırbay, 10. Keshir, qáte oqıdım. 9 kill, top 9da. Top 10da Dazik, Dragon, Psix, General, 5 kill. Atı. Это Ámiwdárya komandası, Barbi, Hajimek, King, Jansulı. 8 kill. Ezo, Snake, Kardinal, Beka. 1 kill, Arabskiy, Ereke, Mırza, Qarekeń. 0. 98, Gurlan, Bekzat, Nurseyt, 0. Next, Beka, Гаишник, Miron. 5 kill, top 15te. Fazılbek, Shatqanbek, Shımbay, Kako, 0. Top 17, Islam, Make. Islam Make me? Make me? Ekstra ma? Qarekeń, Islam, 1 kill. PS, Avram, Hero, Dark, Barber, 0. Kalpaksila, Tentek, Reysh, Roys, 0. Mahmud, Iluka, Isko, Barney, Baki Barnes, Marihuana, 0. Axel Kap, Shef Yato, Shef Eros. 0. Oy, bul taza igroklarımız ketip qoyǵan. Sheften bul 2 kill. Baymilo, Eva Fortuna, Pento, Ice, 1 kill. Rico, Graf, Evil, Madam, 1 kill. Insane, Insane, 8 kill. Kasin, Fursatbek, Storm, Sher, 0. Hero, Makvin, Aysay, Forever, Rustam, 7 kill. Top 1. Eń kóp kill qılǵan igrok. Dep pa? Qoydım. Eń kóp kill qıla alǵan igrok 69, Temo Panthers igrokı, eń jaqsı igrok Enix Monarch, 84, Hero, Makvin, eń aqırı kill komandası ushın. Лучше. Makvinniń sulıw oyları son top 1. 117 ma? Liviktegiler PUBG endi baslaǵan-aw. Reakciya kórsetemen deydiler, Livikte oynaydı, ya. Братан, jeke, layk basıp jibereyik. Так, jeke. Sizlerden поддержка eti kerek bolıp tur, jeke. Rası. 200 qıla alamız ba layk? 200, 200, 200. 200, 200 qıla alamız ba? Что там? 118. Kettik, match tayınbız ba? Let's go. Дружба alıń, sen Snake. Atırasıń, sen друзья tursań ǵoy, Snake. Makvin. Sen kúnde óshirip taslap, qaydan aldırasıń ba deymen, друзья, ya? Má, kúnde друзья aladı maǵan. Kesh emes pe? Mine tursań ǵoy друзьяda. Tursań ǵoy mine друзьяda. Mına jaqtan da друзьяdan kórsem, mısalı. Ne, mına jaqta da tursań ǵoy. Ótirik qayaqta tursań, e? Друзья dep. Go, go, jeke, match. Jigitler, bilesizler ǵoy, hár birimizdiń ekinshi akkauntımız bar. Ekinshi или úshinshi qızlarımızdan jasırıp júrgen akkauntlarımız. Solardan layk basıp jibereyik, jeke. Ya, bir quwanıp jiberińder, jeke. Ну, давайте. 125, 150 qılayıq. Отвечаю, 200 layk bolsa, men azanǵa deyin uyıqlamay strim boladı. WoW oynaymız ba, basqa zat oynaymız ba, sizlerdiń aytqanıńız boladı, jeke. Именно опрос qoyıp baraman ana jerge. 200 layk boladı. До конца, до утра. Что там, kelistik pe? Давайте, házirge 150 qılıp taslaymız laykti. Sonıń menen rekke shıǵıp baramız. Qıla alamız ba? Házirge 150. Ózi sonıń menen áste-áste rekke shıǵıp baradı. Óz-ara shetten de igroklarımız kelip kórip baradı, ya. И sonıń menen 200 layk easy boladı. Menimshe, 11ge shekem 200 layk boladı. Házir eger 150 qılıp taslasaq, bárimiz op dep, ya. 119. Ya, ya, dey berdim ǵoy men. Oyın bolsa, 200 boladı. Oyın boladı, jeke. 120 layk pa? Sonı 150 qılıp taslayıq, qáne, hámmemiz. Op dep. 121. Kettik. Ózimizdiki ǵoy, Qaraqalpaqstandiki, jeke. Kettik. 122. И erteń de, kúnde, erteń de erterek baslawǵa háreket etemen. Endi 6 emes, 7de, точно 7de baslayın. 123. Kettik. Kettik, kettik, 123. 150 qılsaq jetedi házirge. 150 boladı. Сразу sóylemey, artıq sóz aytpay, baslap jiberemen сразу. Házirge 150 qılayıq. 123 boldı ma? И sonıń menen 200 boladı keyingi 11ge shekem saat. Smelo boladı. Sizler házir hop dep 150 qılıp taslasańız. И sol menen до утра boladı. Ещё erteń taǵı ne boladı? Parqı joq. Jumıs ta bar ma, jege, jumısım bar. Sonday sizler ushın ǵoy barlıǵı. Shıqsaq bir shıǵayıq, bolmasa shıqpayıq, ya, ulıwma. Atım shıqsın ya shıqpasın. Kettik, 128 ba? Ket, ket, qızlarıńızda jasap júrgen akkauntılarıńız bar ǵoy. Давайте, ket, 150 layk boladı сразу. Поддержка, raxmet. 129 boldı. Má, 21 layk qaldı. Давай, go, go. Má, 130. 200 bolsa, jigitler, серьёзно, uyıqlamayman. 200 boladı, házirge 150 qılayıq. Чё там, чё там? Má, 130ǵa da jetip qaldıq, ya. Úsh akkaunt bastım. Bilem, bilem, Jandarbek. Oy. Jandarbek, saǵan beremen ǵoy, modern, ya. Bá, seni taba almay qalaman odan keyin. Tak, tak, tak. Serip Panaev, от души. Поддержkalar top bolıp atırıptı. Top, jege, давайте top bolamız. 129, 130. Raxmet barlıǵıńızǵa, isenip atırsızlar. Isenip atırsızlar. Te sózimiz qısqarıp ketse, qazaqsha bolıp kete beredi bizlerdiki, ya. Kettik, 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 kettik. 130 ba? Sonda 150 qılıp taslayıq. Hámmemiz личный akkauntlarımız bar ǵoy. Laykti qalay kóbeytiw kerek ekenin bilemiz. 131. Yamasa, assalawma aleykum, Ámet patsha. Wa aleykum assalam. Raxmet. Yamasa, sen kórinbeyseń ǵoy вообще. Házir, házir men Telegramdaǵılardı shaqırıp keleyin ba, jegejanlardı? Tak, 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 tak. Házir. Tak, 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 tak. Tak, давай. Yes. Jigitler, 130 boldı. Давайте 150 qılıp keteyik, boldı. Sonıń menen áste-áste sóytip jolımız ashıla beredi. A tak, сразу startta turmız ǵoy. Sizlerge challenge, maǵan challenge, sonıń menen sizler bergen bolasızlar. До утра eger ne qılıp qalsam, uyıqlap qalsam, sóge qoyıń. Eger 150, 200 layk bolıp ketse, sonıń menen. Kettik, ne bolıp ketti? Quwılajaq bala ma, akkaunt ashıp bastırdım layk. Óltiresiń sen. Keldik endi, kúnde bir tuwǵan. Boldı, boldı, ne boldı, brat? Tayın turmız ba? Ne boldı, ne boldı? Как, mınanday ǵoy. Házir 150 layk bolsa, keyingi matchqa deyin 200 layk boladı, anıq, jege. Utqanǵa házir boladı, utqanǵa. Sizler usılay qollap tursańızlar, nege bolmaydı eken? Nege bolmasqa? 140 pa? 140 jetse, jetedi, kettik. 140 qılayıq, boldı. Bilmeymen, bratan. Так, jege. Ket, ket, ket. 147. Oy, ay, oynap ayt. 138 bolıp ketti ǵoy. Má, yaqshı. Ata komandası поддержкада. Bilem, bilem. Ata, это Амударья. Ózimizdiki ǵoy. Má, 139. Kettik, 147 de, смело jetip taslaydı. Raxmet. Так, так, так. Sóytip, sóytip bara beremiz, ya. Kettik, 140. От души. Jege, bársheńiz. Mınanday qılaman. Tayın turmız ba? Erangel ma? Miramar ma? Erangel kete beremiz ba? Jalıqpaymız ba Erangel menen? Или Miramarǵa ózgerteyin ba? Давайте, chattı bir kóreyin. Или jańa Miramar dep ediń ǵoy dep atsańızlar. Ol gezde bolmaydı da. Da, bildim, bildim. Jege, 140 boldı, jetedi. Strim bolmaydı. Raxmet, Volk, Said, raxmet, Jandar, Shayx, Uluǵbek, Yato, Yamaza, Juldız. Yato, Yamaza. No, raxmet. Erangel ma? Basım kópshiligiń saǵa Erangel deysizler ǵoy. Go, go, Era. Toqtap turshı, qáne. Oybay, Sabit. Pak. Arzıwbek, Miramar, Erangel. Jege, Miramar utıp baratır bar ǵoy. Má. Endi Miramar bar ma endi? Aytarımdı aytıp qoyaman. Má. Endi Miramar joq pa? Kóp sóylegenshe Miramardı alıp qoy deseyshi, á? Tórtinshige. Ha, Miramar joq mende, qayaqtan alıp qaladı? Давайте, jege, keyingisin alıp qoyaman. Házirge Erangel jibere bereyik. Keyingisin alıp qoyaman. Ya, sizlerdiń Miramar dep ketetińizdi qayaqtan bileyin. Házir dawıs Erangel ózgerdi. Degen menen Miramarda oynaytuǵınlar bar eken, saǵınıp qalǵanlar. Но, Miramar обязательно, jigitler. Keyingi matchqa Erangel, Miramar boladı. Kettik. Házirge Erangel. Men Miramar alınǵan shıǵar dep oylayman. Kettik, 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 kiremiz. 457, 21, 63. Kettik. Prag. Prag, neshe? Úshinshi match уже. Saat 9:49. Úshinshi match, Erangel. Aydi. Kiremiz, kiremiz. Tezirek kirseńizler, slotlarıńızdı smelo alıp qoyasızlar. 457, 21, 63, 457, 457, 21, 63. Men de alıp barıp atırman ǵoy házir. Aǵıp kiresińizler bir. Start. 22:00. Let's go! Qaraqalpaq stila, jege. Давайте. Mine, tezirek kiremiz, ya. Men Telegramǵa taslamasam. Telegramnan kiretinler bar. Telegramnan qarap kiretinler. Так. Qaraqalpaq stila bolıp atır ǵoy mınaw, ey! Ástelew kiriń. Náwele, turıp almań, jege. Bolasaq. Oy, atańnıń bası. Atańnıń atı degen boldı. Mine, kiremiz. Так, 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 так. Уже 44. Men kire almay atırman даже. Даже men kire almay atırman. 457, 21, 63. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Что там, князь? Assalam, bárshege assalawma áleykum. Jege. 457, 21, 63. Ну, нормально. Dep shaqırmayman, jege. Siyaz aktivte júrseń, qap qoyın dep tursań, aytpasın. Qayaqtasıń sen, qayaqtasıń, ey? Úsh layk qaldı ma? Má. Вот крыса. Смотреть, смотреть. Shıǵıp ketti ma? Brat, iltimas, airdrop taslap beriń, eki qol. Siz bir qol aytsız ǵoy, házir taslasın. Basqa shıǵar ǵoy. Let's go. Mına qay jerler bot dep bilmeymen, sóytip kóre alsaq. Чё там, чё там? Miramar, usıdan keyin oynayıq. Turnir registraciya. Turnir neshegeshe boladı? Qaydam endi? 150, 200 layk bolsa, men до утра dep qoydım olarǵa. 79. Kirmishege. Ele 5 minut bar, biraq уже yolkamız 81 euro. Ma. Mına waqıt eken. 82. Tak. Á, 200 layk bolıp ketse, до утра otırıp layk. Brat, men Nókis rayonınan turaman, taslap beriń. Nókis rayonında? Mına jerde Qaraqalpaqstannıń barlıq jerinen bar. Iste endi. Má saǵan, 150 qılıp tasladı ǵoy. A, yaq, yaq. Qayaqta sizlerge, eba. Taptasa, taptasa. Qırǵızstan sila, Said. Ha, sen Qırǵızstan, ya, Said? Bilem, bilem, sen. Хороший jigitler. 150 layktı ayamay ayırıp jiberdińler ǵoy, jege. Ema, endi magazinge barıp energetika alıp qaytıw kerek boldı ǵoy. 50 layk arqayın ǵoy, á? До утра degenge neshege deyin deysizler, jigitler? Neshege deyin otırıp bereyin? Ortada bir saat qızım menen sóylesip alaman, ya? Ruxsat beresizler ǵoy. Bolmasa, tayaq jep qoyaman, jege. Aqırın oylamappız ǵoy. Ne isteymiz, azanǵa deyin otıra berip, jege dep. Izin shayıp ketseń, á, jege. Ne isteymiz, azanǵa deyin otıra berip dep. Jege, уже 1 minut qaldı. 91 игрок. Но, sizlerge shans beremen mınanday. Á, klandaǵı igroklarım bar ǵoy meniń. Jamo, давайте, kettik. Oyınǵa kiremiz. Ne istep otırsań, oyınǵa kir dep. Peche. Peshnik. Qar eken ǵoy. Qar eken ǵoy barlıǵı. Go, go. 150 ma? 150 dese, 150 bolıp kete beredi ǵoy. Biz avatarka reklamaǵa jiberiń. 515. Kim o? Sen bir óziń barsań ǵoy tek. Minimum tórt igrok kerek. Jege, jege. Mına jerde aylanıp turǵan mına jerde NKS, Qarekeń, AT komandası bar, VCF bar. NKS, VCF, XR, AT komandası. Tórt komandanıń avatarkası turıptı aylanıp. Kórip tursızlar ǵoy, jeke. Sonıń ornında sizlerdiń de klanıńız bar bolıwı kerek. Что там, bizler barmız ǵoy, nege bizlerdiki joq deydiler bar ma? Chatta aktiv bolıw kerek sol komanda. E, sol komandanı bizler tanıwımız kerekpiz сразу. E, ba, hesh. Qırǵızstan ba? Qırǵızstan sila. 515 Said, bayaǵıdan beri oynaysań mınaw, biraq sennen basqa 515 ten igrok kórmedim ǵoy. A так men tayınman. Komandańdı maǵan сразу bir full komandańdı meniń kózim aldında kórset. Men seni сразу поддержка qılaman, Said. Bayaǵıdan beri barsań sen. Biraq sen Qırǵızstan emes, Tashkent emesseń be? Ózbekshe sóylegen aldın. Ket, ket, 99 igrok. Má. Karakalpak sila, da? Five Sunshine joq ǵoy, bilmeymen, jeke. Kóreń ba? Starting soon, da, mine, soon, 15 sekundtan keyin soon boladı. 150 bar, jeke, raxmet. Ayır jiberdińler ǵoy. 99. Kettik. Qırǵızstanlı ózbekseń ba? Qırǵızstanlı qaraqalpaq bolsań, вообще zor bolıp ketedi da. Сразу qızıl kitapqa kirgizeyin dep tur edik. Ena bar. Qáne, Ena. Jaz qáne, Baqa. Sennen basqa taǵı jazsın. Ena dep chattı toltırıp taslasańlar, men сразу beremen sizlerge. Let's go. 315, awa, aldım. 315, Said, bir óziń ǵoy. Tak, ket, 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 ket. Ya, tak, mınanday. Match baslandı. Bárshege. Úmit. Má, jeke, donat isteseńizler hám boladı, bar ǵoy. Donat islep qollap otırsańızlar hám boladı. Tak, óz komanda 99. Eki. Saǵat, brat, nege qatıp atqanday? Nege qatıp atqanday? Qatıp atqanday, mańlayım. Qatıp atqan joq shıǵar? Qatıp atır ma? Gaz kórip keleyin, ya? Tak, jege. Mına jańa keldim. Oy. Ne sen? Jigitler degen, jigitler degen. 200 layk qılıp taslayjaq. Men, jigitler, bolmaydı asa. Serьёзно. Men qalay mınaw? E, zona ketermey tur, ey. Ya, tóne atıp berme házir. E, ana, Evil utılǵan, FS Ájel, уже Rısh hám de Aybek joq. Rolex. Ekige úsh. Rolex basım ótkiziwde. Ájel, Ájel. Evil Dylan. Nok. Rolex bul jerde nok bolıwı múmkin. Rolex 1K. Oy. FPS игрока. Bentley Stance. MKS Fighter. Nukus Family. Evil Not Yolon игроклары izbe-izlikte nok bolıwda. Kim kútti MKStiń nok bolıwın? NG Afro. Afright. Legend. Dark Knight. Afright. No. Jaqsı. Oyın kórsetip otqan sıyaqlı. Taǵı tura almayapız. MKS Fighter. Negizi, ana, Ájelden super-muper oyınlar. Vok. Bol. Что там? Mikro joq. Mikro bar. Jańa ketip qalǵan ǵoy, jeke. Suw iship qayttım, eba. Hawanı qurıp ketken ǵoy. Óle bergenbiz ǵoy. Ájel. Má, 200 layk bolsa, jeke, tańǵa deyin otıraman. Nege qoyıp tursay? Ele on yarım-aw, ya? Oǵan deyin bárin berdim ba deymen. Aw. Wa aleykum assalam. Baǵana Telegramǵa kirip jiberipti. Awa. Jap berip jiberdi, yaǵnıy. Kim bu? Baǵana balaman ǵo. Yaqshı, men strimdemen ǵo. Ózi keyinirek túsedi biraq, ya? Neshe minuttan? Minut emes, alıp qoyıp ketiwi múmkin. Házir qarap qalsam, túsip ketiwi múmkin. Srazı. Taslap qoya beredi, shek. Biraq taslap beredi maǵan ǵoy. Bolmasa, azan saldıraman. Sóylesip emes ǵo. Házir taslap qoysańız, azanǵa deyin salıp qoyaman biraq. Taslap qoyaman, 16 sekund bolsa. Awa, neshe som? Sonı chek taslap qoyıń. Há? 60, 60. E, boldı. 11 mıń somnan chek taslap qoyıń, boldı. Davay. Másh. Bar, bar, jeke, jeke. Давайте. Bárshege áwmet. Sulıw oyın kóremiz, ya. Jeke janlardıń. Fayzulla. Assalawma áleykum, bılay dep tur. E, bolmaydı mınaw, e, mınaw qanday, e? Garajaǵa, Ereke, Miranbek, AE, Mafiya, 15 komanda. 14 komanda qılıp ketse. No, endi asıqpay, sulıw oylardı kóremiz be deymen. Barlıǵın. Tak. Ya, albırap atırman men sonsha igrokqa kirgende. Men ayran. Qayaqtan kelip qaldıńlar? Má. Tak. Esep Ereke. Ereke dońǵalap shıǵadı keyin. Esep ya sport. Snake. Esep Esports hám de One Way. Jasik. Hám de Mafiya. Ereke. Minus. Tak, Mialta da kórgen fayt. Al, keyingi dawamlı fayttı kóremiz. Abdushin, raxmet, jeke. Men uyqıdan kelgen dep tursızlar. Maǵan endi sorasızlar ǵoy. Кто там, Ata komandası ne istep atır? Onı kóreyikshi. Esenǵaliyev degen qız bar eken. Esenǵaliy, Ziyat, Superbot, Isko. Ma. 24-komanda da bar bul jerde. Kórseń ba? AT komandası, ya. Daniel, Psir, Santa. Что-то AT komandası oyını shıqpay atırıptı. Segizinshi komandanı, ну, bilmedim. Superbot, KT, Ilyuka Isko, Esenǵaliyev, Superbot. Кто там, Ilyuka podpischik bolatınday. Ilyuka dep qoyıptı ǵoy. E, Ilyuka shıǵar ma eken? Má. Amin. Как oyın? Так, Milta. Bul. Jigitler, ásterlew layk basa berip, 157. Videolardı kóriń, kóremiz házir. Mikrofon, jigit. Чё там? E, 157 layk pa? Endi uyqını ayırayın, doslar. Чё там, чё там, чё там, чё там? Tak. Bále. Joq, jep qoydı ǵoy. Kulik bolmaǵanda ayırıp alatın. Ничего, ничего. Yana, yana, давайте. Ничего, ничего, jigit. Jaqsı, mına Archa komandası, mına 4, 5, 2, 11 kill, mına. Jamiya, Nukus, Five Star Sunshine, Amin, Doran, Ibit. Bári tur ǵoy bular. Sóytip, Archa komandası. Nok. Nok, Jasik. Sóytip, sıyaqtan. Tochkasın qoyatın oyın. Ne? Psix eki kill. Komandasın qutqara aldı. Sóytip, Psix это легионер atı komandasınıń atı. Ol Ámiwdárya. Ámiwdáryadan da komanda kórip turmız ǵoy. Bizdi hayran qaldıratuǵın jeri. 28 komanda. A, 28 игрок. Segiz komanda. Что там? Komanda oyını jaqsı ketip atır jigitlerimizde. 3 kún solay oynasaq, izine сразу turnir jiberetin bolıp tur ǵoy, anaw, a? Ena, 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 baqa tek bolǵanı. Ena degen komanda tek baqaǵa kerek bolǵanı. Ya? Sóytip, Dragon. Ne isteyjaq mınaw? Mınanday. Púdúh. Má, jetedi maǵan. Bot jasamayman. Má, bilmey qalıp super oyın kórsetip qoydım da, ózin óltirdi de. Má, men transfer summam kóbeyip ketti dep. E, jigitler, layk basa bermeń, aw, 163 bolıp ketti. Men 200 bolsa uyıqlamay jatpan. Uyıqlatpay jaqsızlar ǵoy. 163 bolıp ketti ǵoy layk degen. Layk degen prosmotrdan kóbeyip baradı ǵoy. Ne, mına kishkentay kameradan bolatqan fayt hayatke. Amin. Уже minus. Nukus. Jigitler, mına jaqta fayt bolǵanına qarań. Atam, bro. Nursay. Nukus degen igroktıń oyını. Nursay. Amin. Komandaslar Amin, Nukus, Dáwran, Sunshine, no, Nukus jalǵız. Ekinshi komanda hám de altınshı komanda. Bul jaqta 10-ınshı komanda. Oy, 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 neń bar edi, Nursay? Nok. Bul jaqta altınshı komanda поддержка. Ya. Bos. Óziniń qarsılaslarına поддержка berejaq. Ya da. Ólmegen halda. Saq kirip turdı. Karta. Ya, ras ǵoy, layklardı dóńgelep taslap atırsız. Sonshelli 200ge jetkizip, meni azanǵa deyin otıra ma eken dep kórejaqsızlar da sizler, ne? Má, oylarıń shama. 8,20 evro. Bratan, mına ekinshi komanda, ya? Nukus. Oy, minus. 10-ınshı komanda jaman ketti ǵoy. Zvuktı mıyaqqa beriwim kerek eken, á? E. Чё там bir alıp beriwge успеть etpeytin oyın bolıp atır bar ǵoy. Ayawsız. Bir-birin ayap atqan joq ulıwma igroklar. Jigitler, kórip tursızlar ǵoy. Kartaǵa qarań, máselen da. Mına kartaǵa 19 adam zonaǵa kire almay júr ǵoy igroklarımız вообще. Ne bolıp ketti mına? Nurxan. Islam, Kemp, Kenji, Fox qısqası bular. 18-komanda. Aldın oyında kórdik. Udar AJǵa, Enji Fight, Udar Night, al Noka. No, sol aytqanda, 16 kill menen Udar komandası. Má, jige, Abdushinan layklar ushın raxmet, jige. Oyın ǵoy. Altı komanda, 17 igrok. Layk bas dese, basa beretin podpischikler qayaqta bar, ya? Jekichalar qayaqta bar? Enji Fight. Jege, jege. Endi birewler YouTube'tan kelip atırıptı. Ajaldan. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Jigitler, barshege assalawma áleykum. Mınanday ǵoy. Telegram kanal, Telegram gruppa kirip otıra beremiz, ya. Bul jaqta bizdiń kúndelikli jańalıqlar, strim neshede boladı, barlıqları. Strim bizde házirde hár túrli waqıtta bolıp ketip atırıptı. Let's go. Má. Tak. Nurxan, ele tiri. Zona endi kishireydi. Jańa stoyk boldı 13 adamǵa. Ya, jege. 13 adamǵa стоит zona jańa ǵoy. AT komandasınan da oyın kóremiz. AT Dragon. Ózińe kelse. Dragon, Dragon. Ózińe kel. Ámiwdárya ushın, давайте, Qaraqalpaqstan ushın. Ózińniń oyınların kórset. Nurkan. Kim mınaw? Kim faytta atıp atqan avtomat penen? Kim? Mine, bratan degen oqlar. Что там, halatlarıńız bar ma? Bratan, Vizaro PM, Mursey, Natan bro, уже minus. Eki игрок ǵana qalǵan. Bes komanda, 13 игрок. Kóremiz. Udar komandası. Что там, jeke, búgin qayaǵıńız benen turǵansızlar? Layklardı qayaqtan alıp kelip atırsızlar, bayram? 165 pe? 15 komanda 13 игрок. Так, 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 так. Да. Hesh qaysısı zonada emes. Jańa ǵana Beksultan menen KR komandası. Kók reń menen belgilengen komanda. Jańa ǵana kirip atır, zonadan shıǵıp atır bular. Má, hesh qaysısı joq zonada. Birinshi bolıp Nurxan komandası menen kirip keldi. Atı Dragon da kirip kelip atırıptı, Udar. Bratan. Bratan. Sen jaqsı bola ediń ǵoy. Vizara. Birge. Bir emes, eki, eki. Úsh kill. Vizaro da. Afray. Oy. Basına tiydi ǵoy mınań. Kim kórdi, jeke? Basına tiygen. E, de bolıp ketti ǵoy. Ничего, ничего. Bizler qayaqtan kelsek te jawıp jiberedi bizler balalar. Assalawma áleykum dep kútip aladı bizlerdi balalar dep. Oy, o, shomıldırıp atır ǵoy mınaw. Vizaro. Bratan. Oy. Mınalar bes akkaunttı layk basıp kelgen balalar ǵoy. Granatlar. Granatı menen oyınǵa túsken ǵoy bular. Bratan. Aha. Afrayt. Ayttım ǵoy, jáne granat alıp tur mınaw. Oy, qoy, bratan, mıyaqqa kelip. Ne, taǵı qaltasınan shıǵa beretin aytshı, mınań. Mına 10 akkaunttı layk basıp, podpisatsiya basqan adam mına bar ǵoy. Bratan, tek bir layk bastım ba deymen, a? Oy, ketip qaldı mınalar, ketip qaldı, ketip qaldı. Sen júre ber oǵan. Saǵan mashina taslap ketti qayta, izimizde jetip kelshi dep. Mına jaqta sóylesemiz dep. Bratan, kettik. Na. Ay, keshigip qalǵan boldıń, bratan. Meruan ba? Zabuza. Это zapravkanı iyelep alǵan. 19-komanda Efrayt hám de Ajaǵa. Efrayttan 11 kill. Komanda esabında 21 kill. Tórtinshi komanda joqarıda iyelep aldı. Degen menen zona joq hesh qaysısında. Úsh komanda. 10 игрок. Na. Так. Eki full komanda, bir duo. Degen menen duo komanda hám jaqsı qarsılıq kórsete aladı hár qanday komandaǵa. Bul open júgiriw qattı ошибka ǵoy. Sol men de sol oshibkanı islep qoydım. Nichego. Nichego, jege. Kettik, kettik, jege. 170 layk, aktivti toqtatpaymız. Atpat, atpat. A, jege. Mınday ǵoy. Mınday, mınday. Bá, aytpay turman. Gaz, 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 jege. Aytqan Fox. Bá, bitta adam bolıp qalsań, fight bolıp atqanı. E, Afright. Уже birge úsh. Afrightten oyın kerek qáne. Ay, вообще tez atsatıp ketken balalar usıǵa. Birge eki. Beksultan. Reysh. Ekige bir. Afright qayaqtan kelip qalǵan, игрок? Ayır joq, e? Beksultan, nok. Reysh. Minus. Afright tur joq. Afrightten oynap tur ǵoy búgin. This what нафиг? Ha, qatqan joq jigit, jańa jerde. Qattı, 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 qattı. Ózi bayqamay qalaman da, jege, ana baylanıs boladı ortada qolǵa. Mına jest qılıp ólip atır ǵoy Afright. Mına Afright qılsaq boladı, 17 kill. Bir ózi. Jaqın arada dım onday kill kórgen joq edik. 12, sondaylardı kórdik, ya. Kóp gúzetip otırdı. 9, 12, 11, 10 degenler. Ну, Afrighttan 17 kill. NG Afright. Ну, básekelesti de jaqın arada tawılıp qaladı. Udar Night, Altoxa, Udar Jaǵa. 28 kill. Komandası onda jaqsı, onda jaqsı tandem bolıp bir-birine kelise oynay aldı. Zabuza, Rish, Miron, Beksultan, 3 kill. Top 3-te Islam, Turkan, Kent, Kenji, Fox, Kent, Kenji, Jaxa, 2 kill. Nathan, bro, bratan, Wizaro, PM, Nurseyt, 3 kill. Drakon, Santa, General, Sex. Top 5, 2 kill. Sheyx Yato, Royce, Sheyx Heros, Tarikeng, 6 kill. Isangaliev, Isko, Superbot, Z, 0 kill. Nukus, Ramin, Dauren, Sunshine, 1 kill. Jasik, Alik, Miranbek, Mafiya, 11 kill. Diamaza, Dasik, Senator, Sal, 0. Ilham, Fayzulla, Mafiya, Ice, 10 kill. Jaqsı. Aybek, Ajal, Resh, Fighter, 6 kill. Arabskiy, Snake, Erike, Bo, 4 kill. Aishnik, Tudemboy, Trisa, Ospan, 2 kill. Roma, AE, Aktiv Elon, Phoenix, 2 kill. Barbek, Rusha Speed, Forever, Karakalpak, 0, Jaga, Karakalpak Sila, Jama, Sale, Fire Nilo, 3 kill. Чё там? Да, jigitler, usınday bolǵan bolsaq, mınaw kóp qalay, gúzet pa, pısıp pa? dárejesinde bilip alamız, bir qarap. Вот там mınaw aldın qoyıw kerek qoy dep. Kóp zat kútsek te boladı. Jatqan, túsip atqan igroklarımızdan Alfa, Ars, MKSK, Antonokus, Family. Bes kill. Rasin, Sher, King, Lilar, Bright. Úsh kill. Level 0 kill. Rolex, Rolex, Caption, Volk, bir kill, Lega, Bunker, Rico, Strach, bir, Monster, Said, Zens, Aziz, bir kill, Superman, King, Kapitan, Flash, Ruslan, Lega, Qıyas, Paki, bir kill. Joxa, Shotgun Back, Hajimer Sultan, nol, Efrayt, Knight, Altoxa, Ular, Ajaǵa. 28 kill, e? Efrayttıń 17 kill. Bravo, raxmet. Sulıw oyın ushın, Efrayt. Karta! Чё-то до утра bolıp keteyin dep turıptı, 200 layk bolıp ketse. Qáydem, jetpey qalayın dep tursız ǵoy, jeke. Jetpeseńiz, maǵan jaqsı bar da. 167 layk, maǵan jetedi, смело. Odan artıq kerek emes. Biraq óz úlesińizdi qosıp, 200ge jetip ketse, uyıqlamayman dep aytıp qoydım baǵana. 17 kill, Arkamnan eki kill jaqsı igrok. 17 kill, NG, Afraid. Aqırı kill soǵan aytılsa. Baya uyıqlamaytın deysiz. Uyqım ketti. Чё там, kettik pe? Miramar oynaymız ba, jeke? Men Miramar tutayın, a? Jeke, Miramar oynayıq qáne, Miramarlardı tartıp alıń al. Go, pofig. Miramar, Miramar, kettik, jeke. Miramar boladı, tayın bolamız. Miramar. Bir márte Miramar oynayıq. Go, Miramar, jeke. Ket. Layklardan soǵan deyin gúmbirlep turamız, ya. Miramar, Miramar. Men Telegramǵa da aytaman. Чё там, чё там, jeke. Mına eki jaqtan tartıp atqan kórip tursızlar ǵoy. Kórip tur ma? Mine, mınanday. Eki jaqtan tartıp atqan jeke. 200ge deyin kirip qaptı. Bular komandadaǵı jaǵa degen qalıp qalmasın. Обязательно kirsin. Há. Крыша, чё там? Kambek qılay jazsın ba? Чё там, чё там, jeke, kettik. Miramar. Azǵantay kútemiz, ya. Kettik, kettik. ID, házir meni kartamdı tartıp alayın. Jeke kettik, soǵan deyin 180 layk, от души. Kettik. Challenge búgin вообще так turatuǵın. Ya da, uyıqlaw joq mına jerge. Tanıs, tanıs, bárinen kóreyik qáne. Uyıqlamay stream. 4-ke shekem ba qılıp kórgen shıǵarman. 5-ke shekem ba, 5-ke shekem bolmadı stream, e? Bolmadı. Ya, quyash 6:30-da shıǵa ma? Вообще uyıqlap jaqsı. Gaz, gaz, jeke, azǵantay kúteyik. Mına jaqta 277 boldı. Mına az sen aladı da. 276 mına jaqta. Eki jaqta birdey teńge-teń bara turıptı. Gaz, kútemiz. Erangel. Miramar oynayıq endi. Sonsha oynayıq, oynayıq dep otqanlar bar, birge. Ket. Miramarda tıǵılatın jer joq, basıń shıltıram kórinip qala beredi. Búgin islemegen zatlardıń bárin isleyik. Загрузка islemegenler islep qoyayıq, qáne. Turnirde erteń turnir oynaytın bolıp qalamız ǵoy. Sol gezde sizlerde Miramar joq bolsa qızıq bolmay qaladı. Kettik, oǵan shekem 180 layk qoyǵan qılamız. 29 layk bolsa, bolmaydı eken bunda, ya. Tak, usıdan keyin reyd boladı jeke. Usıdan keyin reyd qılayıq. Qaqqa reyd qılamız, oylap qoyamız sonda. Házir сразу alıp boladı. 299 boldı. 30 megabayttı aladı. Boldı. Internet скорость jetedi jeke. 350 megabit. Mınaw mına jaqta joq. Miramar, Miramar. Miramar házir. Mine, mınaw joqarı qoyayınshı. Закрепить et. 172 ma? Серьёзно, по-моему, ba? 312, 313. Чё там, alıp atqanlar bar ma? Или Miramar и так ta bar ma sizlerde? Sebebi taza обновление, birewler óshirip taslap ketipti. Házir Miramar joq boladı, kóbimizde qarap turman. Da, adam joq ǵoy. Tak, bunda tańǵa deyin ne isteymiz eken da, jeke. WoW oynaymız, kishkentay zonada. Ishinde. Ózim de oynayman. 326. 327. 474. Donattı etigeni kórdiń be? Kórdińizler me, jeke? Eki jaqta hám birdey, 326, 10 megabayt qaldı. Wow, sol prakta otırǵannan keyin qashan igroklarımız azayıp boladı. Kiretin igrok tappay qalamız. Sol gezden baslap WoW oynaymız. Eger 200 layk bolsa, bolmasa, uslaymız. E, boldı. E, boldı. 333. Xosh, xosh, xosh. Чё там, kettik pa? 180 layk, jege, от dushidan qılıp jibereyik, qáne. Nerede, Miramar qılıp jiberem. Сразу, tık, tık, tık. Mınday qılıp, mınday qılıp. Kettik, kettik, jege, 180 layk. 173. Qılamız ba? 170, 173. Soń 180 qılayıq. Kettik Miramarǵa. Tak, tak, tak. Qıla alamız ba? Что там? Jańa kelgenler bar ǵoy. Jeki Chan. Tak. 173. Mine, mına jaqta mashina bar biziń. Mine, biziń mashina bar. Что там, jege, kettik. 174, raxmet. 174. 180 layk, jege. Kettik. Altaw qaldı. Altaw, altaw. Miramar degenler qanday? Qanday degeni ma, qalay? Ha, qayda deyseń ba? Bar, bar, Miramar deydiler bar, jege. Qáne, kettik, jıynalayıq, boldı. 173 pa? Sonı 180 layk. Kettik, sonıń menen. 173. Чё там, jege? 200 kettik. Miramar, da, Miramar boladı. Men mınanday qılaman onda. Sizler. Tak, mınanday. Mınday. Mınanday. Men. Это, mınday. Mınday. Tak, mınday. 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 Men de kirip alayın, qáne. Tak, bar emes. Dragon. Raxmet. Raxmet. Kettik, kettik, jege. 180 layk. 170 neshe? Qalay, bunday Erangelge qosa bereyik. Miramar, jege, Miramar. Bir match Miramar. E, ana Jaga degen qayaqtan kirip ketti? Ketshi ana jaqqa. Men seni shaqırmadım ǵoy. 492, 86 eken. Layk jıynaladı. Kettik, bilem, bilem, jege. Waqıt ketip atırıptı da. Kúndiz jıynap qoyıp. Sizlerge hám jaqsı ǵoy. Tórtinshi match. Miramar. Ket, ket, jege. 180 qılayıq sonı. Erangel. Miramar qılayıq. Neshinshi kúnnen beri? Jańa chatta Miramar degen basıp ketti, вообще. Miramar oynaǵısı kelgenler bar eken. 492, 83, 62. 3, 62. Bir match ǵoy Miramar ózi. E, aqmaq aytıp qoydı da. Joq, joq. Ya, aytıp qoydım. Má, má, kiriń, kiriń, jege, aytıp qoydım ǵoy, eba. Kirip alǵansıń ǵoy. Da, jege, aytıp qoyǵanımdı qarashı. Kiriń, kiriń, yaqshı. Aytıp qoyaman ǵoy, sonı birew qapshıp alıp, уже jazadı ǵoy ana jerge, ya. Má. Qatırasızlar ya onda, ya. Ket, ket, ket. Хитрый ma ǵoy, ha, kórdik te. Túrkler, túrkler bar ǵoy jeke bizlerde, túrkler ázelden bar ǵoy. Jeke, jeke, kettik. 180 layk qılıp jibereyik, ya? Doslarımızǵa aytıp, joq, almay. Iyt bolıp atır ǵoy oyınıń dep. Let's go. Let's go. Tak, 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 tak. Erangel. No, keyingi kartada boladı Erangel, a? Á, 37 уже. Endi ne isteyin endi, Miyram ashılmasa? Bir karta oynayıq, bir karta. Bir karta oynayıq. Boldı. Adam nege tolmaydı? Mına adamlar qayaqtan keldi dep oylaysızlar, jigitler? Уже 38 adam kelgen. Men shaqırıp atqan joqpan ǵoy ele hesh kimdi. Let's go, let's go. Parol bilseń boldı. Parol! Bak, men IDsiz kire alaman ǵoy. Parol bir ǵoy, onda sen kire ber. Ket, ket. 492 83 62. Miramar. Miramar. 45 игрок уже. Miramar ne isteyin? Go, Erangel, Miramar islemegen. Miramar házirden baslap oynaymız, jeke, sóytip, sóytip. Qoyamız qáne. Mine dep, mınanday поддержка. Let's go. Ya, поддержка. Mine. Чё там? 492 83 62. Á, pasta ID kórsetip turıpsız ǵoy. Á, boldı, boldı. Durıs, durıs. Alıńshı endi, baǵanadan beri Miramar tartıp alayıq dep 10 minut перерыв qıldıq qoy. Sizlerdi alsın dedik qoy. Kettik. Ele 6 minut waqıt bar. Смело ala beresizler. Так, dep shaqırıp atırman, поддержка ba? 57 игрок. Но nege áste kirip atırıptı? Sebebi bizler birinshi márte Miramar kartasın oynap kórip atırmız. Let's go. Go, Erangel. Yaq, jigitler, bir match ne zat oynaymız? Miramar, bir match. Let's go. Kettik. Klanǵa hám запрос taslap qoya berińler, jeke. Сразу qabıllanasızlar. И сразу mına jaqtan dep tik ketip qabıllanasızlar mına jaqtan. Tik, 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 tik ketip, ya. Tik, tik ketip oyınǵa kire alasızlar. Islam. Taza, jam, sel. Islam, kirseshi, eba. Al tezirek Miramardı. 64. Kettik. Бля, 180 layk pa? Wow, oynaytılar ǵoy, ya, basıp atqan, ya, layktıń bárine. Qudayıńız berip, tańǵa deyin oynaysızlar ǵoy. Bekkem jiberemiz ǵoy. Miramar solay. Boldı, boldı. Miramar joq boldı bul adamda. Da, jeke. Sol ushın layk basıp turasızlar. Házil ǵoy. 70 игрок. Давайте. Tórt игрок. Sóytip, sóytip úyreneyik, jeke, bir kún usınday qurtayıq, sóytip, смело. Aya, ayırıp jiberińler, jigitler, ayırıp, 180 layk pa? Sho, aytshı, ne ǵıl? Má sizlerge. Mal bazar kórseteyim be sizlerge? Onday jeke. Endi oyın retinde ǵoy. Birewler mal bazar qılıp jiberedi da. Серьёзно, e? Má saǵan sıylasıq. 15-slot tek klanına satıp alıp qoysam ba, место bar, 19-slotke bilet bar, Miramar kartasına dep, ha? Aha, tысяча slotta adamlar bar. Free, tысяча, o, 64, soday, o, negizi, qanday zatlar bar, короче. Mine, bir mánisi joq, tuzı joq. Brat, Erangel qol. Yaq, bolmaydı. Ol, brat, 13 slot, o aldınǵı matchtiki ǵoy. Eki match aldınǵı, ya? Bizde sebebi. Usı matchta ǵoy úzip atqanımız. Tak. Tak, tak, tak. Max. Anday. Anday. Shet elden, ha, anday nege набор taslap jiberdim, короче. Flajok pa, qalay? Flajok taslap jiberdim. Yuroklar kirip ketti, kórdińler ma? Qaraqalpaqstan dep. 74. Seaza. Что там? Endi kóbinese turnir oynap júrgenlerime kiresizler, jeke. Sebebi Miramar kartası. Usıdan keyin ne oynaysız? Erangel, Erangel, jigitler, ulıwma izin úzbey Erangel bolıp ketedi. Let's go, let's go. Qalay bolsa, bar ma? Úshinshi slot adam, úshinshi adam kim? Qalay úshinshi adam kim? Bas jaqqa barıp turǵanda bolmay ma? Easy, Asılbek, Enkes, Enkes basqasha ǵoy, bratan. Basqasha slotqa barıp turǵanda bolmay ma? A, ne jerde chat bar ǵoy, soǵan qarap sóylesińler. Mınaw Easy degen sizlerdiki me edi? Náwbetinen óshik qoy. A, óshirmeppen ǵoy. Что там, jeke, kettik, kettik. Bárine sátlilik, raxmet. Что там, jege? Kettik, kettik. Waqıt boldı. Go, 200 layk bolsa, uyıqlamaymız. Kesin awzın. Erangel bolatın edi, brat. Keyingi match Erangel boladı, jege. Bir match qarap turayıq, strim bollap, ya. Áwelene otırıp. Reydten boladı, qáleseńizler. Давайте. 50 adam aktiv bolıp strimde qarap otırsaq, usı matchtıń tawsılajaq waqtında сразу reyd, jigitler. Assalawma áleykum qılıp. Любой streamer, sizler aytqan streamerdiń, keshe de senator dedińler ǵoy, senatordıń streamin alıp qoydıq ǵoy. Nesheyinde awız tınbaytın senator. Gúm boldı ǵoy, bayqadıńlar ma? Ну, любой streamerdiń bizlerge qarawı shárt emes, bizlerge kelip Qaraqalpaqstan dewi shárt emes. Chatı sezinip, hámmesi sezindi, esap qıla almay qaladı ózi jeke. Chatların barıp alıp qoysańızlar, Qaraqalpaqstan deysizler, Extraction Game deysizler, boldı. Rilba demey-aq qoyıńlar. Shárt emes. Это kanaldıń atın aytsańızlar, Qaraqalpaqstandı aytsańızlar, jetedi. Usı jerde Qaraqalpaqstan kibersportın, jigitler, shıǵaramız. Mına skoro usınday pát penen ketsek, PUBG Mobile'dıń óziniń turnirlerine yamasa basqa zatlarına, no, qalay da óziniń publika etedi ǵoy, kádimgidey óziniń taza kontentlerin shıǵaradı, taza zatların reklama shıǵaradı. Eger taza mashina kelse, mashinasına reklama qılıp, ózleriniń kanallarına qoyadı ǵoy. Sol gezde kanallardıń barlıǵın iyelep alamız. Qaraqalpaqstan dep, что там, Qaraqalpaqstan bayraǵı qayaqta dep, jege. Sol ushın chatta aktiv bolıp, bir-birimizge sıylasıp, sóytip úyreneyik. И erteń sál aktiv bolıp atsaq, ózimiz benen ózimiz aktiv bolayıq, ilajı bolsa. No, basqa jaqlardan kelgen gezde chatımızdı berip qoymayıq, ilajı bolsa, ya. Sizlerdi, máselen, kitte aktivimiz kóterip ketse, sizlerdi tawıp almay qalıp atqan jege. Сразу, máselen, prizovoy qoysaq, сразу anday nege kelip qalıp atır, ózbekler kelip qalıp atır jeke. Ózbekler bolǵanda ózbekler naciya yaratqan joqpan. Jaqsı oynap atırmız, sıylap ózimiz házir oynap atırǵanlardıń barlıǵı jaqsı. Sıylasıp qoyayıq. Так. Ar jaqtan basqa wálayatlardan kelip atırǵan ózbekler ishinde sizler даже kórinbey qalasızlar jeke. Sonday xalqımız az eken, sol gezde bilinip qalıp atırıptı. Máselen, bizler reyd qılǵan waqıtta sizlerdiń barlıǵıńız reyd qılasızlar, anaw bizlerdiń kelip chatımızdı alıp qoyıp atır jeke. Ózbekler. No, 82 игрок jetedi. Arqayın jetedi, ya. Islam alıp bolmadıń ba ele? Má, ele otır ǵoy mınaw. Qaraway chat, родной. A? Ne chat ol, mańlayım? Let's go. Kirisish, Islam, kirisish. Mańlayım. Kúni menen ayttıq ǵoy, tartıń, tartıń dep. Kik-pik degen zat bolmaydı jeke. Let's go! Qırǵızstannan sálem, sálem, jeke. Farik áne bosatqan ǵoy, taqtıq seniń adamlarıń, bratan. Bilmeyseń ba? Jeke kettik, 83 игрок. 82. Mına, baslayıq, waqıt ketip baratır, ya. Raxmet, raxmet, jeke. Bárshege qollap, layk basıp atırǵanlarǵa. Sizler bolmaǵanda ne isteymiz? Kettik al. Waqıt ótip baratır. 24-tegi Oljas alıp turshı. Ya, onı alıp tura almayman. Это olam sizlerdey adam. Barıp oyın baslaǵannan keyin túsindiresizler. Bizlerdiń adam bar edi oǵada. Kóp qırılıp alıp, maǵan zapis jiberip atırman jeke. Onda zapis qatırasızlar, ya? Sálem, sálem, Arkenbek. Soya ǵoyshı, Arkenbekti ózimiz shıǵarsın. Ow, jańa tur, jańa bos tur ǵoy. Qatırasızlar, ya? Mә. Чё там, чё там? Kettik. Ey, ne isteydi, ne isteydi, ne isteydi aqır? Так, Miramar. Ya, bárshege áwmet. Kettik. Má! Miramar! Xosh kelipseń de bizlerge. Tak, bárshege raxmet, jigitler, jaqsı oyın kórsetti, bársheńizge nesip etsin. I am Sigma. Simga. Ya, Sigma boladı. Fake ekenin bildirtip qoya bereseń de. Albırama, albırama. Qaraqalpaqstan. Opa. Argenbek kelip albırap atır ǵoy. Má, samolyot. Kayf eken dawıs. Tak. Oy, Sigma, Argenbey, Argenbey, чё там? Sen túgil, Qaraqalpaqstan turıp, men albırap atqan ǵoy. Aktiv túgil. Sen balalardıń ayırı, поддержка kerek pe, má deydi ǵoy. Хотя, strimdi durıslap qoyшы. Isteyseń ba, iste, istemeseń, istemey qoy. Joq, keshe bergen ǵoy. Joqtan. Ket. Fayzulla. Fayzulla, keyingisi bar. Kórip tursızlar ǵoy, jeke oyınnıń qanshelli basım bolıp atqanı Fayzullanıń dvijeniesinen kórip atsańızlar kerek. Hárekettiń iyti bolıp atır ǵoy. Má. Syaza! Oyınǵa даже Syaza kirmeytin jerden. Kirseń ne isterseń dep. Shaymasay dep. Men ǵoy shaqırǵan. Raxmet aytıń, raxmet. Birinshisi bar. Fayzulla, Uzbek Sila, Abat Krısa, Blond Points, Grosha Speed, Bon, Lizo, Fritik, Briko, Anton. No. No Pepsi. Úsh komanda. Bon. Anton. Bir, 10-shı, 10-shı komanda. Fight. Mında jigitler anıqladı. Anton, Lizo, Pretty Krish, Briko. 10-shı komanda Blue Point, Syaza, Krish Speed, Bon. И Fayzulla. Uzbek Sila, Pepsi, Abat Krısa. No, Krısaǵa ne bar? No, Fayzulla. Bintten basqasın tappaǵan sıyaqlı. No, jáne de Pekadonı kórdik. Suw oyınların qayaqtan kóremiz? Bizge házir de sar. Sebebi bul Miramar. Care Forever. Klaus. Karakalpak. Dark Rajaǵa. No. Mına чисто. Báribir. Knock. Afraid. Night. Rajaǵa. Úsh kill. Shıra. Elewli. Iyesi bar. DSR, FSJ, Oljas. Yollannan da oyın kóremiz. No, Evil Tilan namesizlikke ushırap atırıptı. Zversi minus boldı. Aldınǵı oyınlarda kóriwimizshe boladı. Búgin olardıń kúni emes sıyaqlı. No, ele aldında matchlar bar. Bul Oljas. Istey aladı. Kóremiz. Kóremiz. Oljas. Давай. Adam. Assalawma áleykum, bolajaq. 185 pa, ne ma? Ne? Endigisi Erangelde boladı, da, da. Endigi oyın Erangelde, keyin boladı. NKS, Zins, kambekti kórsetip jiber. Házir kórsetemen, jeke. 200 layk bolsa, uyqı joq, вообще. Серьёзно. До утра. Qıla alamız ba? Let's go, от души. Erangel keyingi karta. 23 komanda, 71 игрок. Áy, sógiw jolınan. Atasınıń balaları. Tak. 8 minut. Oljas. Mına komandaslarıńda FPS, Ajal, Vizaro PM. Má. Vizaro PM da. Awır. Rolex. Ajal. FS. Má. Nu, joqarıda kútip alǵanda maqul kórip atırıptı bul komanda igrokları. Ne? Oljas keliw kerek. Rolex. Vizaro PM. Ajal. Nege qaraqalpaqsha jazbaysa? Da, Erangel ǵoy, jigitler, Erangel, Erangel. Má, PM, no, no. Hey, ana, hey, velot, yo. Ayttım ǵoy, Evil Not Elonnı búgin kúni emes. At adımına bileseń ǵoy. Vot. Oljas, nok. Vottıń bunday jerde ekenin bilgen joq. Oljas. Uyqısın asha almay atır ǵoy, Oljas. Vot. Ultan jaqında oyın kóremiz. Ey! A, dım eken ol. Jerin laqtırsań da bolıptı ǵoy. Óziniń komandasın jarıp ala ma dep oylaǵanman. Oyladım. Ajal, Vizaro. No, turǵızıp alıp atıptı. Vizaro. Barıw kerek. Úlken qáte. Vizaro PM da eń jaqsı igroklarımızdıń biri. E, davay, davay, e, sozıp jiberdińler. Qarap otırıptı ǵoy sizlerge bári. Biraq qay jerden Qaraqalpaqstan jáne krak bola ma? Boladı. Má, qısqa juwaplar, qısqa sorawlarǵa. Uzınlaw soraw bermes, jeke, men oylanıp juwap bereyin. Ajal, Rolex, Volk, Vizaro. Ну. Ну, давай, давай. Ebe. Siz júre berdińiz bar ǵoy. Tak, bul jaqta уже neshe komandalar minus boldı ǵoy. Anton. Biz family. Oyın kóremiz. Eros. Shayx, Eros, Shayx komandası. Shayx, Yato. Yato, no. Ekledi. Ha, izlewshi ma? He. What? Oh. Mo. Mo. Qaysı? Men kórdim be? Mına jaqtan. Qáne ol? Há? Sen bardıń ba? Nesi? Hı? Birge kórsem. Assalawma áleykum, brat. Sen kórmedi. Airdrop, чё там? Airdrop вообще bolmaytın bala ekenseń. Saǵan isenip júrmen ǵoy. Поддержка. Airdroptan kútemen ǵoy dep. Endi kelip atsıń ba? Хорошо, спит, тема Hunters. Teza, ey! Ey, maqsetleriń kóp edi ǵoy. Házirden baslap nok atqan qarashı. Altı kill. Хорошо, спит. Turıp tur ǵoy, meni jibershi. Ey, aldınǵı matchta men qıp dedim dep. Jańa tawdı ǵoy ózin. Tak. Endi kórseń, jeke. Arabskiy, VCF yet. Bortta oyın kóremiz. Ereke, Arabskiy, Five Star Sunshine. Nok bolsın, nok bolıp atırıptı. Nege nok bolıp atırıptı, onıń sebebin anıqlaymız házir. Shayx komandası menen qarsılastı. VCF Sport. Má. VCF Sporttıń oyınların kórmepsizler, bul ne ákemepsizler. Sol tam bizlerdiń legenda. Vatanga sodıq farzandlar, VCF Sport. Qoyshı. Ya, endi kiresiz sen, ol akkaunttan ótip aldırma meni, yazam. Men seni bilemen. Ya, montaj jiberip qala beresizler, ya. Ereke! Nok! Ereke nok botsaq, onda Shayx degen komandadan qorqıw kerek eken, ya. VCF, Shayxtıń ózi qayda, ey? Shayxlar menen, shayxlar sóylesiw kerek ǵoy. Má, bir qaraw menen ǵoy, Arabskiy. Bir qaraw menen, bir tochka. Bir tochka menen bir qaraw. Давайте. Kórdińler ma, jeke, bir reakciyadan. Shayx. Jigitler, sen qaraqalpaqstanlastırǵanlar, qaraqalpaqstanlastırǵanlardansızlar ma? Oybo, Shayx. Arabskiy. Arabskiy tisi ótpey qaldı. Yato, bes kill. Eros, bir, altı kill. Lukus. Kanalımdı óshirip aldım ǵoy. Kanal emes, akkauntıńdı óshirip aldım desey. Shayx, VCF Sport. Men mınanday kórsem be? Jeke. Oy, Sunshine. Mukos. Это VCF Shayxtıń komandasınan. Jáne bir игроka. Qayaqtasıń sen? Mında keldi. 2-2. Mukos, Sunshine. Eki jaqta tarqaldı. Yato. Eros kútip alıwǵa. Jaqsı qaratılǵan. Nukos. Ne isteydi? Degen menen, basqa jaqtaǵı igroklarımızdı da kartadan kórsetiwimiz kerekpiz. Mında. Tak, qalǵan igroklarımız. Jigitler, kettik. 100, 190. Let's go. Qaraqalpaq sila dep jiberip atırman. Qaraqalpaq sila! Ya, áynek jabıw kerek. Qaraqalpaq players номер один. Kim, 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 kim? Argenbiy me? Argenbiydi moderator qılıp jibereyin ba? Чё там? VCF Sport joq pa ne? Ha, bar ǵoy, Nukos. Bir ózi, minus. Asıq вообще. Shayx komandası, ishinde pisken komanda eken вообще. Ya, kótereyin be? Jaqsı oyın boldı. Biraq ózim ещё Yarko bar. Ata komandası Barbi, Elfrayd, Jaǵa, Singaliev, Rajiko, no. Házir olardı kórsetem sizlerge. Esengaliev. Tak. Mine. Garaj aka, Airfreight, Knights. Dark Knight, no. Jaqsılap baqlap, baqlap turıwda Esengaliev. Qanday kózler mınaw, á? Qanday kóz mınaw? Kórsem, jigitler. Jáne bir márte Miramar karta. Давайте, kettik. Erangel, Miramar, Erangel, Miramar. Tak, qaysı karta oynaymız? Beshinshi match pa? Taza опрос. Jeke. Tak. Besinshi match. Match. Qanday? Qanday? Erangel. Erangel. Miramar. Sanok. Bootcamp, ya? Bootcamp. Sizlerge опрос shıǵaradı, jigitler. Gaz, gaz, gaz. Gaz, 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 gaz. Let's go. Dawıs bere beresizler, jeke. Qaysı jeńse, sol boladı. Mende Miramar joq. A, Erangel. Что там? Ezo alıp qoyıw kerekpiz ǵoy. Mına jaqta júr, garajǵa turıp. Segiz komanda, 23 igrok. Mına kartaǵa qaraymız. Yolkamız qalay jaylasqan? Mine, AT komandası. Mına AT komandasınan da oyın kóremiz. Всех. Всех, дракон, Джон. Ля, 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 ля. Ля, ля, ля. Shayx. Tak. Ne bolsın? Dragon? Вот он. Ket, ket, jege. 190 layk, от души eki layk. Baspasańız, qızlarıńız taslap ketedi, jege. Sonı aytıp qoyayın, alma dep. Bárińiz qızlarıńızdı ayırıp tuse bersem, bir sóz benen. Má, qızlardan qorqatınlar bar eken ǵoy, layklar kelip atır, izbe-iz. Má, má, bári sol qızlardan qorqatınlar. Bile ǵoy. Men de qorqaman, jege. Psicho. Biyar psichońızdı quwıp ketpedim. Úyge qoysay. Úyge qaytsay. Psicho. Psicho, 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 na, sıyasa. Tókerip qalayın dedi ǵoy mashinası. Na. Psicho. Dragon. Dragon komandası. Na. Это узбеки. Ámiwdárya ózimizdiki. Dragon. Zapteshka. Jáne bir. Kórip turǵanıńızday, komanda yugirip baradı. Sıyasa, adam bolıp qaldı. Segiz komanda, 23 igrok, no keyin karta. Erangel kartası, tayın bolsańızlar boladı. Oybu, kirdi, úmit jetispey qaldı. Ничего, ничего. De emes-aw. Bol. Erangel dese 75% pa? Bootcamp te bar eken ǵoy. Vaudı qosıp jibergen eken, umıtıp kettim. Чисто ózimizdiki, jeke, bul aktiv. Hesh jaqtan kómek soramadıq, bayqadıńlar ǵoy. Eplewge boladı degeni. Чисто ózimiz, ózimiz kóterdik, jeke, Qaraqalpaqstan menen usınday oynap. Hár qaysımız kúnde eki dos tawıp kelsek, ya, bir dos tawıp kelsek te jetedi. Kúnde bir aǵayinni shaqırıp kelsek te, ya, jeke. Чё там, mıyaqta strim bar ǵoy, kir dep, ya. Ну, нормально bolsa bizde. Kúnde bir tanısımızǵa aytsaq ta, anaw soń ózi jetip artadı, jeke. Kettik, 200 domalaqlaymız búgin. Sizlerden bir dana laykıńızdıń ózi bes aǵayinǵa jetip artadı, jeke. Смело. Ózińiz benen qosıp bes adam shaqırıp kelgen bolsa. Mә, darajaǵa. FS Ajel. Hám de Wizard PM. Eń jaqsı igroklarımızdıń biri. Так. Bul bolsa Dragon. Panthers. K. Sila. Uдар komandası. Donate, Ajaǵa, Barbi, Afright. Nu, oyın kóremiz. Nu, qasında bolsa 24-komanda. Al, kartamızda, jigitler, 23 komandaǵa. Nu, нормально, ya, sebebi Miramar kartası ǵoy. Nu, ele de jaqınlarda fayt bolmaytuǵın sıyaqlı. Nu, jańa bayqadı. Degen menen. Tuya, kishkene zona, jege, jege. Qaysısın alıp beriwim ayran qalatın mına jer. Sheyx hám de FS komandasın alıp beriwge háreket etemen. FS zonaǵa kiriwde. Nok. Má, грузить etipti. Nok, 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 kross shıǵıp. Sezon nok. Ну, давайте, úlgeriw kerek, janı joq. Nok уже. Eba, ne bolıp ketti, jege? Bolıp atır ǵoy, bári bir spoylap fayt boldı. Sengaliev. Barbi. Darnayt, HK. F-Right. Ну. Altı komanda. Вообще. Uyqı qısıp atır ǵoy. Uyqı? Что там? Jańa ǵoy, tań atıp atırǵan. Men. Seniki ma, meniki ma? Пиздец, вообще-то, jigit. Qaysısın alıp beremen? Mi dep atqan joq даже. Mınaw 14-shi. Bul jerde 22-shi. Basıp keliwde. Barbi. Darnayt. Ajiko, Esengaliev. Ну, minus. Ajiko, qash. Ну. На minus. Ajiko, tezirek. Oy. F-Right enshi. Tema Fantas. Mına jetip keldi. Oy. Vay, vay. Darnayt, Barbi, уже tiklenip alıp atırıptı, Siyahran. Black, Blue Point. NG F-Right, удар qarjaǵa, Darnayt. Nok, Blue Pointstan. NG F-Right. Tema Hunters hám de Udar komandasınan. Otlı fight. Oy, nok. Siyaza, NG F-Right. Rusha speed nok. Siyaza, jaqsı. Oyın kórsete alıp atırıptı. Tak, aqırǵı игрок 23-komandadan. NG F-Right. Ну, Siyazanı ózine alıptı. Siyaza уже aptechka aldı. Bular komandasın turǵızıp atırıptı. Dark Knight. Bular tárepinen ushırılǵan granata. NG F-Right hám de Udar jaǵa. Ну, Siyaza. Oy. Bul jaqta Karakalpak Silam de, sóytip, sıyaq kórinip atırıptı. Tórt komanda kórip turǵanıńızday. Házirde jáne bir komanda azaydı. Sóytip, sıyaq. Mine, minus. Udar komandasınan. Tak, jáne bir márte top 1. Ну, вообще, slow oyın boldı ma? Túsinbey qaldıq ǵoy. Tamam bolmadı. Má. Da, oynamasańız tamam bolmaydı. Jeke, jeke, túsinip atırman. 4 saat emes, sizler menen birgemiz. Má, sizlerdiń podderjkańızdan men búgin dem alǵım kelip atırǵan joq. Biraq azanǵa deyin shıday almaytın shıǵarman, ya? Tak. Jeke, Barbi, Dark Knight, F-Right, AJG, 10 kill. Top 1, top 2-de Dark, Infantry, John, At Dragon, Sweet, SWF, Pseh, 4 kill. Born, Ceza, Хорошо Speed, Blue Points. Qansha? Tema Panthers. Top 3-te ma? Ya, 13 kill. Oyınlarımız oyınnan oyınǵa ashılıp, qızılıp, qızıp barıwda. Firestruck, Demboy, Karakalpak sila, Karakalpak! Barlıǵı, no. Qaraqalpaq silası alardan bas, toǵız kill. Ózim zor oynadım, Singaliya, Nazar, Storm, Rajiko, úsh kill. Jake, Yato, Eros, Erpo, segiz kill. Oljas, Ajal, Bratan, óz-ara PM, tórt kill. Atabek, Psixo, Rakuzem, Erko, eki kill. Ereke, Anoko, Sunshine, Arabskiy, bes kill. Trak, Jaga, Pax, Bane, Arman, segiz kill. Mafiya, King, Kam, Smoker, nol. Zins, Dos, bir kill. Fayzulla, Uzbek sila, Ahmad, Krisa, Pepsi, tórt kill. Piron, nol. En Rolex, Rolex, Hero, World, eki kill. Legend, Farik, Neo, Alfa, eki kill Neodan. Riko, Free, Deep, Liza, Auto, nol. Rich, Mikro, nol, nol. One Way, Neo, Kaptain, Steam, Jasik, tórt kill. Latnoy, Boss, Dako, bir. Kartal, Zabuza, Beksultan, Azar, nol. Kalpak Forever, Klaus, nol. Гаишник, Ruslan, nol. Shımbay, Rice, nol kill. Барби, Найт, Райф, Эфрайт, Удар Jaga, 10 kill. Да, как Удар komandasına jáne bir top один slogan. Опа, raxmet. Как, что там? Shayx Yato, eń kóp kill alǵan игрок. Bes kill. Bolǵan eken, ya? Sebebi, technical. Eń aqırı kill Uдар Jagadan eken. Jeke. Чё там, чё там? Всем салам алейкум, bılay dep turıptı. Так. Так, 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 так. Ебать. Чё там, чё там? Jeke, давайте, endi turatın waqıt keldi. Давайте, kettik. 200 layk tochkasın qoyatın waqıt keldi, ya. Sizler 200 layk, sizlerden challenge aytqanımday. Но, 200 layk boldı, значит, до утра degeni. Qıla alamız ba? Bárimiz bir waqıtta qılayıq, qáne. Kettik, basqa-basqa akkauntlarımız boladı ǵoy. Чё там, чё там, чё там, чё там? Так. 192, jeke. Ket, 192 ma? Sonı 200 qılamız. И сразу qaysı karta? Erangel, Erangel. Sizler jaqsı kórgen Erangel kartası boladı. Ну, eki kartadan beri Удар komandası top один. Ну, jaqsı. Tip, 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 qoyayın. Besinshi match, ya, eba. Tak, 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 tak. 23, ele 12 bolmaptı ǵoy. Eki match zorǵa oynaytın eken, ya. Tak, mına jaqqa maǵlıwmatlar tık, tık, tık bildirip keteyin. Erangel ǵoy. Ну, нормально. Jeke, чё там, barmız ba? Kettik. 197. Raxmet. Go! Há, oyınnan oyınǵa ósip atırmız ǵoy. Zor. Чё там, чё там, jeke? Ne isteymiz? Reyd qılamız ba? Má saǵan, 200. Oyın zor boldı, raxmet. Da, sizlerge hám raxmet, jeke. Oyınlar вообще zor bolıp atır, ot bolıp atır ǵoy. Uuu, 200. Mınanday aktivpen, mınanday podpischikpen. 200 degen, ya? Raxmet, raxmet, jeke. Чё там, ne isteymiz? Qayaqqa, reyd qılamız ba или matchqa сразу kiremiz ba? Sizler aytıńlar. Tak, tak, tak. Jigitler, kanalǵa aǵza bolıp qoyamız, ya. Ústinen bir basıp aǵartıp qoyayıq, boldı. 201. Kettik pa matchqa? Matchqa ketemiz ba? Ili reyd pa? Kettik, reydti ózim aytayın. Ne, bilmeymen, biraq juwap qaytaraman, qaytarmayman. Tak. Match pa? Match dep atırsızlar ǵoy. Qaraqalpaqstan dep janıp turǵanlar bar ma, jeke? Что там? Tayınbız ba, это, Qaraqalpaqstan dep chattı toltırayıq qáne ózimiz qáne. Reyd qılayıq pa, bir márte reyd qılıp qaytayıq pa? Usılay, usılay ósip barıwımız kerekpiz ǵoy. Gaz, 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 gaz. Men mınanday qılıp keleyin. Что там? Что там deytinler bar ma eken bizlerde? Házir, jaqtan. Всё, всё. Bar da. Reyd bolsa reyd. Reyd pa? Qaraqalpaqstan. Давайте kettik jeke. Reyd bolsa reyd. Bir reyd, reyd qılıp qaytayıq, ya? Reyd qılıp qaytayıq bir márte. Senatordı alayıq. Bir shetten barayıq, bir shetten jeke. Kimdi alsaq eken, á? Spiskanı qarap atırman jeke. Tak, boya. Bak, qolay eken, á? Gaz, gaz, gaz. Сразу aytaman. Jeke, layklardı baspaǵanlar jáne de basıp otırayıq. Esletip qoyayın. Tak. Mınaw kim eken? Бля. Вообще. Вообще. Paket, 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 paket. Mınday, mınday, mınday. Jeke, jeke. Вообще tanımaytın adamǵa reyd qılıp jibereyin ba? Jeke. A? Dako, Qaraqalpaqstan. Dako, Qaraqalpaqstan? Ol kim ol? Qatırasızlar, á? Dako, Qaraqalpaqstan dedim. Yoq, onday adam joq, jeke. Ózimizdiki birew qap qoydı ma dep ma? Давай, брат, 200 boldı. Давай, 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 jeke, tayınman. А так, давайте, kettik. Reyd Qaraqalpaqstan ushın. Вообще tanımaytın adamǵa reyd qılayıq pa, jeke? Или tanıytın adam, tanıytınlardı aytasız ba? Mına qaramaǵanaydı. Qarap otırıp tur. Вообще tanımayman, jeke. Kettik pa? Tayınbız ba? Qaraqalpaqstan. Давайте ózimizdikin toltırayıq, jeke. Ne dep jazamız? Men ulıwma tanımaytın birewdikin neǵılaman. Ol da prag oynaydı eken, что-то. Ответ kele me, kelmey me, bilmeymen al, jeke. Biraq 250 adam qarap otır ǵoy. Umardı, Umardı qoyshı. Umardı alamız ba ele? Umardan kele me eken, aya, juwap? Umardı вообще oylamadım kórmeppen, jeke. Umar bar ma házir? Umar. Umar jawap qoydı прямо уже. Ultra kúndiz qıldı, baǵana strim qılıp atır edi. Knyaz тоже joq. Чё там, чё там, jeke, kettik. Reyd qılamız. Так. Jigitler, a так, mende tayın turıptı. Birewin gózlep turman. Давайте, jege, kettik. Dako, Qaraqalpaqstan degen kim? Senatordı qoyıńızshı, jege. Давайте, kettik. Mınanday ǵoy. Asha ǵoy bolǵanda. Áste, awzıńız birikpey qaladı házir men aytsam. Kettik, kettik, kettik. Yaq, yaq, Qazaqstan emes házirgi, jege. Házirge qoyıp turıń. Shıq. Давайте. Ulıwma adam tanımaytınlarǵa barıp kóremiz. Qaraqalpaqstandı tanıtıwımız kerekpiz ǵoy. Bir márte basayıq, ketemiz sonıń menen. Aw, hesh kimdi aytpay tur, jege. Sizler Qaraqalpaqstan dep turıńlar, boldı. Let's go, let's go. Yaq, yaq. Azamaz qoyıp turıń da, jege. Endi onıń menen tanıspız ǵoy. Tanımaytınlar kerek. Let's go, let's go. Miramar ma? Miramardı qoyıp turıń, jege. Az aytaman sizlerge. Это shok bolsın, jigitler. Qayaqtan kelip atqanın bilmey, túsinbey. E, ba, mıyaqta kim ashtı dep. E, Lavina joq, вообще. Lavinaǵa baramız ǵoy. Это házir strimde joq. Что там dep sálem aytıp ketetindey. Это olardıń da podpischikleri kep, mınanday ózleri de kep otır, kep turadı. Qaraqalpaqstan dep jege kettik onda. Mıyaqqa reyd qılayıq. Только для подписчик deydi. Bir minuttan keyin jazamız, ya? Kommentariy. Давайте, sizlerden kútemen al. Ket. Poxa. Shıńǵıs, Shıńǵıs bar ma, ya? Бля, toqtap tur, Shıńǵıstı kórip jibereyikshi. Shıńǵıs bar ma? Má, qoyıp tur. Shıńǵıs это, бля. Shıńǵıs bar ma, ya? Ya, Shıńǵıs bar eken ǵoy, jigitler, anı отмен etip jiberiń. Ana kerek emes, Shıńǵısqa reyd qılamız, jege. Mınanı отмен. Jigitler, men ózime ózim blok berip jibereyin be? Toqtap turıń, jege. Shıńǵısqa reyd qılamız. Qaraqalpaqstan, jege. Ana, отмен, отмен, ana. Jege, mınaw Shıńǵısqa, Shıńǵısqa. Ya, серьёзно, durıs ayttıń. Erterek aytpaysıń ba sen? Baya kúnime oylap turaman. Jege, jege, mına jaqqa, mına jaqqa. Shıńǵıs degenge reyd qılamız. Házir kórsetem sizlerge, ya? Mınday qılamız. Tartırasızlar. Shıńǵısqa reyd qılamız, jege. Mına jaqqa ótip, házir men sizlerge YouTube'tan da kórsem. Ásten, ásten jaza berińler, ásten, ásten bara beresizler, sóytip, sóytip alıp qoyamız. Qaraqalpaqstan, ya? Ne, alıp qoya alasızlar ma, jege? Это sizlerden úmit bolǵanı, men ne zat qıla almayman ol jerde. Qolımnan heshteńe kelmeydi, jege, sizlersiz. Mınanday ǵoy, короче. Mında Chingiz, jege. Вообще, dawıs mınanday qılamız. Ve, dawıs qattı shıǵadı eken onda, ya? Má, dawıs qattı shıǵadı eken onda. Qulaqqa tez jiberdi ǵoy, bu. Ne dep edi, Qaraqalpaqstan, jege? E, chatın alıp qoya almay jatır, jege, alıp qoya alasızlar ma? Давайте, kettik. Shıńǵıs, это, салам алейкум, Qaraqalpaqstannan, jege, kettik. Qaraqalpaqstan, Extraction Game, reyd, no, sonday, jege. Podpiska basasızlar da, bir minuttan keyin jaza alasızlar ǵoy, jege. Это, olardıń chatı bizlerdi kórse jetedi, bizlerdiń kanalda Qaraqalpaqstannan ekenińizlerdi bilsin, boldı. Basqa esap kerek emes, jege. No, eger qaratıp alsańızlar, вообще-то. От души raxmet boladı, jigitlerge, от души. Ket, ket. Shıńǵısqa reyd, má. От душиnan, jege. Men basqasına reyd qılatın ba, qalay? Qoyıp turshı, jege, men basqasına reyd qılıp jatırman ǵoy. Basqa ssılka ma? Qoyıp turıń, jege. Shıńǵıs degen ǵoy negizi, jege. Men basqasın, basqa ssılka taslap jiberdim ba? Jege, jege, qaytalap kórip jiberiń, qaytadan. Mında, mında. Kórgenish. Chingiz. Chingiz Garey, jege. Assalawma áleykum. Chatın alıp qoyayıq, boldı. Это поправимо. Нормально. Tak, jege. Чё там, чё там, jege, Qaraqalpaqstan! Мәс, нахуй. Suwdan kelsek, сразу jigitler, frag dawam etedi. Ой, блядь! Ой, блядь! Ебать! Voy, onangni sikeyler! Let's go, let's go. Anaw bolmaydı. Boladı, boladı, jege. Ket. Chatın alıp qoyıń, jetedi, jege. Section game. Qaraqalpaqstan. Boldı, jege. Odan artıǵı. Artıq. Ket. Mında ǵoy, jege. Mında ssılka menen ótesiz, boldı. Sizlerge qolay qılıp tayarlap qoyıppan. И mına ana usınday házirde bolıp atqan strim ekranǵa shıǵarıp qoyıppan сразу. Sizlerge qolayraq bolsın dep. Qoshtık, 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 qoshtık. Qaraqalpaqstan, kettik, jege. Это, kanalına aǵza bolasızlar, сразу jaza alasızlar. Qaraqalpaqstan, сила, jege. Má, вообще так, jege. Shıńǵıs сила. Oy, это, jigitler. Oyınnıń ana qızıǵına qarańshı. Jege, jege, kóriń, kóriń, qáne. Это, ózimizge abıroy. Ket. Come on, come on, come on, motherfucker. Come on, come on, come on, come on. Extra action, jege. Qáne, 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 qáne. Hop, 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 hop. Oy, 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 ne? Jallaplar. Jigitler, bári sizlerdiń qollarıńızda, поддержка это. Go, кастомка, сразу кастомка. Qolay layk. Házir oynaymız. До конца ǵoy, это, sizler 200 layk urıp tasladıńlar, tańǵa deyin boladı, sheshesiz. Poxuy. Bu talpa qayerdan bo'ldi? Ket, ket, jege. Men de sizdi jaqsı kóremen, давайте. Ha? Qaraqalpaqstan, jege, mına jaqta поддержка, это, поддержkańız kerek. Endi usı jerde qarap otırǵanlar. Qayerdan ko'rishimiz mumkin bu talpalarni? Let's go, let's go. Men bularga jang beraman. Qaraqalpaqstan bar eken, bilsin jigitler, sezilsin qáne. Kettik. Вообще, kompyuter dım kúshli eken, a, grafikası вообще ǵoy. Raxmet, raxmet, от души. Лом. Качество yaxshimi, o'g'lim? Jege, jege, ket. Качество qanday? Это, chatın alıp qoyamız Shıńǵıstıń. Assalawma áleykum dep, Extraction Game. Qoraqalpoq, salom alaykum. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, raxmet. Jege, ket, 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 qarap otırıptı chatqa, ket. Aktiv bolamız, jege, qollap ketemiz. Qaraqalpaqstannan поддержкадамыз dep, всегда dep, ket. Качество qanday, o'g'lim? Конечно, вот bolsın. Let's go! Qaramań hesh zatqa, jege. Qaraqalpaq, qaraqalpaq, qaraqalpaq dep, jege. Ket. Extraction Game dep, jege. Extraction Game, давайте, ket. Extraction Game ne raid dep. Это, Qaraqalpaqstan tanıtıw, jigitler, barlıǵı ózińizdiń qollarıńızda. Bizlarga hozir Вот, bombalarni. Biz jangga tayyormizmi? Jege, ket, ket, ket. Qarama hesh kimniń gápine. Qaraqalpaqstan. Hesh qanday uyıqlamaymız. До утра, eba. 200 laykti urıp tasladı ǵoy bizde, jege. Kettik. Endi bir márte reyd ózimizde. Usı reydti óltirip jibereyik, ballar. Let's go, let's go, jege. Bizlerdiń balalar ar jaqtan ne qılıp atsa, shalıp atqan da, jege. Ózi azǵantay túyir adambız. Bizlerdiń balalar biledi qay jerde ekenin. Sizler boldı, barıp поддержка qılıńlar. Chattı qarańlar, jigit, chattı, chattı. Qanday Qaraqalpaqstan dep qansha mıń adam bolsa hám alıp qoyıp atırıptı bizlerdiń balalar. Qaraqalpaqstan dep, ya? Dussha. Вот так. Полный бак. Oqıydı, oqıydı, Qaraqalpaqstan. Jege, kitte shıdap bereyik, boldı. Ózi bir márte reyd pa, odan artıq reyd bolmaydı. Búginge jetedi, смело. Odan keyin сразу match. Yozmanglar, o'g'li. Hammamiz bitta oila biz, Odam ata bilan Momo Havodan tarqalganmiz. Bayroq ajratmaganman hech qachon, o'g'li. Oy, поддержка qılıptı, ебать, sonda bizler bayraq. Hamma inson, o'g'li. Kettik, kettik, jege. Raxmet, Farid. Odam ata bilan Momo Havodan tarqaganmiz. Inson bo'laylik, samgilar. Qaraqalpaqstannan sálem deyik, jege. Endi qayaqtan kelgenimizdi bilmeymen, qatırıp qılaman. Let's go, let's go, jege. Qaraqalpaqstan Respublikası emes, monday, ey. Qaraqalpaqstan deyim, bol, jege. Kettik, kettik. Qaraqalpaqstan deń, jege, boldı, Qaraqalpaqstan. Artıq sóz kerek emes. Erinbey jazadı ǵoy mına jerde birewler, ne? Reydti ózine aktiv kúshli qıladı. Má, IQ kúsheyip ketti ǵoy. Bizlerdiki pofig, любой auditoriyanı alıp qoya alamız, jeke. Assalomu alaykum. Let's go, let's go, jeke. Abdushina. Alloh rozi bo'lsin. Поддержкадамыз deydiler, jigitler, jigitler. Respublika dep, вообще так, jigitler, oń jaqqa barıp, onday zat kerek emes, jeke. No. Ya, ishińizde birew ǵoy, respublika dep, jigitler. Arıslanbek Jiyemuratov mınaw. Tap xalıq auditoriyań bar da, e? Ketse, biroq. Yuribman lekin, mına qaranglar. Asal, jumuriklar qandaysizlar? Ket, ket, jeke. Qatıradı mınaw. Ózimizden shıqqan jaw usınday shıǵadı ǵoy. Kótimiz, kót ashıydılar bar ǵoy ózimizde. Usınday gezde kót ashıydı. Ket, kettik, jeke. Bir barayıq, boldı. Kitte shıdap bereyik, boldı. Kettik. Chatın alıp qoyayıq. Qaraqalpaqstan deymen. Давай, kettik. Esengali, raxmet. Usınday поддержка qıla almaysızlar ma? Mine ǵoy, jeke. Sonsha mıń adam qarap otırıptı. Degen menen, bizlerdiń Qaraqalpaqstan смело chatın alıp qoyıp otırıptı ǵoy. Judayam oson edi o'rtoqlar. Balki bu pistirma deb. Ishonch yo'q. Let's go, let's go, jeke. Bu pistirma bo'lishi ham mumkin. Ey, respublika degen zat kerek emes, jeke. Qaraqalpaqstan, boldı. Qaraqalpaqstan dep tanıtıńlar, jeke. Aslanbayǵa. Bizlerge pofig, bárine qılamız. Aslanbay ózi she. Strim joq ǵoy búgin Aslanbaydıń, bar ma? Aslanbayǵa bolsa házir, Aslanbayǵa reyd qılam. Pofig. Бля, брат, qarang. Aslanbay ma? Aslanbay ma? Házir qarań. Qodirali. Aslanbay joq ǵoy, ayttım ǵoy. Tashlab ketib, Qodirali o'zini osib ketdi. Kettik, jeke. Karat pa? Ya, ya, karat kerek emes, jeke. Karat вообще qaramaydı ǵoy. Ixa ma? Da, Ixa qaytaradı. Ixa joq ǵoy házir. Ya, ishimizde jańa kim bar birew, ya, вообще birew. Respublika dep barıp turǵan kim ol? Sonday ǵoy, sóytip tayarlanbasań, usınday kúydiredi, jeke. Kúydiresiz. Ya, ya, kerek emes. Boldı, boldı, matchqa keteyik, ya, jege, ya. Layklarni bosam. Kúydiredi, ishindegi birew ǵoy. Qaraqalpaqstan Respublika. Fotoń qısshı, eki jaqta urıs baslap atsań, sonday. Ya, artıq sóz ayttım ba? Aytıp ketseń, mınaday, лишний birew menen eregisiw kerek bolsa, jigitler, men eregisip beremen. Maǵan pofig. Sizler bar jerde qorqpayman, jigitler, любой jerde. Jege, jege. Чё там? Ey, aǵa, boldı, jetedi, boldı, boldı. No, mınaǵan baramız ba до конца? Или jete ma? Shıńǵız onday zattı bilmeydi ǵoy, biraq chatın alıp qoydıńlar, jetedi, jege. Kettik, qaytayıq, boldı. Qaytayıq, raxmet, ketedi sizlerge. Artıǵı menen qıldıńlar, jege. Come on, come on, come on, girls. Come on, girls. Chatın alıp qoydıńlar, jege. Hámmesi qaradı. Raxmet, jege. Boldı, boldı. Ket, ket. Matchqa keteyik, boldı. Erangel. Mınanı alıp taslayshı. Qash. Mınanı alıp taslayın. Трофей. Kishi. Так, jege, boldı. Вообще zor. Sizler chatın alıp qoysańızlar jetedi, jigitler. Ar jaǵı kerek emes, ayttım ǵoy. Ну, нормальный barlar. Mınday, kettik. Сразу ma? Match basayıq, kettik. Bratan, qur jazdırıp atsań, onıń paydası joq pa? Nege paydası joq? Bitte oylansay, Qaraqalpaqstan bir kórdi chatta, tuwrı ma? Extraction endi ma? Kórdi. Qaraqalpaqstan dep ayttı ma? Ayttı. No, qansha adam qarap otırıptı? 1000 adam qarap otırıptı, qarap otırıptı. No, bolıptı. Ásten, ásten sóytip, sóytip bola beredi, jege. Men kóterip ne qılayın, sizler kóterip, sizler onı Qaraqalpaqstan atın shıǵarayıq, boldı, jege, basqası kerek emes. Sonday jetedi. Sizler degen zorsız, jigitler, sizler topsızlar. No, qansha mıń adam bolsa hám, chatın смело barıp alıp qoyasızlar ǵoy. Raxmet, jege. Ya, ya, boldı, kettik, matchqa keteyik, tayınbız ba? Boldı, jetedi, matchqa keteyik. Barlıǵı zor. Olay bilmesin, ne qılmasańız, чё там, ne paydası bar dep bir sorańlar, jigitler, qalay nesi bar dep. Óytip barıp turıp, qur ne qılamız óytip dep adamlardı іріткі sala bermey, jege. Bolmaydı ǵoy. Давай, брат, oynayıq. Kettik, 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 jege. Ulasıp taslayıq. Блядь, taǵı otıra ma endi? Lapar ma? Lapar qanday edi? Seza, lapar dep atır ǵoy, jege, baramız ba? Lapar da burın qaysı jerde? Men вообще 172 adam qarap otır ǵoy. Oynap atır pa, strimde ma? A, bizlerdiń paydamız tiyedi eken, jege, mına jaqqa. Jege, biraq Qaraqalpaqstan dep aytpay-aq qoyıńızshı, jege. Biledi ǵoy, Qaraqalpaqstan deńler, boldı. Ssılkasın taslayın ba? Чё там, oynaymız ba? Bir márte reyd qılamız ba? Cezar, давайте, lapar ma? Boldı, boldı, házir, házir, jege. Asıqpań, birge barayıq, birge. Jigitler, házir qurı kórinbey qalasızlar. Чё там, tayınbız ba? Давайте, Qaraqalpaqstan dep, usı jerde chattı ózimizdikin toltırıp alamız. Qaraqalpaqstan, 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 kettik, jege. Men sizlerge сразу barlıq zattı tayarlap qoyıp, kettik deymen, sol gezde ssılka bárin tayar zattı tayarlap qoyaman, jege, ya. Kettik, Qaraqalpaqstan, ózimizdiki. Ózimizdiki ne qılıp bereyik? Ózimizdiki, ózimizdiń chattı toltırıp bereyik, qáne. Bul jerde ózimizge hám payda. Barıp, olardıkın toltıra beremiz ǵoy. Olardıń aktivin смело kótere aladı ekenbiz, jege. Tóńkerip taslaymız смело, esiklerin buzıp. Házir. Biraq качествоsı iyt eken, e? Jege, jege, asıqpań, asıqpań, birge barayıq. Birden barmańlar. Qaraqalpaqstan, kettik, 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 jege. Смело. Ózimizdikin toltırayıq. Так. Mınanday qılayın. Mınaw скромно eken, чётко. Mında, mına strimge házir baramız. Men sizlerge ssılka taslayman. Birge házir ózimizdiń chattı toltırıp alayıq, qáne. Toqtap turıń, jeke. Только для подписчиков pa? Mına kanalına aǵza bolamız. 1 minut degen jazadı ekenbiz, jeke. Bir, eki. Odan keyin Extraction Game deymiz, ya. Qaraqalpaqstan, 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 jigitler. Mine. Ket. Mında. Поддержкадамыз dep, jigitler, mınanday ura beriń de, kópshilikti qoya beriń degen, no, mınanday qılıp turıp, jaqsılap, jaqsı sózde qoyayıq, jeke, respublika dep aynıtpańlar. Qaraqalpaqstan deń, boldı, jigitler, ózi túsinedi, поддержка, boldı. Поддержкадамыз ǵoy. Ket, jeke, mınaw ssılkası, стрим. Ket, ket, let's go. Usını alıp qoya alamız, и usıdan eger qaramasa, Ózbekstanǵa ulıwma qaramaymız, jeke. Ózim, ulıwma qaramaymız. Ket, jeke, поддержкадан Qaraqalpaqstan. Смело chatın alıp qoyamız, jeke. Ket, hámmemiz bir baramız, boldı. Má, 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 toqtatıp turayın, ssılkasın ala almay atqan shıǵarsız. Ket, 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 jeke. Qaraqalpaqstan, молодец, eba. Shok bolsın, jeke, shok bolıp qalsın. Вообще, качествоsı basqasha eken, aka. Или mende basqasha ma? Eba. Jeke, ket, Qaraqalpaqstan. Да, да, 1 minut, 1 minut, dostlar. Qoraqalpoq sila, xuddi shunday. Ket, ket, jeke. Assalomu alaykum, kimdir reyd qilyapti deyman. Ket, ket, jeke. Спасибо за рейд, от души. Let's go, let's go, let's go. Chatın alıp qoyayıq. Boldı. Qaraqalpaqstan. Поддержкадамыз dep. Extraction Game, jigitler, ket. Prakta oynasın, kettik, jeke, bizler menen birge. Shaqırıp kettik. Давай, kettik, oyna bizler menen birge dep. Jeke, shaqırıńlar, mirát etińler. От души, спасибо. Mına aktivin tóńkerip, jigitler, tóńkerip taslańlar aktivin, kettik. Má. От души, vay, raxmet. Lapar, от души. От души. Брат, мужик eken ǵoy, ya. Let's go, let's go, let's go, jeke. Ket, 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 ket. Jigitler, Qaraqalpaqstan! Oynaymız, oynaymız, до утра, jigitler. Uyıqlap qalma, Muratbek Aymambetov, házir biraq seniń поддержкаń kerek. Kettik, это. Lapar Davronda alıp qoyamız стрим. Kettik. Extra Action Game Raid, Qaraqalpaqtan sálem. Sálem, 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 bawırlarım. От души. Спасибо за поддержку, брат. Extra Action Game. Спасибо, брат, от души. От души, от души. Raxmet. Так. Так, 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 так. Target down! Cover me! Let's go, let's go, jeke, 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 jeke. Adamgershilik kúshli jigit. Да, да, adamgershilik kúshli jigit eken. Jeke, ket. Chatın alıp qoyamız, Qaraqalpaqstan. Ket, ket, поддержкадамыз. Да, да, senator turnir bolsa oqımaydı. Jeke, ket, ket, Qaraqalpaqstan dep chatın alıp qoyayıq. Смело, ya. Raxmet, jeke. Bo, oynaymız, oynaymız, до конца oynaymız. До утра, jeke. Saat neshege deyin? 5-ke deyin be, 6-ǵa deyin be? Má, jigitler. Qızıma qaramay sen. Farqı, farqı. Bul qayerge jetip qaldı ǵoy? Let's go, let's go, jeke. Ket, ket, chatın Qaraqalpaqstan. Prakka shaqırıp alıptır ma, jeke, qolımızǵa kele ma? Miyrambek, kerek emes házirgi. Boldı, Qaraqalpaqstanǵa depti ma? Ket. Let's go! Expired! Cover me! Sizler от души поддержкадамыз dep, jeke. Kettik. Senator top stream. Да, да. Miyrambek, ózińe qaray. Ózbekstan salıp kettiń ba? Ups, sonday. Jeke, jeke, kettik. Qaraqalpaqstan, kettik, bizler menen de bir oyna, давайте, kettik, shaqırayıq, jege. Extraction Game-ne raid, no, Qaraqalpaqstan dep. Bitta shıdap bereyik, keledi, jege. Erangel, oynaymız saǵan. Boldı, boldı, oynaymız. Bizlerdiń balalar 200 laykta, до утра dep, 200 laykta. Má dedi ǵoy. Má, 200 layk kerek pa, dedi ǵoy. Má. Endi mazasın qashırıp atırsıń da. Ketshe bar, Shrek. Mında ǵoy endi, dep taslamasam, qayaqtan barasızlar tawıp? Boladı, boladı, jege, Erangel, boladı, давайте, anayaqta bizlerdiń balalar Qaraqalpaqstan dep, Lapar Dabronıń поддержка qılıp, stream qollap atırıptı. Давайте, bizler de qalıp qoyǵanlar, endigi otqanlar streamine barıp поддержкада bolamız, kettik. Hadi, brak, happy. A, Shaq, чё там, бля? Qayaqtan не знаю dep qoyaman, Shaq, чё там? Kettik, raid, это Lapar Dabron. Узбекский стример. Túrkshe bilmeymen ǵoy men, Shaq. Kettik, jege. Brakqa kel, brak. Brak, brak. Brak, kel, bizlerge. Da, da, shaqırıń, jege, shaqırıp atırıptı ana. Bro, sharshadıń ba? Давайте, ket. Brakka, go, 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 go. Qanaqa brak eken, nima degeni eken? Ket, ket, jege. Basayıq, basayıq onda. ID bereyin be, ID? Сразу keldi ǵoy, jege. Сразу dedi ǵoy. Erangel, kettik. Mında, mında. E, ID bilmeymen ǵoy. Desh. IDsini beringlar. Az, az, jege. IDsini beringlar, IDsini o'sha bolani. Ya, meniki ma? Másh. 54 27 27. Qoyıp turıńız házir, jege. Mınday. Mınday. Let's go, jege. Kettik. Ya, hozir bitta qoraqalpoqlar, bitta bola raid qilgan, shu bilan o'ynab yuboraylik. Nimadir o'yna deyapti, tushunmadim. Ruslan bilan o'ynab turinglar bitta. Ruslan. Tak, tak, tak. Tamam. Mana ID'yim. Tak, jege. Mınday ǵoy. Sorap, sorap, toqtap tur, sorap atır, jege da. Á, 51, qoyıp tur, 51. Házir, jege. Mıyaqta. Gaz, gaz, gaz. 51, 52, 57. 26. Jege, от души, bársheńizge raxmet. Qaraqalpaqstan dep jazıp jibereyin. Tak, jege, mında. Tak. Má, bizlerdiń balalardıń kúshi ma? Уже tasladım ǵoy, jege. Á, Lapar Davran уже keldi. Alo. Salawma áleykum, brat. Assalawma áleykum. Qandaysız, jaqsımısız? Qaraqalpaqstan, xosh kelipsiz. Raxmet, raxmet. От души sizge, bizlerdiń podpischikler, это, bizlerdiń balalar barlıǵı sizge reyd qılayıq dedi. Ну, давай, давай dedim. Da, bizlerdiń balalarǵa aytsańız boladı. Da, da, bizlerde hár kúni, это, ózim kommentator, tak, Extraction Game degen kanalda ne bolıp otırıptı. Hár kúni bizde prak boladı. Turnir ushın tayarlıq. И skoro turnir de boladı. Qatnasamız deseńiz, kelesiz. A? Да, да, prak bar. Сразу baslanadı, сразу. Bizlerdiń balalar aktiv. Sizge ID, parol taslap bersek, sizlerdiń balalarıńız kirse, tez baslaymız da. Sizge ne qılayın ba? Telegram bereyin ba? Да, лично ózińizge beremen. Házir beremen. Házir. Mınaw Telegram личка. Anaw bir ǵo, ekinshi hárpi. Anaw kúshikshe R, onnan keyin bir, onnan keyin D, B, A. Ritba. Так. Да, да. 9824. Сразу házir ashyapman уже. Уже basqa akkaunttan ashaman da. Ha. Boldı, boldı. Siz Telegram jazdıńız ba? A, D ma? Boldı. Men ǵo. Shu, házir jazaman, сразу jazıp beremen. Boldı. Так, jege, jege, jege. Bári zor. Házir kiredi sizler menen birge. Lapar Davran, sizlerdiń, именно, sizler ózlerińiz поддержка qıldıńlar. Сразу sizler menen birge oynaytın boladı. Má. Házir mınanı jawıp turayın endi. Так, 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 так. Erangel. Birinshi match. 63. Так. 500. Jege, jege, что там? Tayınbız ba? Сразу Lapar Davran kiretin boladı matchqa. Kettik, kettik. Jege, jege, kettik. Lapon, так. Так, так, так. E, barmız ba, uyıqlap qalmadıq pa? ID berińshi. Komandası menen kirip alsın, jege. Что там, jege? Komandası menen kirip alsın. Давайте, kirdiń dep, jege, shaqıramız. Ekrandı óship, qaytadan qostım ǵoy, jege. Специально óshirdim, ID-di eshkimge bermeyin dep. Mınday. Ket, ket. Так. Чё там, чё там, jege, tayınbız ba? Házir, házir kirip bolsın, kórip tursızlar ǵoy. Hesh kimge bermey qoyıppan. Так, kirdi. Lapar Davron kirip atırıptı, jege. Hesh kimge ID, parol berilmedi. Именно ózleri kirsin dedim. Давайте, kettik, kiremiz. Mine, Lapar Taliban, Lapar Ruslan, Nervos hám de Lapar Davron, jege. Bunda kirip boldı. Slotqa ele basın. Ket, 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 ket. ID ma? Má sizlerge. ID sizlerde aynalsın. Ózińizdiń arqańız ǵoy. Ket. Úshinshi match, Erangel. ID. Bir qanday? Hesh kim shaqırmayman, jege. Kettik. Mine, jege, kettik. 550 54 91. Это qaraqalpaqstanlar menen, Qaraqalpaqstan menen, jege. Это Lapar Davron sizler menen birge. Kettik. Kiremiz bolǵanı. Ya, от души, kókirek bala eken bizge usaǵan, ya. Так. Чё там, чё там, jigitler? Ishi janıp atqanlar qayda? Kettik. 00 30. Ну, waqtınan burın tolajaq, jege, 00 30 dep men waqıt qoyıppan, kestir. Уже 45 игрок. Oybo, oybo, oybo. Уже 51. Так. Let's go, let's go. Úshinshi match, Erangel, 550 54 90. Mınap kettik. Так, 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 так. Uy, mana bularni lekin avatarkasi вообще удар ekan, a? Mana bu komandaniki. Mine, jigitler, kórdińler ma? Qaraqalpaqstandikini qollap atqan. Qaranglar, hammasiniki bir xil. Qaraqalpaqstan. To'rtta bir xil, buni qaranglar. Jege, jege, kórdińler ma? От души, bárine qarap baratır ǵoy. Mana bularniki ham uchta bir xil. Mana bu yoqda endi hali sheriklar endi kiryapti shekilli. Tanishlarim yo'q, bu yoqda tanishlar yo'q. Bu yoqdagi hech bitta komandani tanimayman. Sen tanıtasız, bratan. Siz bizdi поддержка qılsańız, bizler а так поддержка. Так, jege. Boshlashsa kerak. Ele 7 minut waqıt bar, смело alıw kerek. Чисто sen o'yin boshlansin, ko'rsatib yuboraman, что? O'yinni boshlab olaylik. Так, так, так. Let's go, let's go. Paroldi ayt, parol bir ǵoy. Jigitler, jigitler, jigitler. Ruslan Ishmuratov. Mine, ana joqarıda kórinip turatın zatımdı alıpsań, ya? Mınanday ǵoy. 550 54 91. Má, kiriń, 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 jege. Mında chatta turıptı ǵoy. Star Kapitan bilan o'ynang, xo'p bo'ladi. Hozir Star Kapitanni chaqiraychi. Bekorchi bo'lsa hozir o'ynab olamiz. Komandalarıńızdı avatarkańızdı birdey qılıp qoysańızlar, jeke. Mine, maǵan kewlime jaqqan Incus Family hám de qarapayım Qareken QR от души. И Aliyam bo'ptimi? Ali qanday bo'pti ekan, ey? Influencer titul. Let's go. Так, 79 игрок, jeke, kiremiz tezirek. Это QR, это, jigitler, ózimniń komandam ishinde avatarkasın qoyıńlar. Tezirek. Mana bunaqa titul olishim kerak, influencer degan titulni. Let's go. Kukoyada ham bor-ku. Ha, Rishaqda ham bor. Ket, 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 jeke. Shu tituldan olishim kerak edi. Dinoko, salom, salom. Ket, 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 ket. Qanaqa olganini ko'rsatmaydi-ku, ya. O'zi Alidan bir so'rab ko'raman, qani. 86. Qosayıq, qosayıq, qáne. Aliga bir yozaman. Qaraqalpaqstan bayraǵın qoyıńlar, jeke. Usınday gezde, ну, ózińizdiń maqtanıshıńız. Ya? Usta bo'lgandan keyin boshlashadimi deyman. Да, да. Да, PUBG галочка desa ham bo'ladi, shunaqaroq. Nima qilish kerakligini o'zim ham bilmayman-da, nima qilish kerakligini bilganimda ham olardim o'sha. Qanaqa qilib olish kerakligini bilmayman o'zim ham. Ket, ket, jeke. 86. Лучше, лучше, лучше. Связа. Связа, bar úmit sennen, balalardıń. 89, jeke. Bormikan? Ну, endi, ha, mehmonman-ku bu. Lobbida mehmon. Bári zat múmkin, братан, bári. Так. Boshlab qolishsa zo'r bo'ladi. Да. Álbette. Ket, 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 ket. Mınanday qılıp поддержка qılayın men balalarǵa. Mınanday qılıp shaqırıp, shaqırıp. Kanalım eken, kanalı mana, mana bu bo'lishi kerak mana. Extra Action Game. Qani, yozib ko'raylikchi bitta. Так, jeke, baslawımız kerek biz. Qáne, kettik. Barma, от души. Цеза, Цеза, давайте, oyın kórset. 93. 93. Mına. Так. 93, ну, jeti игрок bolsın, jeke. Kettik. От души apar Davronǵa. Поддержка qılıp atır. Action. Kettik, kettik, kettik. Barma, от души. Цеза, Цеза, давайте, oyın kórset. 93. 93. Mına. Go, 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 chat, kimdir kirmoqchi bo'lsa, tez shunday uch kishi, to'rt kishi kirib yuborsin. Ha, так. Так, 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 jeke, jeke. 80, ha, 98 игрок. Mına. 99, sizler de oynasın dep atırman ǵoy, jeke, oynańshı endi. Ózińiz ǵoy, до утра degende layktı basıp taslaǵan. До утра boladı endi strim. Ua, так. 99. Kettik. Basa bereyin ba? Apar Davronnan reyd, от души. Saytjan. Mırzaq Kular. Boldı, mında. Let's go, oyınǵa. Kettik. 100 boldıq pa? Постоянно 100 bolamız ǵoy biz. Так. Qolimdagi iPad 2000 dollarga olganman. Hop, hozir ko'rsatib yuboraman, чисто. Rus tilida gapirib o'ynang, rus tilida gapirib o'ynasam ko'pchilik tushunmaydi-da. Jaqın kórer eken ǵoy. Jan. Так. Oyınnıń kókesi. Bizlerdiń balalardan ǵoy barlıǵı. Mine. Kettik. Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan. Kettik. Mine. Jigitler, ózińizdiń arqańızda barlıq, ózińizdiń поддержкаlarıńız ushın qızıqlı qılıp ótip atırıptı. Gaskill, чё там? Shaq! Mine, Túrkiyadan игрогımız hám júripti. Jaqsı kóresizler me oynawdı? Na? Al. Oniko. Killer. Admiral. No, игрокlarımız áste-áste jaylasıwda. Так. Bárshege áwmet, jeke. Jaqsı oyın kórsetip, bársheńizge nesip etsin. Eń tiykarǵı oyınlarımızdıń biri bul. Kim oylaptı, jigitler? Házirgi matchta. Oparda bir oynaytınbız. Так. 0-0. Так. Так. 100 игрок. Shu. Óz komanda. 100 игрок. Mına Alfa, Kasen, Oniko. Oniko nok bolıwda házirde. Igroklarımız jaylasıwda kartada. Al. Kimlerde oyın kóremiz? Assalawma áleykum. Admiral, Ziya, Diyarbek, Killer, Oniko, Oniko minus. Так. Bizde Karlo Rakuza. Rakuza. Oniko nok. Kasen ekewi qushaqlasıwda. Mine, sheshe, запись baslaǵan bar. Так. 13-shi komanda bul fayda jetkerse. Birinshi komandadan komandaları почти joq. Rakuza. Так, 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 так. Так. Sizler menen qaysı komanda kóremiz? Ruslan. Чё там, чё там, Jiga? Benda, Prezident, Ruslan, Eagle, Alan, Prezident, ну, Benda komandası. Rolls Royce pa? Car. Dragon atı, Ámiwdárya bul. Так. Bitta, Uniko. Eba, mınaw qayda? Lapar, Davron, Lapar Ruslan, Taliban. Degen bu. Sizlerge kórseteyin. Isenbey atqanlar. Это Lapar. Это Каракалпак. Mına lut almay qaldım ba deyim. Rasa people, so понятно. Каракалпак, Каракалпак, Fire Captain уже нок. Lapar Davron, bu Каракалпак ózimizge. Bayqaǵan joq. Lapar. Ushın, поддержка ushın. Kelgeni ushın. Rusty, Phantom, Infantry. Aytıp tur. Aykan, Freeze, Born. Rusty, Phantom, no. Bizde taza komanda, taza igroklar payda bolıptı. Sıyaqlı kóre beremiz. Lapar. No, beshinshi komanda ózimizde kelgen úlken miyman. Karaqalpaq pistoletpen islewde háreket. Rusty, Phantom úshinshi komandada, kúshli komandamızdıń biri sıyaqlı. No, álbette, oyın kóre beremiz. M16 quralında. 116 oqlawda Taliban de. Phantom. Rusiya igrokları. Nervos, Nervos, Taliban. Igroklarımız qalay jaylasıwda? Welcome to jigit. Mine. Bılay oyın kóremiz. Уже Phantomnan nok. Nervos bastırıp kóriwde. Slow oyın Nervostan. Aha. Уже Taliban turǵızıp alıw kerek. Phantom minusqa ushıratıldı. Lapar Davron tárepinen eń jaqsı oyınlar biz ushın kórsetiwde. No. Smelo turǵıza aladı komandalasın. Yaqshı. De, álbette, turǵıza aladı. No, jaqın arada basqa komandalarımız joq biziń. Davron, bratan, raxmet. Lapar degen komandasınıń atı eken ǵoy. Tórtkúl sıyla. Tak. Bizge kórsete bersek, yad bolıp ketedi, jeke. Basqa jaqlardan kórseteyik. Tak. Bul jaqtan kórseteyik. Ziya Diyarbek, birge bir jaǵday sıyaqlı. No. Tak. Kayfarik, Biyar. Sizlerdiń bratanlardıń komandası ǵoy. Tak. Admiral тоже nok. Keyingi kill. Smelo. Salawma áleykum dep sálem salıp qoy. Maqalalar qalay, tamamladıńlar ma? Timmeytim, jaqında ma, jaqında ma dep. Erkek bolıń da, krizalar. Onday өйтіп. Usı waqıtta hám ózimizdiń problemalar bar. Joǵatam. Tap sonıń menen tirilip ketetinine isenemen. Tak. Flame. Flames. Fayzulla. What? Гаишник. Flames. Чё там, e? Má, flame. Fayzulla. Fayzulla. Ну. Минус. Чётко, чётко oyın. Ezo. Oy, mınaw komandalardıń bári nok. Tak. Mına jerde LPR komandasında Davron. Eki kill. Taliban, Ruslan. Ruslan minusqa shıǵaldı, házir nervoslı, jaqsı oyın. Sheyken smelo kórip aldı. Kill. A, tórt kill. Komandasında altı kill. Это bul jerde 4-4 sila. Komandaslarınıń kútiwinde DBS orужиеsi. Birge. Úsh jaǵday. Mine, qorqpay keldi, ya. Raxmet. Davran, bratan. Это, Talibannan. Даже qasında da jaqlatqan joq. 14 komanda, 54 игрок. Mine, sol. Ну, jigitler, это men basqa akkaunttan sóylesken sebepli, ну, dawıs shıqpay qaldı. Общение qılıp, общение qılǵan jerimizdi, eger qız qılatın, qatnasıp bolsańızlar, Lapardıń, Lapar Davronnıń strimin alsańızlar boladı. Smelo dawıs esitilgen shıǵar. Taǵı bola ma? Boladı, boladı. Bizlerdiń balalar 200 layk qılamız dep. Salmaytın shıǵar dep aytıp qoyam, до утра dep. Má, до утра bolıp ketti sonıń menen. M6 Mırzaxmet. 13 komanda, 49 игрок. Jeti kill. Tak, jáne de. Bizlerdiń Jeki Chanlar qayaqta? Mına soń, kayfar, mına. Mosta, Fight, Kent Kenji hám de Temov Hunters. Men emes, ózińiz shaqırdıńlar ǵoy jeke, ya? Sizler ózińiz tartqanıńızda ǵoy. Da, men de qáleymen, men просто sizler ózińizdiń kúshińizdi, jigitler, birleskenińiz arqańızda, hesh kimge qaramaǵanıńız arqańızda. Ha, давайте endi. Oy, Kaski nok. Kóp mınaw, ey. Jaqqa. Crusher Speed уже keldi. Jáne de. Kent Kenji Fox. Turdıbek. Turdıbek. Oy, minus. Kaskil, Crusher Speed. Sen atqan Sezamız minus уже. Biraq Kaskil, Túrkiyanıń игрок, hám de Crusher Speed, это ózimiz игрок. 13 kill. Но, результат kútip qalamız bulardan da. Jazdırmaymız. Let's go, let's go, G. Ganza. Stop qılayın dep tursań ǵoy sen. Drop. Marshall. Marshall. Это qarapayım Qarekeń. Marshall, Sala, Rakim, Rich. Чё за? Но, Nervos, это Lapar komandası. Это qarapayım Qarekeń aylanıp ótiwde. Но, olardan da jaqsı oyın kútip qalamız. Taliban. Nervos, Taliban. Taliban. Oy, oy. Kim nok? Farik. Farikten Lapar Taliban. Minusqa ushıratıldı. Farik это Nukus Family kapitanı. Lapar hám de Nervostan ne kútemiz? Oy, túsip ketse. Oy. Assalawma áleykum, bolayın turıptı, jigitler. Ekige bir, Nukus Family. Enkes. Ne kútemiz? Oy, Molotta qanday anıqlıq penen. Degen menen, yaq, túspedi Molotqa. Farik, Nervos, Lapar, Davron, Nervos, но ekige bir. Это komandalası Kamza. Eger ekewin de jawıp kete alsa, komandalasın da turǵıza aladı. Degen menen úmit az sıyaqlı, sebebi belgili strimer. Shıǵıwlardan biri Lapar Davron, minus, Nervos tárepinen. Nukus Family. Хотя. Family usı jerde oyın toqtatıwǵa májbúr bolıp qaldı. O, sulıw oyın, á? Tak, jáne de oyın kóremiz, qarapayım bar eken. Aylanıp barıp, ózimizdiń atsaday. Qatıradı ondaydı bizden maǵan. Mister ETA atı komandası hám de qarapayım bar eken. Dárya. Ya, ne bolıp ketti ya? Sala. Marshal. Mister Marshal. Но. Atı komandası házirde minusqa ushıratıldı. Qarapayım bar eken, это QXR. Но, чисто. Aylanıp barıp, sonı minus qılıw ushın kórdińler ma? Sala, Marshal, Raxim, Ziyarish, tórt kill. Júdá zor. Tak, jáne de. Kartada toǵız komanda, 25 igrok, igroklarımız jetedi ele. Чё там, чё там, чё там? Кардинал, Нитро, Нину Беби. Это Рэш минус уже. Neshikler, ne karta? Смело júrdik. Taǵı boladı, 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 jege. Jege, boladı. Давайте layklardı gúmbirletip qoyamız, jáne de kóbeytip qoyamız. Sala. Marshal, Raxim, Zerish. Mına, qayaqta fayt kóremiz. Это jigitler. Davron ba? Eki igrok, 11 kill. Tak. Tak, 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 komanda. Jaqsı poziciyalerde. Но. Fayt bolıwı múmkin komanda. Qaysı komanda? Jege, qaysı komandanı kórsetemiz? Fayt bolıwı múmkin komanda. Házirde движение qılıwda. Evilo Tilon. Caption. Konstantin. Volk Milos. Eza. Tiger Kingdom igroki hám de kapitanı. Mına oǵan jaqın komanda игрок Alfa eSport, Apache, Fire Rakuz hám Alfa hám de Alfa. No, Alfa eSport segiz kill. Al, Evil Tilonda altı kill, házirge 307-minut finalda segiz komanda, komandalıq oyın. Ketip atırǵanı anıq, segiz komanda, 23 игрок sebebi. Komanda basına minimum, no, ortasha úsh igroktan tuwrı kelip turıptı. Barlıq igroklarımız zonaǵa sekirip barıwda. Yana Caption, no, bolıptı. Úsh igroktı. Alfa eSport, это tolıq. Eń jaqsı igroklardan biri, это qarapayım tariyxıy igrokka. Apache de ishinde oynap atırıptı. Ket, ket, ket. Segiz komanda, 23 igrok. Oy, Caption! Qanday qáte? Meta. Konstantin. No. Qanday jerde, qanday poziciyalarda qáteshilik? Evil Tilon igroktan 20-komanda. No. Nervos, Lapardavron. Besinshi hám 20-komanda. Konstantinden háreketler. Kóremiz, qanday fokus-mokus boladı eken. Fokus-mokus almasań, ketti Konstantin. Чё там? Salom aleykum, блин. No. Qısındırmaǵan halda Konstantinnen. Hesh kim kórsetpegen halda faytlardı kútip qalamız. 22 igrok, igroklarımız azayayın dep turǵan joq qo. Вообще, masl, kayfarik, Rossiya kirip keliwde. Mına. Ezo. Igroklarımızdı kórip tursa, jege, jańa ǵana Mason menen Kayfarik joqarıdan воздушный parashyutpen keldi. Rakuza. Davron. Qanday jaqsı oynawda. Jege, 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 чё там, чё там? Ne bile? Top kelsek, oyınǵa kelseńizler, ózińiz jótip ala beresizler. Barmız ba? Давайте, давайте, jege. Sizler qollap otırsańızlar, men smelo, jigitler, любой jerde awzım toltırıp ayta alaman. Sizlerge isenip. Eba. Apache, ну, Альфа. Nok. Apache. Уже. Nok qabıllap aldı ózlerine. Nervos, Zafar Davron. No. Oy, kettiń, qaraǵım-aw. Oybay, oybay, oybay. Neshe kill berdiń, e? Segiz, altı, 12. 16 kill, a? Jege. Meta eki igrok sharqıtıp júredi. Jege dep tursań, a? Qattı, jigitler, ya, qattı miymandos xalıqpız, ya, killdiń bárin bilesiz. Так. Ezo. Ezo, что там, bir zat kórset bizge. Na. Ezo emes. Pensal tárepinen. Qanday jer, ne bile? Marshall. Ya, Marshall, это qarapayım bar eken. Solay. Karakalpakiya. Birge bir. Birge bir emes, mına komandalar qarasay. Komanda. Bir komanda, Karakalpak. Air Marshal. Но. Atabek, Air Marshal, Sala. No. Lapar Davron kirip keliwde. Kimseń, Lapar Davron keldi. No. Это, barlıq komandaǵa podarka. Karakalpak. Уже kill, что там, killdiń bári bizde dep tur ǵoy. Altı komanda, 14 игрок. Tak, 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 tak. No. Marshal. Oy, no. Даже qaysısın alıp beriwge ayıramız? Oy. Lapar Davronıń komandalası уже nok. Это, bılay, bılay, bılay kórsemiz. Teń. Qoza almaydı даже. Sala. Aha. Jaqsı. Birge bir jaǵday. Aha, birinshi nok. Marshal. Oy. Sala, уже bir minus. Marshal. Это. Lapar Davron. Oy, да. Lapar Davron, ne, Lapar Davron tárepinen Marshal minus. 18-komandadan úsh игрок. 95 King, Sher, 23-komanda. И SK, 12-komanda. No. Fire, Little Baby. Biz игрокlarımız bar bizde. Qanday jarasıwda hesh kim bayqamaydı даже. Это 95 King. Bul. Sher, awılda. Segizinshi komanda. Jaqsı. Oylap keteberseń. Lapar Davron. Qalay bildi. Ózi tórt-aq komanda, kórip turǵanıńızday. No. Lapar Davron. Tenso. 95 King. Oy! Lapar Davronıń qanday oyınlar? Suwa. Mukiya, jalǵız. Чё там dep tur ǵoy? Jigitler, qalay jaylasıwıńızda? Eki turan minus. Lapar Davron. King! Yaq! Aptechka urıp úlgeredi. King bul. Úsh komanda, altı igrok. Bir solo, eki duo, bir trio. Это 12-komanda. Корейский komanda ma? Qalay eken sol? Sher. Sonday regionnan. Meta bir-birine tikkeley qarsılas bolıp turǵan. Lapar Davron hám de 95 region igrok King. Mına sulıw oyın kórsetejaq bizge. Abdı, qalay, jaqsı. Чё там, salawma áleykum. Usıdan keyin boladı, boladı, jeke. Чё там, barmız ba, jeke? Qaraqalpaqstan, давайте, chattı toltıramız, jeke. Qaraqalpaqstan, kettik, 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 ózimizdiki. Sizler aktiv bolsańızlar, boldı, jeke, arjaǵı kerek emes. Qayta Qaraqalpaqstan dep ózimizdiki toltırıp qoyayıq. Meta Lapar Davron jetip kele aldı. Birge bir jaǵday. No, qalǵan igroklar jaqın. Olar bolıp baradı. Ja, Sten. Green Pencil, это корейский. SK ma, 5K ma, qalay mınaw? SK ǵoy, bes emes onıń. Hám de Sher. 12-komanda áste aqırın. Oy, qanday krısashılıq penen ba? Qalay, ne deymiz endi aǵa? Sherdiń ózi-aq kútip alǵan jer bulardı. Múmkin, bilmeymiz. Green Pencil. Это Sher. Sher minus. 95 region oyınnan shıqtı. Birge úsh. Green Pencil. Oy. O. Má. Ózim dep tur ǵoy. Sulıw oyın. Лучше. Лучше, лучше. Lapar. Братан. 16 kill. Ё-моё. Má, jigitler. Ayttım ǵoy sizlerge, miyman shaqırmayıq dep. Nervos, Davron, Ruslan, Taliban, Abdusha. Bar, adam. Davron, Ruslan, Taliban hám de Nervos. Neshe kill? Oybay, 25, 27 kill. Baǵana da bir komanda 27 kill qoydı. Davron, Ruslan, Taliban, Nervos. Tak, 27 kill. Davron eń kóp kill bolǵan igrok, sózsiz ol. 16 kill. Kill bolǵan basqa igrok kórmedim men. Green Pencil. Bes, ekinshi orındı alǵan komanda tán berdim. Basqasha igroklar eken. Karakalpak, Atabek, King, Sher, 95 region. Вообще так, úshinshi orında bar. Kill joq. TWG igroklar hám bir kill. Menimshe, ortada barlıq igroklarımız kill qılǵan. Raxim, Zerish, Salam, Marshal. Endi killdiń bári Lapar komandası alıp ketti. Bes kill. Farik, Mason, Azgox, Jasur, tórt kill. Elza, Caption, Konstantin, Volk, jeti kill. Rakuzim, Apache, Alfa, Alfa, o, segiz kill. Kaskill, Ceza, Crusher Speed, Blue Prince. Team of Hunters ta qalǵan joq. 16 kill, raxmet. Kapitan, Superbot, Next Rush, nol. Yamasa Mister Achilles, General, eki kill. Flarik, Hamza, Neo Legend, bir kill. Jaka, Islam, Kenji Fox, Topbek, Sapar, eki kill. Sheyx Yato, Krol, Krol. Как, qanday? Rolls Royce, Ker. Aktrisa, Rok. Tak, segiz kill. Prezident, Alan, Eagle, Ruslan. Как, tórt kill. Гаишник, Fayzulla, Flames, Quad, nol. Unico, Admiral, Admiral, Killer, Diyarbek, nol. Ilham, 69, Mafia, Smoker, úsh kill. Infantry, Lucy, Phantom, Born, Icon, eki kill. Mario, Arabskiy, Sunshine, Nukos, úsh kill. Singali, Zero, Riskin, Dead, AT komandası bir kill. Fire komandasınan bir kill. AT komandasınan jáne nol. SMS Region nol kill. Lapar Davron. Ну, Lapar komandası, Davron streamer bizge miyman boldı usı matchta. Lapar Davron aray. Qoy. От души, от души, eba. Лопар Davron, это ózi de miyman dep otır, jigitler de dep otır, просто. Ну, 27 kill, от души, Лопар Davronnan. Super oyın kórdik. 16 kill, eń kóp kill qılǵan игрок, Лопар. Komandası игрока Davron. Atı Лопар, Лопар dep oylaydı. Eń kóp kill qılǵan игрок Лопар Davron и Konstantin. Eń jaqsı игрок Лопар Davron, eń aqırǵı kill komandası ushın. Лопар komandası ushın топ-1. Davron, братан, от души. Qaraqalpaqstanǵa xosh kelipsiń, братан. Bá, это Ózbekstan. Qaraqalpaqstan dos ǵoy. Má, chat, biziń chat kórinbey qaldı ǵoy. От души, от души, eba, iltimasımızdı jerde qaldırmay. Поддержка ushın. Miyman bolǵanı ushın от души raxmet, братан. Má, чё там? Ну, kúnde bizde prag boladı, jigitler, turnir ushın tayarlıq. Tak. Házir kórsem. Tak, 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 tak. Ну, любой jerde bizler de поддержкадамыз. Jege. Strim tawsılıp qalǵan ba? Или bizge mınanday bolıp pa? O'tinglar, jigarlar, bitta поддержка qo'ying. От души, от души. Потому что Лопар Davron kire salıp qıp Sensitivity code, guys, choose. Bolmaydı, bolmaydı, jigitler. Onday bolmaydı. Keldi, oynadı, uttı, boldı. Смело. Лопар Davron, mınaw oyınları kúshli eken вообще. 16 kill, anaw-mınaw adam qılmaydı, jege, ещё mınaw паблик emes ǵoy. Но óziniń oyının kórsetti. От души, jigitler. Лопар Davron degenler mında. Tugadi уже, hozir iPad'im o'chadi. Kórdińler ǵoy, jigit. Это Лопар Davron. Mınaw bizlerge miymanda bolǵan komanda. A, miymanda bolǵan strimer. Это Ózbekstandiki. Bolaga bitta rahmat aytib, reyd qo'yaylik. Boldı, boldı. Shu bolaga. O'yin uchun kattakon rahmat. От души, Да, да. Davrondan salom deb bitta reyd qo'yamiz, jigarlar. От души, от души. Поддержка qo'yinglar. Hamma o'tamiz. Lapar Davrondan reyd. Lapar Davrondan reyd. Ну, любой jerde qolımızdan kelgen поддержканı beremiz da. Hamma o'tib gazlab yuboraylik, obuna bo'lamiz, layk bosamiz, Lapar Davrondan reyd deymiz. Mana shu ссылка orqali o'tinglar, jigarlar. Bitta поддержка qo'yaylik. Lapar jete almay qaldım. O'tamiz, hamma o'tsin. O'ltiresiń. Bola xursand bo'lib qoladi. Hamma ta'sir tushirib, ta'sir tushirib o'tamiz. Доволен bo'lib qoldi ǵoy. Hozir u bola stream qilyapti ekan, o'tamizda hamma. Lapar Davrondan reyd, Lapar Davrondan. Чё там, узбеки, barmız ba? Давайте, kettik. Match oynaymız ba? Frag oynaymız ba? Mına stream óship qalǵan eken, mına keyin izge qaytarıp, ne degenlerin qaytadan sizlerge qoyıp berip atırman. Jigitler, kórip turasızlar ǵoy, это aq kókirek, ózimizdey. Смело húrmetleseńizler arzıytın strimer, это kókirek, от души. Aq kóńil degeni ǵoy. Saladan sálem. Давайте, kettik. До конца ǵoy, ебать. Ayttım ǵoy, 200 layk, это смело. До утра. Kattakon rahmat. Xudo xohlasa, ertangi streamlarda ko'rishguncha hammaga xayr. Да, jigitler, stream tawıstı. Sonıń menen, это Lapar Davron, mine, jigit. Kettik, kettik, keyingi matchqa ótemiz ba? Сразу. Usınday stream tawısqan ǵoy, bratanımız. Kettik, ózbek, это qaraqalpaq, barmız ba? Чё там, jáne reyd qılamız ba? Assalawma áleykum, Davranbek. Davranbek, bizde это, Big ǵoy. Saladan sálem. Kúydireseń, это biziń negerler ǵoy mınaw. Oqıw baslandı, ketińshi she. Чё там, jege, ne ma? От души, от души raxmetimiz aytayıq desek, raxmetimizdi aytıp ta úlgermedik, jeke. Mına, это, kórip tursań ǵoy, iPadtıń zaryadı bolıp qalǵan. Filmlerde kórishgenshe. Tak, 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 tak. От души raxmet aytamız, kúnde aytamız, kerek dese. От души raxmet, apar. Jeke, давайте. Layklardı sanın bar ǵoy, 300 qılıp taslay alamız ba? Yaqshı, 260 qılayıq, jeke. Hammaga xayr. Jeke, jeke. 260 qılayıq. Kettik, let's go. Hámmemiz. Salada reyd. Raxim. Kimge qosayıq, a? Jeke, jeke, чё там, reyd qılamız ba? Или mınanday qılamız ba? Mınanday ǵoy. Mına вообще topta oynaytın jer, a? Mına báribir shıqpaydı. Чё там, taǵı strimerdi alıp qaytamız ba? Kettik, 252 ma? 260. Как зовут, брат? Как зовут? Это, меня зовут Ридва. Má, dep russkiy úyrengenbiz ǵoy. Ákemdi shaqırayın ba? Boldı, boldı. Jeke, jeke, 260 qılayıq, layklar sanı. Kettik, 252. От душиnan basıp, basıp jibereyik. Kimdi shaqıramız miymanǵa? Kimdi alıp qaytayıq dep qoyayın. Má, sizlerge полный смело iseneyin dep turman ǵoy. Kimdi shaqırsam eken, á? Ket, Prakka dep shaqıramız. 260. 260 qılayıq. 253. Ket. Давай, давay, а так, men tayınman. Oynaymız ba onda? Prakka, da? 254, 260 qılıp jibereyik, jeke. Da, boladı. Sala, до конца, бля, до утра bolıp ketti. Senator, no, senator bolmaydı, jeke. Senator даже ókpelep sóyley almay qaladı, даже bar ǵoy, senator, ne? Sóyley almay. Ne isteyik dep. Mına kim eken, ey? Mına kim eken, tanımayman, jeke. Biraq islep kóreyin ba, sheshe. Qattı islegim kelip tur buǵan da. 256. Kettik, kettik, jeke. Match oynaymız ba, ne isteymiz? Men qaytadan alıp bereyin ba? Stream. Hozir u bola stream qilyapti ekan. Men qaytadan alıp bereyin ba, jeke, Qaraqalpaqstan eline? Salanı shaqırayıq pa? Senatorǵa ma? Kimge, kimge? 260 qılayıq, kettik, let's go. Buyırtıp, albırawǵa sebep dep shaqırayıq Marshaldı. Boldı, boldı. Kettik, kettik, jeke, tórt layk. Let's go. Chustimni ko'rsatib yuboraman. Sensitivity code, guys. Chust, chust, chust. Mana bu управлениени kodi. Ko'rib turganlaringdek, zaryadim ham tugadi уже, hozir iPadim o'chadi. Webcam modga o'tamiz. Hozirgi lobbini uyushtirgan bolaga Morsi qaraydı. Morsi kim, mıńnay? Reyd qo'raylik. Morsi kim? Mana shu bolaga. O'yin uchun kattakon rahmat. Morsi kim? Mına baǵanaǵı neni qaytadan qoyıp beriptim, jeke. Bitta reyd qo'ramiz, jigarlar. Ishińiz pispesin dep. Morsi kim? Qız bala ǵoy anaw, ey. Поддержка qo'ringlar. Mınaw emulyatorda oynaydı mınaw jigitler. Mınaw anday. Reyd. Lapar, Davrondan reyd deb kelamiz. Hozir man sizlarga ссылка ni tashlayman. Hamma o'tib gazlab yuboraylik, obuna bo'lamiz. 257 ma, jeke? Davrondan reyd deymiz. Mana shu ссылка orqali o'tinglar, jigarlar. Bitta поддержка qo'raylik. Hamma o'tamiz. Jeke, jeke. Morsi degen kim? Bola xursand bo'lib qoladi. Hamma ta'sir tushirib, ta'sir tushirib o'tamiz. Anday kompyuterde oynaytın adam ǵoy mınaw. Bolmaydı seza. Bola stream qilyapti ekan, o'tamizda hamma. Lapar Davrondan reyd, Lapar. Mınaw kompyuterde oynaytın adam, mınaw bizlerge qolmaydı mınaw. Salom deb. Telefonda oynaytın bolsın, хотя Gameloopta emulyator menen oynaytın bolsın, jeke. 260 qılıp turayıq, men sizlerge сразу streamer tawıp beremen. И sizler shaqırasız, sizler sonıń menen oynaysız, jeke. Gaz, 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 gaz. Ózińizge kontent boladı. Tınıq qılıp áper deseńiz, tınıq qılıp áperemiz sizlerge, jeke. Biz etip qoyaman. Так, házir как dedi? Mına jaqtan. Hamma o'tib qo'yamiz. E'tiborlaring uchun kattakon rahmat. Xudo xohlasa, ertangi strimlarda ko'rishguncha hammaga xayr. Давай, давай. Házir jeke kórsem. Kimdi qılıw kerek eken? 257 ma, jeke? Endi aytshı. 257 ǵoy, jeke. Bolǵan joq ǵoy. Házir, házir, jeke. Sizlerge chyotkiyden taba qoyayın dedim ǵoy. Primer kóp вообще. Mitya deydi, kim ol? Ой, фортуна. Мне кажется, или тебе? Jigitler, что там, bir slabilo strimer tawdım. No, boladı, ya, jeke, slabilo ma? Ya, ya, kerek emes, kerek emes, kerek emes, kerek emes. Kerek emes. Kerek emes. Jigitler, ózińiz benen ózińiz shıǵarmań da. Senator ma? Babaskiy? Babaskiy ma? Бля. Házir, jeke. Ya, bir quwanıp qalsın deymen da, jeke, slabilanı qoyayıq. Bir reyd qılayıq, boldı. Strimlarda ko'rishguncha hammaga xayr. Endi aldınǵı mınanday statistikalarǵa qarashı. Bizlerden slabıy bolsa, вообще qılmayman. Dım slabıy eken ǵoy anaw. Вообще slabıy eken. Házir, jeke. Asıqpań, asıqpań. Бля, kim kelip? Kostyum kónekten bar. Babaskiy óshirdi ǵoy strim. Да, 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 jeke, házir, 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 házir. Mınaw. Один наш. Matches. Yoq, вообще tanımayman, jeke, al. Birewin tayarlap qoyıppan sizlerge. Mınanıń qay jerin kóredi eken, a? Kettik pe? Tayınbız ba? Sizler chatlardı sizler smelo alıp qoyasızlar. SOS. Yaq, yaq, tawdım, jeke. Sizlerge чёткий, активно, mıyaǵına tógerip taslaytın. Men házir strim ashıp, ashaman, maǵan isleń. Isteymen, isteymen, jeke, давайте. Oybay, oybay. Strim qılıńshı endi. Ne isteymen endi? А так, jeke. Boldı, boldı, qoyıp turıń. Tayarlap qoyıppan. Házir, házir. Сразу. Tayınbız ba? Это ózimizdikin. Давайте, toltıra beremiz Qaraqalpaqstan dep. Qaraqalpaqstan tanısaq boldı. Это. Bilmeymen endi, qarayman. Sizlerge baylanıslı barlıǵı. Вообще европейский. Вообще, ну, basqısh просто. Нюхнуть, да? Солевая? Солевая. Да типун тебе на язык, блядь, дурак. Сахарная, блядь. Сахарная. Да. Здорово, Влад. Чё, шанса нету? Jege, jege, kettik. Bilmeymen al. Вообще, mine, mine, mine. Senatorǵa qoyıp tur. Mine, jege. Ket, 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 jege. Mında. Mına chatqa, mına ótemiz. Qaraqalpaqstan, ket. Bilmeymen, jege, вообще, qalay qabıllaydı eken? Qaraqalpaqstan dep nege qaldıra tek, boldı. Apteka, brat, уже kesh boldı. Mine, bizde до утра, jege, asıǵıp atqan bolsań, qılay ber. Men sóz berip qoydım. Jege, ket, mına jaqqa. Ótip, Qaraqalpaqstan dep qoyayıq, qáne, mına Mınanday ǵoy. Вообще ни на чём. Нет ничего. Ket, ket, jege, chatın alıp qoyamız. Ket, Praki dep, e, Qaraqalpaqstan dep. Мороженка. Вообще, meniń ushın qızıq boldı, jege. Sonsha adam qarap otır, biraq layki bizlerde kóp. Jege, ket, esiklerin tewip kirip, подписаться basıp, layk basıp, jege, e. Qaraqalpaqstan, reyd! Sizlerge isenemen, jege, sizlerge isenemen, ket. Дроп залутанный. Он в кемпах. Значит, в кемпах. Давай, блядь. Что нахуй? Каракарам. Каракалакапа. Чего, блядь? Э, вай да. Нахуй. Нахуй, короче. Е. Клойс, едут, Клойс. О, машина. Давайте, jege, úyretemiz solardıń bárin. Сука, блядь. Поехали за ним, поехали, поехали. Каракалпак, блядь. А, во. Кто рейдит? Кто рейдит? Durıslap oqıp úyretiń, jege. Кто ваш лидер? Поехали, поехали. Кто этот красавчик? Кто этот Давайте красавчик? Кто этот красавчик? Срочно мне, блядь. Фраки ес dep shaqıramız, jege. Ну, вообще tanımayman, jege. Sóytse tanıtamız. Так и называется, что ли? Каракалпак? Или как? Да, да. Меня кто-то зарейдил. Инес, знаешь, кто такой Каракалпак? Каракалпак — это нация, jigitler. Даже выговорить такое не могу. Каракалпакистан, jigitler. Стан dep jazıp jiberiń, boldı, это. Sál, sál bolsa hám kótiń qısadı. Нет, я с ДБС его убил, всё, блядь. Давай танцевать. Jigitler, ket. Какой ему танец? У меня нет, у меня танец под кнопкой. Каракалпакстан, jege, ket, ket, ket. Ладно, давайте. Ket, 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 Каракалпакстан. Ты не знаешь, что происходит? Кто вы, братва? Дайте, пожалуйста, вот. Кто там? Tóńkerip taslań, jege, tóńkerip. Kettik, давайте сыграем на Праке есть сейчас, dep jigitler ket, jibere bermeysizler me? А, вот он ты какой. Давай, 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 давай. Либо Макс, Про Макс ищешь? Всё, я понял, я нашёл. Спасибо, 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 спасибо. Кто это, Макс? Laykların tóńkerip taslań, jege, layklardan basıp, поддержка, давайте. Закаракалпачил, блядь, короче. Расслабать, блядь. Всё, пошли дальше. Я не знаю, каракалпак, блядь, какой-то, нахуй. Напали чужеземцы. Давайте, jege, это настроение jaqsı barında. Давайте. Давайте sógemiz. Eń jaman sógis qanday? Sógemiz, jege, смело. Хорош. Колпак emes, блядь, Qaraqalpaqstan. Нави, блядь. Нави зарейдил. I won my last match. Блядь, отправься. Давайте, давайте, jege. Через 30 минут покушаю пока, блядь, и залетаю. Jigitler, вообще. Да, orıslar, endi ayırımlar boladı, ayırımlar bolmaydı, jege. Гуманитесь, всё, хорош, нахуй. Всё, хватит, идите, идите свою дорогу. Хватит, хватит, всё. Давайте, sógemiz, jege, sógemiz. Sógemiz, jege, давайте. Sógip taslań. Qanday, eń jaman sógis qanday? Здравствуйте, здравствуйте. Eń jaman sógis qanday? Jege, qaytamız, qaytamız. Qaytamız. Qaytamız, jege. Eń jaman sógis qanday? Это рандомный ǵoy, jigitler, birde bar, birde joq. Это birewler tanıdı, birewler kórdi, izleydi, это болды, главное, просто. Но ózińizdiń neńizdi alıp bileyik, jege. Bunday bolatının men de bilgen joqpan. Сразу házir kórdim. То, что мы говорим. Чужеземцы. Каратель. Надо тоже бабу себе найти какую-нибудь. Jigitler, это bizlerdi tanımaydı, sóytip-sóytip tanıtadı. Ну, jigitler eshqanday nesine qaramay, taslap túsindirip, sógetin jerine sógip ketiń, jege. Или чё, или куда? А, нет. Давай на второй. Всё. Túsindirip, túsindirip, ya? Бля, чуть не выпрыгнул нахуй. Sógetin jeri bolsa sógińler. Sonday túsinbey atqan bolsa. А, они ещё не на нашем пиздят, что ли, короче. С кем вообще базаришь? С собой, что ли? У тебя белочки или чё? Всякую... Ладно, это... Boldı, boldı, oynaymız, oynaymız. Mına bilmeydi da endi, jege, kóbisi. Qaraqalpaqstan degen zattı bilmeydi, kórdińler ma? Да. Чакалон, он не играл никакой. Birde удачный, birde неудачный, jege. Mal degen túsinbeydi ǵoy, sen qatırasań jańa. Дети тут матом ругаются, дети. Дети вышли нахуй. Молодец, papań da úlken ǵoy. E, orıssha sógiń, jege, давайте, orıssha sógiń. Jigitler, orıssha sógiń, давайте. Кладиков, onday jazba endi, boldı. Давайте. Жопу подвинь. Oybay, oybay, ele jazıp atır ǵoy. Нет оружия. Два АКМ, вот это мощь, блядь. Sógiń. Нет нормального оружия. Господи, Бог, помоги. Иисус Христос. Я помогаю. Вы это видели, блядь? Блядь. Ну, не называй так, ты что? Давайте, jege, jege, jazılǵan ǵoy. Jazdıń ǵoy. Да, да, orısshalap sógiń, jege. Да отъебись ты, алкаш ёбаный. Даже его это рассмешило. Да, qayaqtan bileyin men вообще, men anda neden izledim глобальный. Ket, ket, jege. Tawǵan ekenmen da, meni keshiriń, jege. Куда туда же? Да, да, да. Ketken waqıtta sheshe bay. Sonsha неудачный shıqtı. Да, 261, это, но, ózimizge keldi. Boldı, boldı. Uyat ol, kórdiń ǵoy, men esitpen. Birinshi márte kórip turman ǵoy. Sógiń, sógiń, jege. Bári layk basıp, жалоба taslap, sóytip-sóytip shıǵıp ketpeyseń ba, jege? Пожаловаться degen jer bar. Угроза, mınanday, mınanday zatlar joq pa, jigitler? Men ózim жалоба basıp kettim, jege. Sonda жалоба basıp ketiń, jege, ózlerine, ózleri qıladı. Mine, jege, jege, жалоба basıp, házir etip, ya. Boldı, boldı, ket, ket, ket. Да, oynaymiz. Insane. Insane deydi, insane ózimizdiki emes pe? Insaneniń túri bar ǵoy, jeke bizde. Kettik, kettik. Так. Neshe adam kirseńizler, oynaymız bir kak. Kettik, kettik, kettik. Endi birew biledi, birew bilmeydi, jigitler. Onı óziniń awılınan shıqpaǵan birew ǵoy. Aytıp otırman ǵoy. Ali ma? Yaǵo, Ali kerek emes. Búginge jetedi, jeke. Kettik, match oynayıqshı. Это WoW oynaymız sodan keyin. Sharikti strim qılayıq, qılayıq. Kim ol Sharik? Kettik, kettik. Kettik, kettik, jeke. 586, 11:46. Adam az bolsa, уже WoWdı baslaymız. До утра. Это 11:46. Ya, ana, basta, ana, как ózim pikir shıǵarıp úlgermedim, jeke. Rası. Tez-tez qılıp keteyin degenim ǵoy, anday nesine qarap, men layktıń это statistikasına qaradım, главное. Qansha adam ózimizge tartıwdı oyladım, jeke. И óziniń nesine qarap, quwanıp qaladı dep oylaǵanman ǵoy, qaydan bileyin. Onday oylap ótemen eken. ID ma? Házir jazıp beremen. 586, 11:46. Biraq, neshinshi match? Altınshı match pa? Jeke, jeke, birewdiń nesine qaramańlar. Уже jaqsılıq boldı dep qoya berińler. 506, 146. Altınshı match. Erangel. Ege. Parol. Bir. Bir. Ket, jege, kóp kútpeymiz, waqıttı azǵantay qoydım. Let's go. Уже 13 igrok qılıp kettik. Házir oynayıq desem. Laykti teris qaratıp, jalǵının basıp sóytip ketpeysizler me? Jege, ele hám qılmaǵan bolsańızlar, qılıp ketseńizler boladı, bismillah. Wah, kettik. Вообще, jege, búgingi normalniy, kún normalniy, настроение вообще. Bunday tómen adamlarǵa настроение tómen, настроение terislendirip jiberetindey не стоит. Так, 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 так. Не стоит. Búginge jetedi, búgingi вообще hár dayım odan da zor. Maxis bir jew kerek edi. Jigitler, waqıt azǵantay qoydım, á? Tek kiremiz buǵan. Waqıt boladı, taslap jiberemiz. No, 22 minut. 01. Má, уже altınshı match pa? Assalawma áleykum. Ну, лишний, jigitler, hesh qanday ne zat emes, но ózimiz jaqsı bolsańızlar boldı. Kettik, matchtı qızdırayıq, dawamlı, ya. 33 игрок, ну, нормально. Kian, Kian keldi. Bayaǵında Laparda Bron. Alan, Uniko. Má, sheshe, Laparda Bron durıs aytasań ba? Bayaǵında Alan. Let's go, let's go. 586, 1146. Ну, нормально. Так. Так, так, так. Búgin вообще jige turıp júripsizler ǵoy. Statistika ot búgin вообще. Bes adam kanalǵa aǵza bolsa, sonıń menen 3000 neshe? 100 ba? 200 baslamız. Ket, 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 matchqa. Уже 50 игрок. Saat 1:30. Поддержка bereyim balalarǵa. Bári jańa jerden basqa jaqqa reyd qılıwǵa, jigitler, igroklarımızdı, anaw balalardı jıynay almaytın edik. Лучше sodan jazdırıp, oyınǵa kirip ketken jaqsı. Aldıńǵılardan kelip shıǵıp. Búgingi barlıq просмотр, barlıǵı da, jigitler, barlıǵı ornında. Búgin sulıw oyın boldı. Bu tam до утра ma endi? Eba, ele dawamı bar ǵoy. Sen ещё 6 saat islep. 1:35 saat. Qashan tań atadı deyseń, ha? Má, ещё azanda jumıs isleysiń ǵoy. Так. Бля. Бля. Ислам, Снайп, Альфа, Айс. Ну. Kettik, jege, уже 61 игрок. Так, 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 так. 3 minutta, jege, sizler kire beresizler. Men ashıp kettim, блядь. Kirem. Так, jege, waqıt boldı. Má. Boldı, boldı, mikrofon joq, qalay ketti? Barman ǵoy. Tek. Ne? Что там dep, bári bar ornında. Так, 64 игрок. Ну, нормально. Kettik, a. Basladım. Sheshim zat tawıp, máz bolıp qaytqansań ǵoy, eba. Quwanıp, ya. Удачи всем. Гуля, удачи, raxmet. Ya, ne bolıp qaldı eken deymen, maǵan tamaq, tamaqlanıp atırman. Ne? Пуля, пуля, от души. Let's go! Ket, ket, usıdan keyin WoW oynaymız ǵoy endi. A, Quday qálese endi. Usıdan keyin be, ya odan keyin be, bilmeymen. Вообще. Ulıwma bilmeymen. Так, bárshege. Úmit. Mına jazıp qoyayınshı. Так. Sizler PUBG bermese, iltimas. Ne PUBG maǵan, Shanxay tústi. Keshe keldi, yigitler. 13 emes pe PUBG Battle? Ne aytqan men bári saǵan ne dep tapsaydı olar? Men просто так waqtın alǵan bolaman balalardıń. Лучше PUBG men qılasıń. Ya? Это Six Night, 19 команда, 57 игрок. От души поддержка atqanlar. До конца oynap atır ǵoy, 1.44. Это кайф, это до утра degen endi. Ózi bal, ózińizge oynaysızlar endi. Jege, vay. Áke, úshke jegen bolsa stream. Jigitler, qıynap qoydıń ǵoy. 200 layk, 263 layk bolıp ketti ǵoy. Men oynap ayttım da. Bolmaydı mınaw. Так. 163. Jigitler, barlıǵı mına jaqqa túsken ǵoy. Так, FS. Raxim. Sultan, Erka. Qayerda ma? Nice, Bangi. 69. Erda Sultan. No. Sulıw oyın. Doslarımızdan. Raxmet. Let's go, let's go. No. Nok bar barlıq komandamızda da. 69. Bangi, aqırǵı igrok. Oy, oy, oy. Lopar, Taliban. Oy, kiripti ǵoy. Что там? Genji. Kim? От души, Taliban. Genji Fox. Genji Fox, Isla, Monster. Lopar degen komandada ele oyınshı bar eken jeke. Sizlerge biraz sóylesip, oyınların kórip, kelińler dep shaqırıw ózińizdiń qolıńızda jeke. Húrmet qılıp, sıylasańızlar, barlıǵı da keledi. От души, Taliban, Genji Fox, Monster, Islam. Bularǵa da qızıq, Qaraqalpaqstan qanday eken dep jeke. Olardı kórsetip beriw sizlerdiń qolıńızda barlıǵı. Genji Fox, Islam. Biraq ana jerde qalay attı, túsinbey qaldım ǵoy. Kaskil, хорошо, Speed hám Hunters, eki komandası hám. Так. Bangi. Roxa. Bul. Kaskil. Islam. Ózimizdiń любимый, Túrkiyanıń igrokı. Oy, qanday nok qılıwda. Crosshot Speed, Talibanda. No, Kenji Fox, Crosshot Speed nok qılıwda. Al. Oy, komandasları, Monster járdem beriwde. Shax. Assalawma áleykum boldıń ǵoy. Nice, Roxa. Islam, nok. Taliban. Ózine keliwde, Kenji Fox, Monster. Смело. Ózine kelip aldı. Monster, no. Молодцы, utıldı. Tórt komanda, tórt igrok. No, jaqsı. Islam. Чё там, довольныйсыздар ma? Kenji Fox. Qanday? Barmıń kommentatorlıq jaqsı. Barmıń ǵoy, kommentatorlıqta jaqsı alıp atır ekenseń, bazar joq, bazar. Raxmet. Kulya, sen. От души. Sen orıssha deymen ǵoy. Gaski, nok, Black Prince. Blue Prince pa, qalay? Taliban jáne nok. Minus qılıp alatın edi Blue Pointstan. Má, házir. Ya, minus qılıwǵa jol qoymaw kerek. Blue Points тоже albırawda, túsinse boladı. Mine. Monster. Давайте, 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 давайте. Так. Так. Low points, no. От души, от души его. Donat ushın. Monster. Oy, kim tárepinen? Win Raven, Lapar Taliban. Ele движение islewde sharshamaǵan. Ot bolıp júre ber. Kenkenji Fox. Это 14-komanda. Kings Team. Kardinal, Win Raven, Ájel. Noak Lapar Taliban tárepinen. Lapar Talibannıń pirli qollarınan Ájel oqılıwda. Fox. Bir komanda 35. Oy. Так, komandamız Duma, вообще. Házirgi matchta igroklarımız qalay rotaciya qılıwda, qalay óz oyların alıp barıwda kórseńizler boladı. Sınǵala. Raven. Aha. Raven. Это 14-komanda bul. Otlı fight. Ottay oyın igroklarımızda. Extraction sizdi PP taslap beriń, yaqshı. ID taslap qoy, Miyirbek. Qaraqalpaq degen me? Qaraqalpaq degen вообще kóp qoy bizde. She. Barlıq igroklarımız. 29 igrok. Mına kartaǵa úlken uqlama. Это Taliban. Правильно. Kardinal, Aziya. Это Taliban. Lapar igroka. Но. Jáne de sulıw oyınlar qaydan kórsek boladı? Kóremiz. Но. Kar hám de qarapayım bar ekenine oyın kóreyik. Marsal, Resh, Rahim, Sala. Это bul Kiyar, qarakeń. Koka, Shutnik, Kayfarik. Qarakeń. Shutnik, Koka, Kayfarik. Ну, tórt igrok ayttım ba? Resh, Marshal, Rahim, Sala. Qaraqalpaq Qarakeń hám de Kiyar Qaraqalpaq. Eki komanda full toqnasıwı. Endi qarapayım Qarekeń основной komandası emes jeke. Degen menen bular da qalıspaydı. Kiyar Qaraqalpaqtıń biraq eń jaqsı klubları, это kapitanı menen qosıp bir. Naresh. Ya, Kayfarik. Так. Mine, jigitler, igroklarımız qalay jaylasıwda. Oq bar, Davran, уже minus qoy. Taliban, что там, братан? Yaqshı. Men aldım ba ele? Shit. Kiyar Qaraqalpaq. Endi qarapayım bar eken. Davay, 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 davay. Bizlerge sulıw oyınlarımız kerek. Másh, layktıń bárin jıynap alıp, layk sorawǵa uyalıp atırǵan men ǵoy. Суровый. Uyalıp atqan túrim bar ma, jege? Ótek, mına. Gáp bir kopadan qarap bar eken. Oy, eki komanda hám noklar bar. Koka, Sala. Resh nok. Kayfarik. Qareken eń aqırǵı igrok. Yaq. Qarapayım Qareken. Bul fayttı jeńiske eristi. Даже men de kútken joqpan. Iya, bolmaydı mına talap. Yaw. Tıńǵıs. Mına jaqta toqtap qalǵan ǵoy. Da. Tak. Hesh ne áńgime aytpadı dep oylayman. Eger áńgime aytqan bolsa, keshirińler meni. Ózim júrsem turayın. Aksla. Na. Puga. Ekslolok. Norik, brat, Kule. Shotnik. Kule, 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 давай, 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 давай. Kule, Norik, Koko Jambo, Shotnik. Kule, jaqsı oyın, a? Puga, ещё aptechka urdı. Má, toqtay berme, Puga. Má, urdı. Endi oyınnıń iyti Pugadan kóriwimiz kerek. Norik, bratan, bir kóre. Mınaw minus. Kuliyanı jaqsı oynasa. Tak, Kuliya, eki, úsh kill. Mına jaqsı. Egizek bolıp ketken ǵoy. Altı komanda, 18 igrok. Mine. Noriktiń jalǵız ózi gulять etip júrgen bir ǵoy. Это, Kuliya. Ой, чё за, ey, ózim minus. Ey, sol igrok qızıq, a? Baǵana hám sol edi, a? Norik, brat. Ózleri keldi ǵoy, ózleri. Чё там, bolmaydı mınaw. Sistem. Dragon, вообще. Sezinip oynay ma eken? Oynaw kerek. E, qıymıldap tur ǵoy negizi. Minus. Stream snayper eken, kórinip turıptı. Sózsiz. Sózsiz. Ne, Meliksiń joq, Sunshine, endi qarapayım Qareken. Kóremiz bul komanda hám. Faytqa kiriser me eken? Qarapayım Qareken. Altı kill. Oy, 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 Sunshinenan. Qanday qarsılıqqa ushırap atır qarapayım Qareken. Marshall, Resh, Raxim hám de Saladan ótemiz. Смело. Давайте. Kórseńizler boladı, bul komanda igrokları jaqınlasıp keledi. Bes komanda, 13 igrok. No, Jel, Zerish, Jel, Rahim. Уже Sala. Joko. Sunshine. Fox. Уже jetip keldi. Sala poziciya ózgertiwde. Onı ózi komandası ushın top aynalıp beriwge háreket desek te boladı bunı. Tak. Ayırılıp qaldıq, ya. Tórt, 19 igrok. Sala. Jeti kill. Это 14-komanda hám jetip kele aldı сразу. Kenji. Kenji Fox, Kenji. От души, от души. О, rejim oynaymız, oynaymız. Házir. Чё там, igroklarımız sanı qanday? Oynaymız, oynaymız, jeke. До утра ǵoy. Sala. Ебать, нахуй. Raven. Слушай, у нас raxmet. Но. Na. Channel boldı, Raven. Jaqsı qurıwda bul komandaǵa Jel, Fox, Raven. Toǵız kill. Úshke tórt. Bul jaqta sizlerdi tolıq bılay full squad kútiwde. Tezirek gezlesip oyın kórsetseńizler, basqalarda поддержка da bolar edi. Sizlerge fanatlıq qılıp bolsa da. Segizinshi hám de 14-komanda. Tórtke úsh, segizinshi komanda bolsa full. Eki komanda tórtke úsh, no. Eki komanda hám bir-birine qorqayın dep turǵan joq. Bir-birine gezlesiwge kiyatırıptı. Mine, zona belgili. Al, baslandı. Assalawma áleykum dep, sálemlesedi, kórisedi. Odan keyin fight. 18-shi hám de 14-komandalar. Kele. Másh, másh. Fox. Nok. Raven. Eki nok. Eki, hár qaysı komandadan bir-bir noktan bar. 18-komanda hám ásten jılısıp keliwde. Ájel, Raven jılısıp qoydı. Ájel bolsa bárine qarap beriwde. No. Tórtinshi komandadan endi aqırı igrok Ájel. Aqıl. Mına oqıwshısız. Bos, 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 san. Aqırǵı kill. Ájel. No. Mına ekinshi igroktı вообще oqıy almadım, al, ne zat mınaw, dom ba, qalay? Kórinbeytin háripler jazaman dep kórinip qoyǵan ǵoy. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Чё там, shef, sen keshlettiń ǵoy, ya? A? Blatnoy, Don, Boss, Aqıl, segiz kill. Don hám de Bosstıń oyını jaqsı oynaysań, ya? Degen menen, bul qasındaǵı Blatnoy hám Aqıldıń da поддержкасы boldı, sebebi komandalıq oyın bol. Ájel, Fox, Raven, Kardinal top eki, toǵız kill. Bulardan bes oyın kórdik. Qarapayım poliklinikadan da sulıw oyın kórdi. Top 3-te Raxim, Rich, Salah, Marshall. 7 kill. Uyqı qayda? Qayaqta uyqı? Bilmey qalıp awzıma 200 laykta до утра dep qoyam. 200 layk penen awzıma urdı ǵoy olar. Nukusta 0 kill. Fire, Nelu Baby, Kaptain, Sunshine, Joko. 1 kill. Top 5-te. Norik Brat, Shotnik, Eko, Eksla. 3 kill. Gonza, Jamba, Everest, Pulver. Kungrat Esport, Ken. 6 kill. Koko, Hurricane, Shotnik, Kayfarik. 0 kill. Superbot 0. Islam, Serkenji, Fox, Lapar, Taliban, это Lapar. Evet, aldın oyınımızda oynaǵan Lapar Abram birge komandalası bar. Tanıdıńlar ma? 5 kill. Asad, Frozen, Yaponchik, Karlo. 5 kill, Crusher, Speed, Rox, Blue, Prince, Kaskill. 7 kill. Big Mafia, Silan. 0. Bangi, 69, Ice. 1 kill. Nurlan, Drakon, Damas, WhatsApp. 0 kill. Apasov, 0 kill. Sultan, Rakim. 4 kill. Yaton, 0. Shexta. Tabek, Alfa, Fresh, 0. Next, Green Pencil, 0. Unico, Rolls Royce, Shef, Eros, 0 kill. Blatnoy, Don, Boss, Akil, 8 kill. Top 1. Sonı keshe aytqanımda. Вообще ǵoy. Bolmaydı mı? Endigisine, endigisine 500 layk dep kelsem, buǵan olardan kelispey ańsat emes, azanǵa deyin qalmay otır. Boss, eń kóp kill qılǵan игрок. 5 kill. Eń jaqsı игрок Raxim. Спасение 3. Boss eń aqırı kill tapqan ushın dep alıp bere aldı. No. Лучший игрок. Má, вообще búgin ayırıp jiberdi balalar. Eba. Dep dep uyıqlap qalayın ba? Jeke, jeke, ne oynaymız? Bootcamp jibereyik pa bir márte? Bootcamp jiberip kóreyik pa? WoW ma, bootcamp pa? Bootcampke qalay eken, a? Salonda. Чё там, чё там, jeke, bootcamp jiberip kóreyik, a? Bir qol. WoWǵa, это 24 игрок ele otırıptı ǵoy. Raxim, Messi ma? Ay. Siz zorsań ǵoy. Ket, ket, bootcamp jiberemiz, ya, Sanuk bar ma, jeke? Sanuktı alıp turıń, qara, bootcamp jibereyik. Erangel ma? Nusa joq ǵoy. Erangel tolıq, Erangel. Jeke, jeke, barıńız ba ne? Erangel oynaytular. Qanshamız, qáne, Erangel dep jazayıq, barıń. Qansha ekenińiz bilip alayın. Birewler, máselen, telefon qoyıp, uyıqlap qaldıń, qayaqtan bilemiz? Сразу Erangel dep jazıp taslasańızlar, má, kóp eken ǵoy dep, сразу Erangel ashıp jiberemen, waqıt jibermey. Bolmasa men bootcampke Sanuktı alıp atırman ǵoy. Ket, ket, Erangelge jazayıq, qáne. Ason, Musa, Nura, Raxim. Nura, Asom, Raxim. Chako. Чё там, jeke, Erangel? Mafiya. WoW deydi. Aw, 24 игрок. Qayaqqa tıǵasıń WoWdıń? Qayaǵına tıǵayın dep otırsıń? Basqa zonalardı túsinbeymiz. Давайте, kettik onda. Erangel ma? Kettik, kettik, Erangel bolsa, Erangel. Men mınanı almay-aq qoyayın. Onda. Kettik, kettik, jeke, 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 jeke. Assalawma áleykum, ya, biraz. Ey, klanǵa запрос taslap qoya berińler, jeke. Mınday dep qabıllap jiberemiz сразу. Komik, Disko. One Ninja. Erangel ma? Bitva klan. Nol ǵoy, toǵız turǵan, super. Let's go, let's go. Erangel bolsa, Erangel. Ya, Erangel qashan tawısadı, jeke? Yaqshı. Oqe. Ózińiz oynasańızlar, waqıt ótedi de, men qarap otırǵannan keyin kóre almay atqanıńız. Jege, 270 qılıp jibereyik layklardı. Házir kelip atqanlar bar ǵoy. Jege, 603 38 19. Let's go. Kettik. Ket, ket, ket. Biraq jetinshi match pa? Má. Erangel. Uyıqlayıq pa? Ya, sonday qılıp turıp, bitta aynıwshılıq ta birew. Uyıqlayıq, boldı, hámme uyıqlayıq dep. Boldı, boldı, bolmaydı deydi. Biraq maza qashıp ketti, bitta ne qoyasızlar ma? Ya, ya. Bárińiz oynap ólip barasız. 603 39. Go, tek, ya. Mine, uyıqlaw kerek edi. Adam tolmaydı. Kóreyik qáne, hámmesi Erangel dep atır ǵoy bulardıń. Má, jetinshi match. Wow, oynaw kerek edi, biraq. Gá, jawıp túsem, eger bolmay qalsańız. 40-tan ótpey qalıp, jawıp túsem. 50-den даже. Má. Let's go. Iya, onı ayttım baǵana. Bir baqırıs esitetin boldım. O, 12-ge deyin esse, 12-ge deyin boldı, uyıqlaysıń dep edi maǵan. Wá, sonıń arasında awzımnan shıǵıp ketken ǵoy, uyıqlaydı dep. Sonıń menen ekinshi uyıqlayman dep oylap, oy bar edi ǵoy. 199 ba bolıp qaladı degen áwmet kelip qala ma dep ǵoy, jege. Вообще. Biraq áwmetsiz ekenbiz. 260-qa deyin tirep taslaǵan ǵoy. Ne zat mınaw? Мягкий знак, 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 От души, от души, донаtıńa. Мягкий знак, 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 Nele hám jazıwıń kerek edi, мягкий знак, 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 мягкий знак. Aqırǵısın sozıp aytıp qoyadı. Mine, raxmet, raxmet, dosshı. Toqtamaydı ǵoy mınaw. Sen óltiresiń. Мягкий знак, мягкий знак, мягкий знак, мягкий знак. Ne, qayaqtan ne zat jazarın bilmey qaldım olardan keyin. Мягкий знак, мягкий знак, мягкий знак, мягкий знак. Мягкий знак dey ma? Ózi aytadı. Так, 15 игрок. Aytıp atqan qatınımız basıp ketti. Jigitler, kórdińler ma? Usınday avatarkalardı Qaraqalpaqstan dep qoysańızlar, men erteń taǵı da strimmen shaqıramız ǵoy. Sol gezde, ne bar, mınalardıń avatarkası чётко eken, ya, jigitler. Hámmesin, бля, birdey qoyıp alǵan eken dep, jigitler. Strimdi kórdińler, Lapar Davrannan. Men kórdim. Sizler menen birge qarap otırdım sizlerdi, reyd qılǵan waqıtlarıńızda. Mine, Qaraqalpaqstannıń bayraǵı dep ashıp, от души dedi ǵoy, jege. Qarap kórseńizler boladı. Raxmet dep. Mınanday súwret shıǵıp turdı. Это sizlerge hám raxmet, qarapayım qareken. Kapitanıńız kim eken, á? Lider kim? Kim eken, á? Kim eken, kim eken? Qarapayım qareken, kim eken, á? E, бля, mınaw ózim eken ǵoy, á? Ishinde. Erangel. Adam bas. Livik oynasa bola ma? Erangel. A, Livikke, jigitler, Livikke это eshkim загрузка istemedi. Livikti kóp adam jaman kóredi ǵoy. Ózim de. Да, Erangel bizde. Miramar oynadıq ǵoy ana. Sheyx, что там? Ras ǵoy endi, Salamat, ne qılasıń? E, matchta joqsań ǵoy sen. Bári WoW oynayman dep qarap otqanlar ǵoy, qarap kór, jeke. Bári WoW oynayman dep otsa ǵoy. Что там, qosıq esitemiz be, jeke? Tak. Что там, что там, jeke? Kim esitedi mınanı? Aqırǵı nede trendte otırǵan qaysı qosıqlar edi? Házir mınanday qılıp turıp. Alatau bókteri, etegіңде шыршалар, биікте көріктеді қалмауға жетпей деген шумақтар ешқашан миымнан кетпейді, кетпейді. Give me beat. Микрофон маған тисе, жағдай қиын. Райдер это Bentley, Merc V. Kesh uyıqlap qalma ǵoy, jeke. VIP, baby, come with me. Бұл Асхат. Жоқ басқа. Ey, кет нахуй, лас қатын. Айналам қараңғы, тас қара. Бүгін маспын, масқара. Күнімен, түнімен. Smoke, пробка, hot bitch. Күнімен, түнімен. I feel good. Сорта, порт, город, bitch. Күнімен, түнімен. Алматы never sleep. Күнімен, түнімен. Алматы әдемі лас қала. Әл-Фарабимен жоғарыдан асты. Бизнес класспен плацкарт. Алматы азарт, Алматы басқа. Алматы әдемі лас қала. Әл-Фарабимен жоғарыдан асты. Бизнес класспен. Keshe uyıqlap qaldım ǵoy, jeke. 3:30-da turdım keshe túnde. Ағайындардың бәрі тигір, бәрі қасқыр. Ей, әйтеуір бәрі тигір, бәрі қасқыр. Ей, ей, 1702 трасса, Наскар. Күнімен, түнімен. Smoke, пробка, hot bitch. Күнімен, түнімен. I feel good. Сорта, порт, город, bitch. Күнімен, түнімен. Алматы never sleep. Күнімен, түнімен. Воу, воу. Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах тащит, дальше он решает всё. Как посёлок городского типа, это месть, я моя Азия. Usı qosıq tawsılǵannan keyin baslaymız, jeke. Мир, пропагандирует рассказ, нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, Маскелан? Есть жила? Узнать, кто такой Чида, а? А? Ага. Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как Чина. Чина, машина. Чина, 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 молодчина. Чина, не молчина, Чина. Нахуй oynaysızlar endi. Причина. Пахнуть как мужчина. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Короче, Чинаны білсем бол. Құлақ салып тыңда, Чина братандарыңды. Бәрін білетін ағаларым аман бол. Есіне оның қыздар жатып алғандай қалған. Эстагилар алилки кенсің на зимде рит оставим даганы без них неинтересно. Á, xastalanıp ketti. Boldı, boldı. Астына тай. Астына тай. Уайымдамай. Аузыма май. Есіне сай. Астына тай. Уайымдамай мен. Аузыма май. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Yeah. Чина, братан, очень сильно дерзкий, даже если ММА, БС жестко очканешь. Чина, братан, автор легендарной песни, говорил он как-то, что однажды хайпанешь. Чина, братан, гоу, Чина, братан, вау. Чина, братан, ду, Чина, братан, кул, вау. Алып шығады любой проблема down. Сондықтан денені қозға. Там, здесь көз тимесін, братишка, саған айтар кеңесім. Уверенно жүремін десең, есіне са, астына та. Мен жүретін жерде айс, иіссесе жағам ол спайс. Түсінді бе, братишка, мені? Это моя фишка в полной мере. От души, от души, рахмет, Чина. Треп, капец, Альти. Енді полный трек керек, только минусты қайтеміз? Давай бүйтеміз. E, waqıt boldı, kettik. О, тема кетіп жатыр ғой мынау. Má, tema ketip atır ǵoy, prak ketip atır ǵoy, jege. Kettik. Tak, men kirip alayın. Má, ishińiz pispesin dep, jege, uyqıńız ashılsın dep. Má. Kettik al. 38 игрок. Kettik, kettik, go. Baslayıq, a? Let's go. Usıdan keyin WoW oynayıqshı. Boldı, boldı. Baruan, kirip boldıń ba, MBJ? Shayx Islam. Bári bar. Ya, 7 saat pa, sheshe? Aldınǵı rekordlardan. Assalawma áleykum dep ótip barıptı ba? Let's go. Jege. Tak. Земляка. Нахуй, jigitler, usıdan keyin sizler mat sóylesizler, men qızım menen sóylesem. Basımdı qatırmań. Ózińizge match qılıp berip otırman. Ket, kettik, jigit. Usınıń strim ashqanı millet deysiz ǵoy, jege, odan keyin, á? Má, negizi júrmey atır ǵoy. От души, от души, jege. Kettik, matchqa. Oyınǵa. Qızım joq pa negizi? 16 komanda 39 igrok, biraq esitip qoysa, tayaq jeyseń ǵoy. Gúl, gúl. Astına tayır bolıp qoyǵan. Atro bar ma? Atro kim? Mınaday. Sen Cholpıń ba? Qanday ma? Сейчас мировой turnirdiń iyti bolayın dep tur ǵoy bizde de, jege, skoro. Mınanday podderjkańızǵa. Biraq 200 layk penen chellendj qabıllamayman al, uyıqlamawǵa. Вообще awır mınaw. Lavinaǵa aytaman. A, Lavina joq ǵoy strimde, ashtı ma strim? Salawma áleykum dep qaytayıq. Zatay. Oyındamay. Nege aytsay? Tam jege. Tak, karta. Bes komanda, 37 igrok. Raxim RPS. Ну, нормально. Tak, karta. Pizda, хорошо. Король, Jandar. Jandar. Oy! Qalay oqlar tiydi? Ákesiniń awzınan alıp boladı. Ya, yaq, yaq. Yaq, qoysh. Ketemiz. Kettik, kettik. Oyın qarayıq. Bunday odı oynayıq. Boldı, esap kerek emes jerge. Eshtene kerek emes. Oyınǵa qarayıq. Sonıń menen oqıyıq. Ótti qılsaq, búginge jetedi вообще. Aktiv zor. Ol da arqa kirip, ret qılıp júrmiz. Jege, jege ket. Барон, волк, а за что с тобой, король? Jandaq, барон, ну. Aqsha. Oy. Ózi joq igrok, onam azayıp baratır ǵoy taǵı. Король. 95 region. Karlo, Karlo, Karlo. Baron MBC. Oy, Karlo. Karlo. Mә, техничный ой. 11-komanda, 24-komanda. Ózi 13 komanda bar. Может, типа, biraq. Блатной, Акил, Ena Volk. Ena Volktıń júrisi hám ol. Isteydi. Kóremiz. Что там, что там, jigit, давайте 270 qılıp taslayıq, sala bersin. Zor boladı sonnan. Нормальный boladı. Там, что там, ket. Inferno kele almay, Inferno qaydan keliw kerek? Bilmeymen. Anıq info bilmeymen. Bir jerge kettik. Qatırıp birew. Звездовать etpeshi deydi. Joram da júredi ǵoy endi, emespen. Ne isteyin endi? Звездовать et. Qay jerde men ne istep qoydım jeke? Kartanı basap. Ya, ras, kartanı basayın jeke, sizlerge. Mınanday qılayın. Tezirek matchtı tawısayıq. Hámme durıs, durıs match qılıp atıq, ya. Hámme utılıń, utılıń jeke, qızıq emes top bir al. Sulıw oyın ǵoy, ózińiz benen ózińiz oyın kórsetiń jeke. Boldı. Artıq, artıq, ya. CS Herons, 13-komanda. Jer, Fox, Pencil. O, házir что с тобой, nok. MBG Baron. Aqırǵı игрок. Jer, Fox, Pencil. Úshinshi komanda. Garla. Karlo. A, mınaqta dawıs neshin shıǵıp ketti? Tam. Hayranman, hayranman. E, бля, búgin keledi ǵoy. Что там, что там, janlar? Ne boldı? Qatıraq. Qatıraq, qatıraq, qatıraq. Pencil, áje. Banki, Karlo. Davay, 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 jege. 13-komanda, yol qara. Ma. Ne, движение так, banki. Karlo, jaqsı stun jep. Oy, nok, Jelen. Minus. 24-komanda. Jeti-aq komandamız qaldı, altı igrok. No. Ya, qayta-qayta donat kep atır ǵoy. Mına qalay mende? 1%? Или shıǵıp ketip atır donat. Давайте. Wow, wow, Mak, davay, davay. Qızıldan keyin jeke. Basqa komandanı kórsetshi, bratan. Házir kórsem, jeke. Jańa neni islep otırman ǵoy. Házir kórsem, jeke. Mına jeri ma? Mine, keldi, Nukus. Mana meni uryaptı. Nukustıń bar ekenin bilgen joq. Da. Os! Jalǵız игрок, solo. Minus. Как 13-komanda tárepinen. Но. Так, keyingi fight. Úsh-tórt komanda qaldı. Так. Так, mında. Jigitler, tórt komanda. Qaraqalpaq bar eken. X Power, PR Qaraqalpaq, Sh. Tórt komanda qaldı. Сейчас, хорошо, Jer, Fox, Pencil, но, Sala, Marshall. Но. Bul jaqta Resh minus. Tórt komanda 13 игрок. Вообще. Ele hám qızıq jaǵday. Stream sniper. Endi jigitler, stream sniper bolsańız bolıń. Tezirek oyın tawsaysızlar, ya, sonda. Sebebi вообще grupamız kartaǵa qaraǵanda azshılıq. Kartaǵa qaraǵanda. PR Qaraqalpaq ta sińdiriwde. Má. Keldi. Ya, Qaraqalpaq, это Коко. Qayda? Коко, Коко. Это mashina joq, júrshi. Kayfar. Na, tórt komanda. Kayfarikten aldı, PR Qaraqalpaqtan. Marshall. PUBG, erkekler oyını. No, Raxim, sağ ol. Mine, Sheyx komandasında kóremiz eken, Sheyx degen basqa ma eken? Yato Eros, Sheyxtan. Коко. Marshall. Sala. Raxim. She. Úsh komanda, toǵız игрok. Eki игрок. Úsh, tórt игрок ta. Bir solo. A, bir duo, bir trio. Full squad. Tak, tak, tak. Ox, asıdan keyin jigitler, oǵan oynaymız. Mına igroklarımız azayǵan shıǵar. Arasında barlıǵı. Oyın sońı. Nege men toqtayjaq emes. Shayx, let's go. Let's go. Marshall. Eshteńe aytpay uyıqlap qoyayın ba? Ne? E, bola, давайте, jeke, atısayıq. Ózińizden quwıp júrip atır ǵoy. Mına mashina bular jarıldı. Tógi jaqın. Degen menen dúmbeshikten ótip ketti. Feroz áje. 80 Fox. Mına baratın mánzil anıq edi. Máre jaqın, mánzil alıs dep, a? Olar jetip keldi. Feroz, Feroz al. Shayx áke. Shayx. Yato. Feroz. Ekige tur. Oy, úsh komanda, oy, shúkirlerim deydi, oy, janlarım deydi. Oyındı usı jerde tawısamız. Qarapayım Qarekeń, Shayx, Kings Power. Oh, let's go. Oy, janlarım, usı jerde tawısa qoyayıqshı endi. Yaras. Oy. Aqırǵı игрok bul jaqta. Xem. Xer, qarapayım Qarekeń. Marshal уже tolıq tiklewge. Endi yarım tiklewge eristi. Marshal tolıq, Afim Jalashan. No. Turǵıza aladı. Shef. Úy ishinde. Powerda hayran bolsa kerek. Sonsha shaq, soyaqtan kelip qaldı bular, aspan. Aspannan túskende. Raxim уже turǵıza aldı. Shayx qanday kómek beriwde? No, ekige úsh, Qarapayım Qarekeń úsh. Joq jerden ózin tiklep aldı. Shayx ta óz kómegin berip ketti. Ekige úsh. Fox, Raxim. Хорош. Sala. No. Minus. Qarapayım Qarekeń. Топ 1. Tigine топ 1. Давайте basla dep pe edi, qanday? De, молодец. Qarapayım Qarekeń. Ay, aldıńǵa sala. Zerish, Raxim, Marshal. Bilem, ózim. Mınanday. Ózim negerlenme oyın kútken joq edim. Точно. Altı kill. Sala, Resh, Raxim, Marshal. Altı kill, jaqsı. Yaros, Pencil, Ájiyam, Fox. Так, 11 kill. Yaros, Pencil, Ájiyam, Fox. Eros, Yato, altı kill. Koko, Qarekeń, Shotnik, Kayfarik, bir kill. Nokos, bir kill. Night, nol. WhatsApp Pro, nol. Uniko, Beko, PUBG, Banki, Karlo, nol. Kartal házir такой. Это Dota игрок. Endi bul bar. Bes kill. Ice 69, úsh kill. Islam, nol. Blatnoy, bir kill. Crash, Shotnik, Exlab, bir kill. Jandar, Sunshine, nol. Sultan, Raxim, nol, nol. Ken, Bek, nol. Вот это Resh, Sala, Raxim, Marshal, Qarapayım Qarekeń. Топ 1. Má. Ayırıńlar. Ayırıńlar. Fox eń kóp kill qılǵan игрок. Bes kill. Usı игрок. Raxim, Qarapayım Qarekeń игрок. Marshal. Jaqsı. Братан, jeke. Kettik, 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 kettik. Ne oynaymız? Бля, 7 saat stream bolıptı, ha, sóylep. Prag. Qoyayıqshı endi prag dep. Me. Qatırasań sen. Kettik, WoW oynaymız, jeke. WoW oynaymız ba? WoW ma? WoW. Ya, top 1, top 1. Лучший игроксıń ǵoy, raxmet sen. Лучший игрок degen búgin. Sen kúniń be deyim. Máz, máz bolma deyseń ǵoy, ya. Búgin, Raxim, jáne kol alıp berseń, sonday boladı búgin sen. Seni shıǵarıp turman búgin jáne. Búgin jáne kol alıp berseń. Tak, jege. WoW ma? Gaz jege, onda mınanday dep tayarlanayıq. Давайте, WoW ketip, WoW oynayıq. Mınanday tayarlanayın men WoWǵa. Ha, suwırap. Lolanı лучший игрокqa beriw kerek. Há. Bir blok bola bereseń ǵoy. Onsha awırtsań ǵoy, sonsha игрок. Baǵana 100 игрoktıń ishinen лучший игрок qaldım. O. Alla. Gaz jegem, это men ózim tayarlap attım. Ya, qayaqtan bilip qoydıń? Sala. Qarapayım bar eken. Kettik, kettik, jege házir. Mına akkaunt jegen, akkaunt alaman degenler qızıq qalǵan bolsa. 200 dollar dep aytıp otır, mına kesip beredi. Kesip beremen. Sizlerge alıp beremen, qızıq, qızıǵıp atqan bolsańızlar. Ледник 4, sarı мясо. Mına bir mashinası bar, eshkim joq mashina. Чё там, tayınbız ba házir? Tayarlanıp. WoW, это ózim de oynayman, nastroykamdı tayarlap atqanım ba, jege. Men sonsha ólip qalsam, botpan dep turǵan, botsan, botsan. Házir. 28688 degendi WoWdan izlep, tartpaǵanlar загрузка islep qoya beriń. Давайте, kettik, salamat. WoW, WoW oynaymız. Barsızlar ma? Barımızda kim bar eken bilip otırayıq, jeke chatqa jazıp otırıńlar. Ol aktivlikke tásir etedi. Ásten, ásten, sonıń menen az 10 000 prosmotrǵa смело jetemiz. Biraq ishinde. Bári oylanǵan zatlar edi, просто. Ele shekilip qoyar. Keshe uyıqlap qalıppan bar ǵo. Obedte uyıqlaǵanımnan túnde turıppan ǵo. Birinshi márte ne bolıp qalǵanın túsinbey qaldım. Так, obedte 4ke jaqın uyıqladım. Túnde 3:30da turdım ǵo. Birinshi márte ne bolıp qalǵanın túsinbedim she. Ne kommentator ǵoy, degen, bilip qalǵan ǵoy. Ábdil degen kim ol? Gaz, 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 gaz. Jiberip qala beresizler, áytewir, ya. Match baslanǵansha ǵoy bári, ya. Bári match baslanǵansha ǵoy. Bası match baslanǵan ekinshisi. Tak, házir. Sel. Jaqsı. Ay, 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 qayt, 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 qayt. Ne? Gaz, gaz. A, ózi óltiresiz ǵoy. Kulak, áytewir, matchqa kirdirip alǵansha ǵoy, á? Matchqa kirgizip, kulak qılıp alǵansha ǵoy sizlerdiki. Ana mashina menen shawıp júrgen bolsa, sol men bolaman, jege. Vechno. Aldıma shıqqanda kulak boldım, jege. Qashan birinshi? 13-inde ma? Eki kún qalıptı ǵoy, ya, bitvaǵa. Kótin ayıramız. Bitva populyarnosti. Kettik, jege, a tak men tayın. Má, kirip alǵan kirdi al. A tak men tayın. Nastroyka bolǵan shıǵar. Ne bolıp atır? Ket, ket, ket. Ещё сцена без наушников oynadım. Texnikasın kórsetedi. E, ózim oynamasam, ras, waqıt ótpey ketti. A tak, tayın bári. Kettik. Bolsa, da, 25 qaldı, svet joq. Qatırasań. Svet joq emes. Há. Áytewir, go oynap ket. Go oynap ket, al. 28 688. Let's go. Qatırasań, qatırasań. 620 00 15. Let's go. Kettik. Bir match oynap, she. Wow oynayjaqpız ǵoy endi, wow ǵoy usı. 620 00 05. Wow. ID. Bá, búgin ǵoy, aytqan sport. Yes. Parol bir start. 03 04. Waqıttı azǵantay qoydım, jeke kórdińler ǵoy. 270 qılıp jibereyik, bılay turarda, ya. Jetpey qaladı. Ket, ket, ket. Tak. Let's go. Let's go. Let's go. Mine, уже toǵız игрок. Mine, поддержка. Поддержка, поддержка. Qaysısın bereyin? Mafiya kórinbeydi ǵoy. Jańa ratta WoW oynaymız, WoW oynaymız dep otır edi. Papası uyıqlay, yapashamaydı dedi ma deymen, nege? 620 00 05. Men anday jazaman dep, mınanday qılıp jazıp edim be deymen. Anday. Kórdim ǵoy, ayttım ǵoy, bar ǵoy. Bar ekenseń ǵoy. Seni izlep atır ǵoy. Olardıń zvezdası kóbeyip tursa ǵoy. Qazaqlar menen otırasıń. Má, dos boldıq. Рулить te me? 11. Let's go. Oy, mafiya, orın bosatshı. Ne istep atırsıń? Birewdiń komandasına kirip alǵansıń ǵoy. Endigide shaqırıp bizdi. Óziń ǵoy kirip alǵansań. Mafiya, orın bosat. Ana jerde anaw komandası bar ǵoy. QXRdıń. Ózińiz ǵoy, 200 layk basıp, óleń barmasın. 268 bolıp qoysa. Ya, saladı, joq pa karta? Давай, давай. Mafiya qashtı. Let's go. Bolıń, jege, jege, zaryad. Ashar уже balalardiki. 12:40. Vay, men-aq nok qıl sonı, sonı men nok qılayın, sol 4x-ińe. Okey. A tak men tayınman. Men nok bolayınshı saǵan. Kettik, aw, aw, aw. Úsh bolıp uyqılap qaldıńlar ma, ne? Jáńgimdi kórseteyin be, jigit? E, úshew-úshewden bola qoyayıq, e? Mınaw. Uyqılap qalǵan ǵoy. Tańǵa deyin strim qılaman dep qoyǵan. Jege, jege, óteyik. Mınanday, mınanday qılıp. Úshke úshewden bolar. Da, jańa kórmedińiz da. Há, kórmedim, awa. Kórdińiz da deyjaq shıǵarsız. Kórmedim da. E, WoW oynaytuǵınlar qayaqta? Sonsha WoW oynayman dep atır ǵoy. Voy. Kel, mıyaqqa óttim men, jege. Давайте. Taǵı bir adam ótiń. QRdan ótiń, mıyaqqa birew. Jege, jege. Úshewden bolayıq, úshewden. Úsh igroktan bolayıq, úsh igroktan. Kettik, úshewden. Нормальный, нормальный, нормальный. Лучше, jege. Raxim. Asat sen ba? Mıyaqtan tórtewin shaqırayın. Másh, kartań joq pa? Kent, Kenji, karta загрузка etshi, detali jaqta. O, kartası joq endi, mine. Eki-úsh jıldan ba? Eki-úsh jıldan ashatın anıq ǵoy. Endi awırmaylı bola ót. A, kartası shıq. Бля. Raxim, ótshi anaqqa. Az, Kenji shıǵıp ketedi. Raxim, ótiń. Ay, бля. E, úshewden bolamız. Jege, karta joq. Kettik, kettik, úshewden bolayıq. Mıyaqqa ótiń, úshewden. Kent, Kenji, Fox, sende karta joq, ózim shaqırdım, biraq. Sen kartanı загрузка isley ma dep ana chatqa qarawıń kerek ta, nerge. YouTubeqa kelip jaz. Sındıramız. Keyingi matchlarda kelip oynasań boladı arqayın. Kettik. Nerden bári opıtı barlar ǵoy, anday oynaw boyınsha opıt bar, anday usı именно WoWdı oynaw boyınsha. Kúshli dep atqan joqpan. Bilem ǵoy. От души donat ushın raxmet. No, biraq basta usı jerde kelip túsinikler alıp ketseń zor boladı. Erteńgi, keyingi oyınlarda arqayın birinshilerden bolıp kóretin bolasań. Ganje. Ganje. Karta загрузка etpegenseń ǵoy. Mına. Ne boldı? Ne? Marshal. Oy. Ya, kettim men, пока. Ya, endi shashıp úlgermedim ǵoy. Mine, sala. Jump, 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 jump. Ya, top-1 alıp ketti ma? Ey, bala, jatıp qoyamız, e. Jaraydı ǵoy. Ya. Keldi zona уже, бля. Keldi, keldi. Бля, молотов ústime kelip turǵan. E, mında turǵan eken ǵoy. Sala, meni zorladı-aw. Artına oynap atırman. Artına oynap atırman, júrip. Nitro, давай, давай, Nitro. Ne istep atır? Qalay, qalay? Jatqan gezde qalay? Ой, бля. Бля, нормально долбоёб. Пиздец. Пиздец, пиздец, пиздец. Ya, tualette, tualette, qara. Hatta shep patladı. Где? Ya, qashtı ya adam, бля. Aparasań sen, Nitro. Jata almay qaldım ǵoy, ózim jatıp qalasıń. Бля, уже зона. Mına dem kerek. Mına. Áste, zonaǵa kire bereyik, ket, ket, Nitro. Mashinaǵa barayıq, júr, mına qaray. Áste, áste, peshkom kettik, sen embeklep. Zona menen baram. Бля, jatqızdı qoymaydı. Бля, bular. Вообще, o. Qaraqalpaqstan ba, jege, hámmesine raid qılıp, qoysa. Olar ózimiz, ózimiz поддержка qılıp, ózimiz, ózimiz shıǵıp. Ой, бля. Взломан здесь, он же. Keldi me anaw? Kele bersin, kele bersin. Men kútip alaman, men kútip alaman. Ketti, ketti, minus уже. Ya, qatıradı, ya. Endi xaker tússeń, onı atadı da, bile. Necheralıp qaldı stream. Ya, stream ulıwma qarap turmız ǵoy, jeke, tek chatqa qarap turmız. Chatqa qarasam, sebebi nede задержка bar. Eki kishi oynap atırman, jeke. Besinshi raund. Aytaman ǵoy. Бля, komandaman chatta otırıp kettim. Бля, oń qaptalda bar eken, jıynamadım. Tak. Kórinip tur ǵoy. Бля. Mına, jaqsı ǵoy. Бля, вообще. Oynay berse, ástelen oynań. Сразу ma, сразу jeke, сразу ashayıq. Tez kirip, tez jibergensizge. Doslar. Uyatlı aytshı. Push etpegen kóp. Al, push etemen. Má. Bári bar. Kettik. Jeke ashıp qoyıppan, ket, ket, ket. 627, 67, 68. Let's go, let's go. 627, 67, 68. Osh, men taslap úlgermedim ǵoy. Ay, ózińiz kóriń, jeke. Nablюдение kóbeyip ketti ǵoy. Má, hesh kimde joq. Ótiń tez oyınǵa. Ótiń, ótiń. Davay, davay, davay. Ótiń, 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 ótiń. Házir tolıp qaladı. Jeke. Davay, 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 davay. Men taslap úlgermedim ǵoy. Arttan kelip qaldıńlar. Oyanıp kettińler ma? Ne bolıp ketti? Jeke. Jańaǵı jerde bar ǵoy, shıǵarıp jibergen, ne jeke? Shıǵarıp jibergen, shıǵıp ketken igroklar. Mınaw karta joq degeni, tórt igrok. Qaysı igrokta ekenin men bayqap ta úlgermedim ózi, даже. Давайте, kettik. Bilmegenler sorań, ya, kep. Tartıp bolıp edi. Tartıp bolsa kirseshi endi. Jandar. Kirseshi, kirseshi tez endi. Turǵan endi. Sultan, shıǵasıń ba tez? Shıq tez. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı. Bir orın turıptı da, Sultan, házir ne? Áwdeni qaldırmayman ba? Ket, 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 ket. Astıńa tay boladı házir. Это saǵan shans. Ana igrok bolaman degenshe. Tartıp bolsa kir tez, Jandar. Avtomatiski ózi shıǵadı, men seni saylap shıǵarmadım. Má, má. Jandar, má, kirip boldı, anaw da kirip boldı. Baslap jibereyin. Let's go. Eksla, sende joq qoy karta. Kir, Karl. Jandar, kir, qaysısıńız kirseńiz hám. Má, baslandı. Bir shege almaydı ol. Jeke, jeke, layk basayıq, layk basayıq, mınaw bolmay ketti. Jeke. Layk basıp qalsańızlar, mınaw basqa akkauntlardan bir-birden basıp qoyayıq, jeke. Mınaw prosmotr izge qarap sanap ketedi, bir otqanımız minusqa kirip baratırmız, bir. Счётчик teris aylanıp ketedi da, YouTubeta sonday. Ras aytaman. Tak. Ne ushın soǵamız? Mınday, mınday. Ya, jaqsı. Что там? Úshler teń boldı ma? Ket, jeke jalar. Ket, ket, jeke. Jawdıń ba? Tam mine. Birew nok bolǵan, kiyatır edi. Bilmey, aldım turıp edim. Keshe ulıwma obedten baslap qashıp alǵanman ǵoy. Kurse? Bilmeymen, dark web anıp, Telegram, anaw mınaw, ashıp qalıp qaldı ǵoy. Obedke qoydım, hesh joq bolıp qaldı. E, turmadı ma, ay? Turmadı ma? Давай, turıń, turıń. Ózi. Bu ne, bu ne, блядь, mınalar atayın dep turmız. 1 metr, 1 metr, блядь, kúte júr alda. Urıp atsın ba? Oy, бля, mına kelip qaptı tóbege. Ol bolsa bárin tórtten 28, 60, 88, jeke, sonı aytшы. Бля, anası, basqa akkauntlardan bir-eki akkaunttan layk basıp júrip turdım, счёт bizge aylanıp baratır. Aktiv túsirip alıp, onı. Mashina ma kelip saǵan? Basın kóterseń ketip tursań ǵoy. Sen bilmeyseń be endi? Qaydan bileyim? Men keldim, birewin nok qılǵan eken ǵoy. Бля, ana ketip qalıptı, shes. E, ke, mında mashina japsa, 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 mashina jap, jap, jap. Jap, jap. Mashina japsa. Jeke, jeke, от душиnan, basqa akkauntlardan layk basıp jibereyikshi, qáne, jeke. Bolmay ketti. Просмотр tez aylanıp ketedi, jeke. Серьезно, серьезно, jeke, 1900 просмотрdan túsip baratır. Так, bir eki akkauntlarıńız bolsa layk basıp jibereyik, jeke. Siyasiy jumıs bar. Ne, jańa adam da bolmay turıp, qayaqtan kelip qaldı mınalar, ya? Oń jaqtaǵılar kimler? Ketti ǵoy, уже minus pa boldı? Ya, ana qarsı ketti. O, ana úlgileri. Mına qanday? Mashinanıń skorosti onday emes. E, sonday zat. Вот, kete ber, kete ber, kete ber. E, kóti dayadı ǵoy, бля. Onı da jara almadı ǵoy. Бля, salamat ǵoy. Salamat, nok boldı, ana jerde. Molotov zıńǵıt ta, molotov zıńǵıt, ana terekke. Terektiń túbine molotov zıńǵıt, ana jerde. Salamat, nok boldı. Turıs, turıs. Sender aptechka kórse? Ana jerge, ana jerge molotov zıńǵıtsa, Salamat. Jańa nok boldı ǵoy. Ketti ma? Ketti, granat ketti, mınaǵa qara. Oy, бля, mınaǵa men nok bolaman ǵoy. E, turǵıza, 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 ol qashan keledi? Dım zıńǵıt, smok zıńǵıt. Бля, zona kelip qaldı, sen. Бля. Bizler jarıp jiber oǵan. Bizler jarıp jiber. Ket, zonada ólip qoy. Boldı, boldı, kete ber. Boldı, kete ber, men zonada ólip. E, bári kill bolmadı bularǵa. Dron bar. Ya, turǵızıp úlgere almadı. Aptechka bar. Чё там? Salamat ózi kele almay atır ǵoy. Zona ǵoy bizlerde. Mınaw jan-jaqqa tartıp alayıq. Men mına jerdi alamın. Бля, mınaw qaqtan kelip atır? Mashina keldi, sheshe. Бля, men nok bolıp qaldım. Mına jaqtan birew keldi. Nede? Eki me? Turıs, turıs. Ya, mına tórt, turıs, tórt, jeti, tur, tórt, tórt. Смело turıp alasız. Durıs, durıs, durıs. Kelseń. Oh, shit. Házir mashinada tur. Бля. Бля, зона уже. Tórt, tórt ǵana, tórtinshi raundta. Endi men qasıma kelip qalǵanım ǵoy. O, бля, anaw jatıp alǵan qarashı, mına qara. Jatıp alǵan qarashı, mına. Eki mashina aldı. Бля, anaw oqtıń bári qayerden kele beredi? Úlgeresiń ǵoy, bir. Mine. Бля. Peter jatıp alıp jiberipti ǵoy. Ya. Бля, Марсо. Bir ózi. Так, jege, oyın tawsıldı. Но, taǵı bir raund ne? 8 saat strim, á? Ne bále anaw? Tınbay sóylep atqan jerim joq. Mınaw qansha? 3, 19, 30 kill ma? Tak, jege, mında. Jáne. Kire beremiz, jege. 632 88 22. Mına jerge ózim kiriwge успеть etip turman. 632. 632 88 22. Parol 1. Mine. Ket. Má, 8 saat ózime молодец dep otırman ǵoy. Má, молодец, молодец. Sizlerdiń поддержкаńız ǵoy, jige. Jazıp-aq qoyayınshı, ya? Jazayın. Bunda 03:48. Let's go. 14 игрок. Dep поддержкалay ma? Поддержка qılatın da qalmaptı ǵoy. Marshal, Raxim, Sala, Resh, Junior, Jandar, Caption, Pencil, Exa, Shutik, Sultan, Mafia, Nitro, Ice. Eba, Salamat pe? Astro. Atro, давайте. Atro deydi. Atro bar ma bir jerde dep atır edi. Kim ol? Lideriń ózi banǵa kirip atır ǵoy. Biz jazıp júrmeymiz ba deymiz. Jigitler, от души layk basıp jibereyik, qáne. Чёткий, чёткий bar. Jigitler, layk bolsa basa beriń, ya. Бесплатный zat emes ǵoy. Бля, eki komanda túse. Qaysı eki komanda? Ya, sharshadıńız. Смело ózime ózim oynayınshı. Братан. Bля, ana qarap turǵan qarashı. Sál kúshli. Tórtinshi shıǵıp ketti. Usı zonada oynayıq. Ya, uyıqlap qaldı. Ya. Kóp komanda типа. Nice. Ой. Tak, mınaw birinshi raund. Oy, ну. Бля. Oy, бля, kórmey qalǵanman. Qoy. Tańlas. Tańlas. Jaqsı bolǵannan keyin otıra beresiz. Ketti, bolayıq. Men mına júrsemen, бля, ketip qalǵan. Так, Так. Raxmet, janım. Boldı ma ne? Má, Atıraw, молодец. Ózi ólip baratsa hem alıp kettim ǵoy. Kórdińler me? 40 uran menen úsh adam óltirdi. Bále. Mına joqarısın qarashı, mına joqarısın qarashı. Kórmey qalǵandı qarashı. Joqarıda kirshi. Ya, kelgenimde birinshi nokta boldı. Atıraw, júgirse, Atıraw. Anawda zona joq, Atıraw, kel. Anaw endi ata mına terekke kel. Ey, ma, ne zona bizde. Anaw вообще krıshaǵa túsetin waqıt boldı da. Raxmet, raxmet. Mashina eken. Mına tualetke, tualetke qaray granata jibersey. Atıraw. Durıs pa ne? Bir adam. Ya, mında keldi. Mında, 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 mında. Senior. Senior, mında full open ǵoy. Qara, mına jaqqa shıǵaraman. Full open qara, shıǵardım. Ya. Usı mashina artında urıp jibersek, mashina artında urıp jibersek. Ya, topa dedim. Joq, bizlerde ǵoy bári, top, top bizlerde she. Бля, kill almay ǵoy. Biylik bolıp atır ǵoy. До утра she. Kótlerińizdi qısıń, блядь. Layk basıń. Layk baspaysız hesh qaysıńız, блядь. Просто. Так, jiga, jiga, jiga. Usını bir match oynaymız, boldı al onda. Hesh qaysısı layk baspay atır. 270 qılıp jiberiń be, jege. Úsh dana layk basıń, shıǵarıń. Ya, bar ǵoy layk degen. 28 aldım. Arena degen qaldı ǵoy. 637. Ket, ket. Jılay berme, 200-ge deyin basıp, bárin sen basqanday sóyleydi mınaw. Блядь. Azında ne, jumısqa sen barasań ba? Seni jiberemen be, yaqshı ma? Raxmet. Уже toǵız igrok ket. Mafiya, sen ótpey-aq qoyshı, qayta ótseń, ya kill bermeseń. Baqıtshı bar jaqta. Bolsa bara ma, ne? Бля, meni aytsa bolǵan joq, mınday. Bir muǵallim, bir oqıwshı kelmey atsa hesh gáp qoy, bir muǵallim kelmey atsa sonsha adam oqıdı ǵoy. Yaǵnıy. Qayaqta isleydiń aytıp qoydım ǵoy. Bir match ayırdım ba? Bir match ayırdım. Kire qoyıń, kire qoyıń, jege. Bizler emes qoy, áytewir, sol, короче. Ne ǵoy muǵallim? Ne muǵallim? Bizler muǵallim shıǵıp qoydı ǵoy jeke. Ǵoy, sorasıp bermey-aq qoy. Taǵı. Taǵı degen. Oqıwshı muǵallim bolıp shıǵarmız. Let's go, let's go, jege, 13 igrok. Nesheyin tolıp ketedi, nesheyin tolmay qalasız. Qanday-qanday balalar. Uyıqlasa ne azap. Tak, kettik, jege. Ne bile? 2-3 jıldan strim ashaman deydi. Mańlay. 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 Házir dep shaqıradı ma házir? Вот он, кыш. Aytpa. Mafiya bar, bizlerdiń nede turmaydı ǵoy. Ya, men wáde bergenge otırıppan, bolmasa uyıqlap, uyıqlaǵan jaqsı. Tak, bir igrok, jege, bir igrok. Ben sol ekstra shutnikke bir igrok kerek. Bola qoy endi. Bola. Ke, ke, házir ke, áperemen, Raxim. Házir kelseń, áperemen, úyge kelseń. Bizlerdiń degenine, degenine ketti. Ne degenine? Házir kelseń, áperemen, Raxim. Erinbey kelseń, áperemen. Jigitler, anday Qaraqalpaqstan dep pa, anday dep pa, mınanday dep pa, jigitler, ne zat jazsańız da, mınday, máselen, ne, chatta otırǵanlar, ne, ishińiz pisse bar ǵoy, otırǵanday videolardıń kommentlerin toltırıp taslay beriń, ya. Ózimizdiki ǵoy, sóytip, sóytip boladı bári. Sizlerdiń jazǵanıńızǵa qarap basqalar jazıp beredi. Ya, oqıwǵa siz, onay. Nege shayx shıǵıp ketken? Shayx sen ǵoy. Shıqtasıń sen. Shayx, kirdiń be ózi, shıǵıp ketken dep qoydı. Tım basqa shayx. Shayx degen klan kirdi. Baraman sen dos. Kótiń qız saat 4 boldı. Uyqılaw kerek adam degen, бля. Jáne bir saat otırayın dep tursań, betińe qarap. Há, ket, ket, jege. 15. E, bir adam shayx kire qoyshı. Bir adam ushın qarap otırsa, 15 adam. Kir, kir, kir. Ya, kire qoyshı. Ya, kettim ǵoy, basladım ǵoy, jege. Há, boldı, boldı. Davay, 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 davay. Kettik. Bir komanda úshew bolıp qaldı. Úshew. Eń bir emes ǵoy. Shıqshı tóbege, shıq. Bilmem, tanıssıń ǵoy. Ya, artta kel. Basıp shıqshı. Бля, ana. Сәй, kel, kel, kel. Mında, mında. 16 metr. Давай, давай, etip boldı. Mında terekke bar, terekke bar. Qarsı. Aldıń ba? Zona, zona, kettik, zona, kete júr. E, бля, jáne. Ke, sen. Ha, asıqpa, asıqpa. Sen ayt. Uwayımdamay. Jaqqa taslayın, hámme loqız. Hámme. E, oyında otıp qalma. E, anaw arttan kelip meni atadı ǵoy, бля, sen atshı. Бля, eki sen de ótkizip jiberdiń ǵoy. Bash. Zona уже, zona. Patron joq pa? Zona ǵoy. Ey, zona házir ólip qalasıń. Sen de ólesiń даже, men emes. Да. Красавчик. 25 metr. 20. Ayttım ǵoy. Ótirip uyıqlap qalayın ba? Tek meni звонить etip qoydı. Taǵı ne? Ózi random jigitler, hesh kim saylap qoymaydı basında. Sóytip, sóytip kóriń. Ólip qalsańız almasıp kete beredi. Ha, mata izleysiń ba? Zavoylar. Iya, usı aqırǵı oyın. Kettik, bizler hám push eteyikshi. Kel, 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 birge. Waqıt, waqıt уже. Let's go. E, бля, уже bir oyın. Bile janına qarashı, joq. Kim jawdı esitti? Ózi joldı ma? Ózbek ta? Ya, shárt emes ol, shárt emes, e. Negrlardıń birewi ketti. Бля, anaw, Bol, bol, júre ber, júre ber, aldıń ashıq. Shep jaqtan júr. Júre ber, júre ber, shep jaqtan. O, бля, mınaw bar eken ǵoy. Neshe, neshe. Да, kórmey atırman. Mına birew mıyaqta da. Strimdi kórip atırman. Birinshi márte ayttım, biraq, strimnen. Oy, бля. Kettik, qaray, ne qılamız ba? Mıyaqqa push qılamız ba? Mıyaq zonanı emes eken, ya, biraq, ya. Mıyaqqa keteyik, házir aytaman. Kettik, kettik. Mına jaqqa izimnen júriń, ana adamǵa qaramań, mashinaǵa qaramań. Analardıń nesin alıp qoyamız. Analardıń poziciyasın alıp qoyamız. Olar ana jaqqa kelse, bizler ornına baramız olardıń. Бля, anaw molk ústime de saǵın. Ne? Ой, молодец. Kele almaydı, kele almaydı qalǵanlar biraq. Endi birew bar. Sál arjaqlarında birew bar. Молодец, бля, joq, joq. Óteńdi ashıp úyge keldim. Ol eki balasın. Eki balası emes. Maǵan kelgende bonuslar qosıp ketesizler. Jekpot qo. Altı игрок. 3-ke 3 pa, qalay? Siz jaqsı oynap atır ǵoy. O. Ayırdıńlar ǵoy. Somıldırdıńlar ǵoy. Mınaw endi besinshi raund pa? Qırq raund pa? Sonı taba almaysız endi. Qoy. Jáne keldi da. Keshirshi. Joq. Bilemiz, zonada qulaǵanımdı qarashı. Da, da, bitta. 13 metr ǵoy. Bitta júrek. 10 metr endi смело. Tez júriw kerek edi. Durıs pa? Ya, úsh, eki, bir. Da, da. Jáne full open júrdi. Mafiya, kótińdi ayırdım ba? Kayf boldı, basqası bizde mafiyalardan kayf ettim ǵoy. Super me? Super muper. Super muper. Jege, jege, mınaw jetetin shıǵar. Yaqshı, bir márte oynaymız. 9 saat bolsın ǵoy, raxmet. Kótińdi ayırdım ba demey. Gaz kúresi. Davay, davay, saǵan shans. Bir match, davayte, kettik taǵı. Saǵan shans bereyin. Sen oynay almadıń ǵoy. Tak. Mafiya uyqılay almaydı deymen. Qoyıp tur. Kettik jege. Ещё ma? Ólip qalsa kótere almaydı da, sóytip. Kettik, bir márte shans boldı. Sonıń menen uyqılayıqshı, saat 5 boldı. Ózi 5ten baslap tań atpasa, jege. Sózimde turdım ǵoy. 8, 11. Bir márte oynayıqshı. Sizler ushın. 642 78 11. Ket, ket. Eki match kerek, joq, basqa 10 minut ishinde. E, saat 4:25 eken ǵoy, á? Yaq, jigitler, serьёзно, bir match ne qılmay, bolıw kerek. Endi jumıs ettim. Jetetin shıǵar, siz, men ещё 9ǵa baslaǵan joqpan ǵoy. 7den, 8den burın basladım. 9 saat strim boldı degen qayaqta bar? Qaysı streamer bolıp atır degen? Ещё sóylep tınbadım ǵoy. Má, millet te. Millet sen de. Tak, 28. Yaǵa, muǵallim ekinshi jaqta. Ne muǵallim? Ket, ket, jege. Mında. Ózbekler qılıp atır. Kúnde maǵan qapılǵanda 500 layk jıynap berińshi, qılaman jege. Berasizler ma? Let's go, let's go, jege. Kiriń, kiriń. Olarda aktiv bar ǵoy endi. Aktiv ne, sizler ǵoy sol aktiv. Qıynala bermey. Hár qaysıńız bes layktan akkaunt, bes akkaunttı tayarlap qoyıp, kúnde basıp otırıń. Sol aktiv boladı, jege. 500 layk bir kúnde jıynaymız. Siz 24 saat strim qılasız ba? 24 saat strim qılamız. 500 layk ne bolıptı? 24 saat ne bolıptı qoy. Mına akkauntqa 100 tasla. Qaysı akkaunt? Men qayaqtan bilemen onı? 100 taslashı óziń. Men qabıllayman. Mında ǵoy. Bir igrok, бля, bir igrok ózi jetpey qala beredi. Bilmeymen, ne boldı sizlerge. Ne boldı sizlerge, ne boldı, ne boldı? Házirge úyge jetedi sol. Ana turman ǵoy, barıp bastıradı bizlerdi de. Qorqıtıp. Basaman, basaman házir. Basaman, aǵa. Mına bastım. Tasladım, tasladım. O, qara mańlay, shıǵıp kettim. Qabıllasayshı. Kirsey. Aydı urıp qoyǵanıń ba? Sen shıǵıp kettiń ǵoy, bol tez. Raxim, sen shıǵıp kettiń be? Má, ólip qalǵanın kótere almaytsań ba? Basladı, ya, mına jerde jańa bir bala otırıp edi, shıǵıp ketti. Kir, kir, Raxim, tez. Anda emes, biraq. Erinbey barıp, druzyań qabıllap keldiń ǵoy. Bol tez. Ayttım ǵoy, qızıq óltirshisi. Basla deymen, tez-tez. Kettik al. Otam. Seyftiń ishi pisip otırıptı. Meni ne shıǵardı? Joq ǵoy, shıǵar, sen óziń ǵoy shıǵıp ketken. A, YouTubeqa kirip otıra bergenge atıp jibergen sen. Sen kiriwdi kútip otırǵan meniń ayıbım ba? Há. Mına jaqta turıp kútip otırman ǵoy. E, mol nege zıńǵıtadı? E! Ne etip? Лагать etip otır. Shef, sotıq kópseń. Oynasız, бля. Shef. Mine, mine. Qalay nokta shıqtı? Ne, anaw, atap aytayınshı. Ne, mına tasladım ǵoy. Shef. Senler mına tawıp terekte senler qılshı. Давай, давай. Бля, ne boldı? Qalay, qalay? Ya, analarda tiklenip alatın waqtı boldı, analarda tiklenip alatın waqtı boldı, ket. Dim tasta, dim shash, she. Olar tiklenip aldı házir. Mına mıyaqtaǵılar. От души raxmet. Shıǵıp kettik. Ózi. Analar minus bolǵan joq pa? Senyor, zıyan joq. Jolında, senyor. Ya, nok bolıp júrseń ǵoy, sol bot bolsa. Kórdiń be, qayaqtan nok bolǵanımdı? Ya, ayaqta joq edi. Direktiń artında júr. Ya, oǵan satıp júrmen. Arttan gel, aldan gel. Qalay, qalay atır? Bilmem. Kórinbeydi ǵoy. Уже tólekte adam bar aldımızda. Ya, уже keldi, házir keldi. Bále, shıqsın, sonnan kettim. Neresi shashıp turǵan she? Atsa ǵo. Aptechka menen boldım ǵoy. Qulaq, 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 qulaq. Бля. Anday, помощь прицел, блядь, помощь прицел, блядь. Помощь прицел, kete beredi, ya, блядь. Потом ше. Ekewiniń ortası. Бля, bes adam bolıptı. Ketti. Boldı, uyıqlaymız. Nege? Assalawma áleykum boldı mınaw barlıǵı. 9 saat 9 minut. Bul нормально, jeke. Ózime hám raxmet, sizlerge hám raxmet shıdap bergenińizge. Чёткий boldı búgin. От души поддержка, donat ushın, barshası ushın raxmet. Ya, biz kóttiń qıshın, basın jumıs qoyayın. Salam. Qalay? Tıńlamappan. Boptı, jeke. Bársheńizge raxmet. Xosh, saw bolıńız. Erteń kóriskenshe.